Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 11. maí 2001. Fyrir er tekið fyrsta á eina dagskrármáli sem ásetningur Reykjavíkurborgar fyrir árið 2020, samanber annan lið fundargerðar borgarstjórnar frá 4. maí 2021, síðar umræða. Forseti vill upplýsa að samkomulag hefur tekist í forsætisnefnd að fyrirkomulag umræðu verði með þeim hætti að ræðutími oddvita verði 15 mínútur en ræðutími annarra ræðumanna 8 mínútur og umræðinu ljúki eigi síðar klukkan 18:30. En hefst á umræðan og til máls tekur Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, þá hefjum við aðra umræðu ársreikning Reykjavíkurborgar eftir nokkuð ítarlega yfirferð fyrri umræðu sem ég ætla ekki að endurtaka, heldur aðeins láta nægja að kannski rifja upp stóru myndina, að við erum auðvitað gangi gegn það sem samfélag eins og heimurinn allur, að við erum í samdrætti vegna heimsfaraldurs og borgarstjórn sameinaðist það síðastliðið vor að bregðast við af miklum krafti og gerð var áætlun til næstu 10 ára sem einu nafni nefnist græna planið og felur í sér 3 ára fjárfestingarátak. Við erum að verja störfin og fjölga þeim í gegnum vinnumarkaðsaðgerðir og áherslan á fjárfestingar sem nýtast okkur, bæði efnahagslega en líka umhverfislega til að ná markmiðum okkar í loftslagsmálum og í þriðja lagi samfélagslega. Við erum að byggja upp samfélagslega innviði og þetta eru 3 víddir sjálfbærni sem við erum að leggja áherslu á allar í senn. Við erum auðvitað mjög víða að vinna með einkaaðilum og uppbyggingarfélögum því að til þess að vaxa út úr vandanum að þá erum við að horfa á íbúðaruppbyggingu á býsna stórum skala í sögulegu samhengi. Við erum að tala um 10.000 íbúðir sem munum byggjast upp á næstu 10 árum í Reykjavík. Græna samgönguinnviði og íbúðaruppbyggingi verður mjög tengd þeim samgönguásóknum í borginni. Við erum að auka fjölbreytni í atvinnulífinu með því að styðja við þekkingakjarna, hvort heldur það á sviði þekkingar eins og í Vatnsmýri eða skapandi greina eins og í Gufunesi eða hafntengda starfsemi eins og svæði Faxaflóahafna og við erum líka að vinna með B-hlutafyrirtækjunum okkar í því sem lýtur að kannski í einu orði grænni nýsköpun á mjög mörgum sviðum. En við erum líka ráðast í stærsta átak í stafrænni umbreytingu sem þýðir betri þjónusta bæði við einstaklinga, fjölskyldur og atvinnulíf. Það þýðir aukna skilvirkni og yfirferð yfir alla þá þjónustuferla sem þessu snertir. Við erum að tala áherslu á grænu borgina og áherslur í umhverfismálum og grænu svæðin okkar og græna ásýnd borgarinnar, bæði í almenningsgörðum og því sem í hefðbundnum skilningi við tölum sem græn svæði en líka bara í borgargötum. Grænni ásýnd bilsins á milli húsana eins og við segjum stundum og svo þetta stefnumörkunin sem lýtur að heilbrigði okkar og umhverfi, lýðheilsustefna, menntun, menning og samfélag fyrir alla með öflugri velferðarstefnu. Þetta stóra myndin, ef þessi græja myndi nú virka, þá verð ég glaður. Ég ekki vissum að þetta hafi verið. Jú, komdu með hana. Það voru ekki margar ábendingar eða spurningar í fyrri umræðunni, en mig langaði að staldra við eitt gríðarstórt atriði, því að hér voru ýmsir sem voru að víkja að því að það væri halli á uppgjörinu, bæði í A-hluta og í samanteknum A- og B-hluta, án þess að ræða stóru stærðirnar sem að valda því. Við töluðum töluvert tekjufallið sem staðreynd, við töluðum áhrif kreppunar sem staðreynd, en það eru þetta stærðir sem að ég fór yfir í stuttu máli sem að skipta mjög miklu í því sambandi.
að þær skyldur og svo metnaður sem við höfum í málaflokki fatlaðs fólks kallar á útgjöld á síðasta ári upp á 14,9 milljarða tæpa og þær tekjur sem við fáum frá ríkinu til að standa undir þessu eru upp á 8,9 milljarða rúmlega. Gatið í þessu mikilvæga og stóra málaflokki einum og sér á því sem ríkið leggur okkar sem skyldur og herðar og því sem ríkið tryggir okkur sem tekjur til að standa undir því eru tæpir 6 milljarðar. Tæpir 6 milljarðar. Það að segja ef að þetta gat væri ekki að þá væri reksturinn réttum megin við núllið. Svipaða sögu að segja af hjúkrunarheimilum og í dæmi hjúkrunarheimila þá erum við alls ekki einu á báti, ekki frekar inn í málaflokki fatlaðs fólks, þar sem önnur sveitarfélög eru að glíma við nákvæmlega sama veruleika. Útgjöld hjúkrunarheimilanna hjá okkur voru tæpum hálfum milljarði umfram það sem að daggjöldin dekka og það í takt við aðra sem að reka hjúkrunarheimili, bæði einkaaðila og önnur sveitarfélög. En það við tekið eftir því að sveitarfélögin í stórum stíl að skila eða reyna að skila hjúkrunarheimilunum til ríkisins vegna þess að þau eru skilgreind á ábyrgð ríkisins. Og þetta eru auðvitað 2 risamál sem eru lykilverkefni á þessu ári að sækja leiðréttingu á og það komin núna greiningarhópur sem að meta kostnað af málaflokki fatlaðs fólks og það var verið að skila skýrslu sem greindi kostnað vegna hjúkrunarrýma. Og við skulum vita, já. Og hérna glæran sem ég fór yfir þetta á síðasta fundi en fékk minni viðbrögð á en ég bjóst við og við skulum skipta aftur. Það sem var kannski mest til umræðu voru skuldir Reykjavíkurborgar og merkilegt nokk að sumir talsmenn minnihlutans allavega töluðu þannig, ólíkt því sem þeir gerðu fyrir rétt rúma hálfa ári, að það ætti að bregðast við heimsfaraldri og tengdri kreppu með því að skera niður og fara að greiða niður skuldir jafnvel við núverandi aðstæður. Ég kalla eftir því að einhvert land, einhver borg, einhver alþjóðastofnun sem kemur að efnahagsmálum, hvort að þetta vísi ráðgjöf af þessu tagi og það hefur ekki ennþá komið fram og þess vegna held ég að svona tal sé fullkomlega ábyrgðarlaust, órökstutt og alröng stefna gagnvart því áfalli sem við erum að ganga í gegnum vegna þess að við berum ábyrgð á samfélagi. Berum ábyrgð bæði á samfélaginu í áfallinu og að koma samfélaginu út úr áfallinu. Og þess vegna þurfum við að gera það sem gagnast best í því. Við eigum að halda sjó í rekstri og bæta í fjárfestingu. Það þýðir að skuldir hækka og það viðbúið og það það sem að gerast allan heim. En staða borgarinnar gefur fullt tilefni til þess að fara þessa leið af fullum krafti. Auðvitað hefðum við kosið að ríkið hefði staðið með sveitarfélögunum og varið þau betur fyrir tekjufallinu og varið þau betur fyrir útgjöldum sem beinlínis vegna kórónuveirufaraldursins. Það gerðu önnur Norðurlönd, það gerði ríkið ekki hér, en Reykjavíkurborg hefur enga síður ákveðið að fara þessa leið. Við vitum að nágrannar okkar í öðrum sveitarfélögum og víða um land fóru aðra leið, hikuðu við að gera fylgi í fótspor Reykjavíkurborgar, meðal annars vegna þess að skuldir þeirra eru nokkru hærri en okkar. En merkilegt nokk þá ræðir eiginlega enginn skuldir annarra sveitarfélaga en Reykjavíkur, þó að samanburðurinn sé svona eins og blasir við hér á þessari mynd. Reykjavík með 56% skuldaviðmið í A-hluta sveitarfélaga, Kópavogur 93%, Hafnarfjörður 98%, Garðabær
73 og Mosfellsbær 103. Næstu glæru. Ef við skoðum A- og B-hlutann þar sem að fyrirtækin okkar stöndugu eru, að þá erum við í 88%. Aðrir eru hærri nema Garðabær sem eru í 71. Og við höldum áfram. Ef við skoðum fjárhagslegu viðmið sveitarfélagi bara sömu sögu að segja, þannig að borgin sem halda mætti af opinberri umræðu að vera okkur allt öðrum stað en önnur sveitarfélög. Allt öðrum stað, að það virðist umræðan fjármál sveitarfélaga vera að grunni til að mjög pólitískum rótum, en ekki faglegum, ekki með vísan til talna eða staðreynda, heldur til þess að teikna upp einhverja mynd af veruleika sem sé einhvern veginn allt öðruvísi en tölurnar bera með sér. Við skulum fá næstu glæru. Ef við skoðum aðeins ríkisfjármálin og A-hluta ríkisins til samanburðar, skuldir miðað við áætlað skuldahlutfall ríkissjóðs 2020 miðað við greinargerðir sem lagðar voru fyrir Alþingi í fyrra, að þá eru skuldir ríkissjóðs komnar í 223% af tekjum ársins. Eru hættumerki því samfara? Nei, að flestra mati að þá beinlínis skynsamlegt af ríkinu að taka á sig höggið og deila byrðunum innan samfélagsins með aðgerðum til að standa með fyrirtækjum og einstaklingum og yfir tíma með því að taka lán fyrir þessu. Og mjög margar ríkisstjórnir hafa tekið stærri skref í þessu heldur en íslenska ríkið, þó margt hafi verið prýðilega gert hér á landi líka. Við skulum fá næstu. Þannig að á bakvið stórirðin sem við heyrum í pólitíkinni og lesum í sumum blöðum, oft nafnlausum dálkum, að þá mætti halda að staðan væri einhvern veginn allt öðruvísi heldur en við sjáum af þessum tölum. Því að sömu aðilar eru oft að fagna stöðu ríkissjóðs á meðan þeir þykjast hafa miklar áhyggjur af stöðu borgarsjóðs. Svona pólitíkin stundum. Skulum fá næstu. Af öðrum málum sem skipta máli að þá eigum við í viðræðum jöfnunarsjóð við ríkið, það ekki komin inn niðurstaða í því. Við köllum eftir því að staðið verið við þau fyrirheit að gistináttagjald flytjist yfir til sveitarfélaga. Það var tekið af núna í miðri kreppunni og við skiljum það að það verði ekki sett á morgun, en innan tíðar ætti það sannarlega að vera sett á og ég held við hljótum öll að stefna sjálfbærri ferðaþjónustu þegar fram í sækir og hluti af því að sveitarfélög og borgin fái þennan tekjustofn eins og borgir og sveitarfélög allan heim njóta til að standa undir þeim kostnaði sem tengist ferðamönnum, en borgin eins og önnur sveitarfélög hefur engar beinar tekjur af ferðaþjónustu eða ferðamönnum. Við skulum fá næstu glæru. Bara til að minna á hvað stóði í stjórnarsáttmálanum þetta, að gistináttagjald myndi færast yfir til sveitarfélaga á kjörtímabilinu í tengslum við viðræður ríkis og sveitarfélaga endurskoðun tekjustofna. Og næsta, að síðustu, eina formlega fyrirspurnin að segja má sem að við fengum til okkar var áhrif breyting á framsetningu ársreiknings frá samanteknum reikningsskilum yfir í samstæðureikningsskil og borgarbókari og sviðsstjóri fjármálaskrifstofa hafa farið yfir þetta og sent oddvita Sjálfstæðisflokksins sín svör. Og ef við fáum næstu glæru. Og mat þeirra það að þessi breyting myndi vissulega útheimta mikla vinnu við að þræða sig gegnum reikningsskilin, en myndi ekki breyta miklu varðandi niðurstöðutölunar. Áhrifin væru óveruleg og langt innan mikilvægismarka, því að niðurstaða fjármála- og áhættustýringarsviðs að ekki sé tilefni til að leggja þá miklu vinnu sem þyrfti til að stilla upp nýjum ársreikningi fyrir Reykjavíkurborg í samræmi við reglur samstæðureikningsskil og minnisblaðinu hefur verið komið til fyrirspyrjanda.
Og þá ætla ég ekki að hafa þessi orð fleiri nema komi frekari spurningar en mun fylgjast með umræðunni að sjálfsögðu af athygli. Takk. Og legg að lokum til að ársreikningurinn verði staðfestur. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu. Næstur hefur óskað eftir að taka til. Það voru ansvör. Tveir borgarfulltrúar hafa beðið að veita ansvar. Hverjir voru það? Tveir. Já, ég veit að Vigdís Hauksdóttir, Eyþór Arnalds. Vigdís Hauksdóttir. Í gegnum spjallið. Já, þá hafa þeir verið 3 og styttist á ræðutími í 1 mínútu. Gjörðu svo vel, Vigdís Hauksdóttir. Já, ég þakka forseti virðulega borgarstjórnenda tilheyrendur. Ég þakka borgarstjóra fyrir þessa ræðu að megnum til var nú endurtekið efni en út úr róan upp úr hatti sínum kanínu sem að eru málefni fatlaðs fólks og hjúkrunarheimila. Mér finnst það ómaklegt, forseti, að gera það umtalsefni hér því að við vitum öll að sveitarfélögin bera ábyrgð á málefnum fatlaðra samkvæmt lögum. Það var farið hér vítt og breytt umhverfismál en ekki fjármálin, allavega í upphafi málsins og ég verð að leiðrétta borgarstjóra í annað sinn að það varð ekki tekjufall hjá borginni. Á hinn bóginn spyr ég borgarstjóra hvort að hann sé sáttur við það að ársreikningi sé skila með þeim hætti eins og hann þar sem að skuldir eru miklar og að það sjáist í það á árinu 2021 að A-hlutinn þurfa að taka 34 milljarða í ný lán vegna þess að hann sló hér upp A-hluta sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu. Svarar það borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það okkar val í þessum sal hvernig við bregðumst við faraldri. Við höfum ekki val tekjufallið sem að í A- og B-hluta ef mann rétt var 12 milljarðar í heildina, ekki jafn mikið í A-hlutanum, en tekjufall vegna faraldursins ótvírætt. Og þá ég að miða sjálfsögðu við áætlaðar tekjur. Við vorum sammála það hvernig ætti að bregðast við hérna síðastliðið vor með því að bæti fjárfestingar og í kreppu þá ekki öðru til að dreifa en að taka lán fyrir þeim fjárfestingum eða sleppa þeim alveg. Þannig að við höfum val það og það okkar skýra stefna að efna til fjárfestingaátaks, að skera ekki niður í rekstrinum og það sé rétta leiðin í gegnum þessa kreppu. Varðandi þá athugasemd borgarfulltrúans að það væri óeðlilegt að nefna 6 milljarða halla á framlögum ríkisins vegna þjónustu, lögbundinnar þjónustu við fatlað fólk, þá skil ég ekki hvað borgarfulltrúin að hugsa eða hvernig hún ætla að axla ábyrgð í umræðum fjármál borgarinnar á þess að benda þennan augljósa hlut. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið að svara ansvari, veiti þá ansvar öðru sinni, Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, já, það hefur ekki farið fram hjá neinum að það mikill ágreiningur milli mín og borgarstjóra fjármál borgarinnar, enda ekki að furða vegna þess að það á að taka lán til að koma borginni hér yfir þennan skuldahalla og það talað hér græna planið. Ég minna á það að Reykjavíkurborg var á engan hátt undir það búin að taka við fjármála áföllum eins og birtist núna sem eru kannski ekki rosalega áföll með kannski bankahruni á ríkinu 2008. Þannig að þetta sjónarspil að nota hér COVID sem búhnykk eða skálkaskjól fyrir það að Reykjavíkurborg standi svona svakalega illa. Þannig að það sé sagt. Tekjufall varð ekkert því það ekki hægt að gera samanburð á milli ára. Við verðum að tala í rauntölum, ekki einhverjum áætlunum og ég hef til dæmis bent á það oft í máli mínu að sala byggingarréttar sé alltaf ofmetin hjá borginni og svo við tölum ekki froðu ókald félagsbústaða. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson svarar þá ansvar öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég bara get staðfest það
ef það orðin stefna borgarfulltrúans að fara ekki í fjárfestingaátak, halda ekki uppi atvinnustigi, standa ekki með samfélaginu, að þá erum við algjörlega ósammála hvernig að bregðast við kreppum. Og ég held að borgarfulltrúinn eigi sér mjög fáa bandamenn í þeim viðbrögðum að ekki fjárfesta neitt, að skera niður tugi milljarða í þessari viðkvæmu stöðu á atvinnumarkaði. Og ég held að sé bara allir býsna fegnir að borgarfulltrúinn ráði engu, hvorki stjórn lands eða borgar. Þá hefur óskað eftir að veita andsvara Eyþór Logsdal Arnalds, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það athyglisvert að sjá svona glærufimleika borgarstjóra hér enn og aftur. Þegar að borgarstjóri talar skuldir A-hlutans þá skautar hann alltaf fram hjá þeirri staðreynd að borgin og A-hlutin eru í 100 milljarða ábyrgð fyrir ýmsar eignir í dótturfyrirtækjunum sem fara vaxandi í þeim áhættu mestu. En ég ætla að koma með tvær spurningar. Fyrri spurningin þessi. Af hverju safnaði Reykjavíkurborg skuldum í góðæri? Hin spurningin. Af hverju tap á Reykjavík en ekki á nágranna sveitarfélögunum stóru, þrátt fyrir skattlagningu hér í Ótsvari? Og svo kannski að lokum ef tími gefst til, þá væri gott að fá útskýringu á því hvernig ferðaþjónustan sem átti að skila 8 milljarða tjóni skilar okkur núna tjóni þegar hún farin líka. Svara þá andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Vaxandi sveitarfélög eru oft í fjárfestingum sem í innviðum til langstíma og taka þá gjarnan lán fyrir hluta þeirra fjárfestinga. Raunar hefur Reykjavík skilað mjög góðra afkomu öll 5 síðastliðin ár og fjármagnað stærstan hluta fjárfestinga sinna með veltu fé frá rekstri, en ekki nú. Í öðru lagi að þá það mismunandi hvort að sveitarfélögin í kringum okkur að vaxa þessa mundir og eru þess vegna að taka lán fyrir sínum fjárfestingum. Sum hafa lagt áherslu á það að vaxa ekki neitt og jafnvel reyna að greiða niður lán með sölu eigna. Og ég held að mörg þeirra hafi mitt hrokkið í vörn vegna þess að þeim fannst lítinn stuðning við sína stöðu að fá frá ríkinu. Varðandi þriðju spurninguna að þá hefur borgin sárleitlega engar beinar tekjur af ferðamönnum og þess vegna ekki með beint tekjufall vegna hiksts á ferðaþjónustu nema í gegnum atvinnuleysi og útsvar. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið að svara andsvari, veitir það andsvar öðru sinni, Eyþór Logsdal Arnalds, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Í fyrsta lagi þá það svo að Reykjavíkurborg var ekkert að vaxa eins hratt og jaðarsvæðin hér á góðæristímanum. Þvert á móti þá eru önnur sveitarfélög að vaxa miklu hraðar, þannig að sú skýring dugar nú ekki til og sú fullyrðing að veltufé hafi dugað fyrir fjárfestingum bara einfaldlega röng, því að annars hefðu skuldir ekki aukist í góðærinu, svo einfalt það. Þannig að það þarf eiginlega ekki að ræða það frekar. En ég hefði áhuga að vita að því að borgarstjóri blandaði svolítið saman fjárfestingum borgarinnar og rekstri, fá skýrt svar af hverju tap á rekstri Reykjavíkurborgar. Nú ég ekki að tala fjárfestingar og skuldasöfnun, heldur bara af hverju tap á rekstri Reykjavíkur þrátt fyrir aukna tekjur á meðan að nágranna sveitarfélögin öll 3 stóru eru í plús. Og að lokum einföld spurning, trúir þá borgarstjóri niðurstöðu minnisblaðsins ferðaþjónustu eins og það var lagt upp með 27. febrúar á síðasta ári 8 milljarða tjón? Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson svarar andsvari öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn. Vöxturinn í Reykjavík hefur verið margfalt meiri heldur en í öðrum sveitarfélögum. Fjöldi íbúa sem hér hefur bæst við á undanförnum árum yfir 10.000 og þó hann hafi verið hlutfallslega meiri í einhverjum jaðarbyggðum eins og borgarfulltrúinn nefnir það, að þá byggir ekki skóla nema fyrir tiltekinn fjölda barna, ekki satt. Þannig að innviðakostnaðurinn af 10.000 manns, þó að það sé kannski 5% af íbúafjöldanum, meiri heldur en af 500 manns, jafnvel þó það sé 20% af íbúafjöldanum. Varðandi aðrar spurningar, að þá var spurt hér afrakstur af ferðaþjónustu og ég var búinn að svara því.
varðandi úttektina að þá fjallaði hún það að meðallaun í ferðaþjónustu væru lægri heldur en í öðrum greinum samfélagsins, þannig að útsvarstekjurnar væri minna sem því næmi ef að hluti ferðaþjónustunnar væri meiri. Stutt 8%. Borgarfulltrúi Eyþór Ásta Arnar óskar eftir að stutt 8%. Bara svo ég skilji spurningunum með 3 varðandi minnisblaðum ferðaþjónustu, ég skil það svo að svarið sé já, að borgarstjóri trúi ennþá að niðurstaðan hafi rétt og ef að því ekki mótmælt þá það svo. Borgarstjóri Dagur Björnsson svarar stuttir 8%. Forseti ágæta borgarstjórn, mér finnst það að verið snúið gróflega út úr niðurstöðu greiningarinnar sem fjallaði meðaltekjur eftir atvinnugreinum. Og fyrst og fremst það og bent á það staðreynd að vera borguð lág meðallaun innan ferðaþjónustunnar. En það staðreynd, það eru borguð lág meðallaun innan ferðaþjónustunnar. Varðandi síðan þriðju spurninguna sem laut að hallanum, að þá hluti skýringarinnar svo að borgin réðist í aðgerðir upp á 2,3 milljarða sem voru útlistaðir hér á síðasta borgarstjórnarfundi sem mörg önnur sveitarfélög gerðu ekki. Þá hefur óskað eftir að veita andsvar Katrín Atladóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjóri kvartar yfir því að ríkið hafi ekki veitt borginni meiri fjárhagsaðstöð í þessu áfalli. Stærstur hluti aðgerða ríkisstjórnarinnar að tryggja störf svo fólk geti haldið vinnu sinni og haldið áfram að greiða útsvar og skatta. Enda sést það vel þegar það ekki tekjufall þarna hjá borginni. Ríkisstjórnin hefur sem sagt tryggt þessa tekjustofna borgarinnar. Þetta ekki pínu ósanngjarn gagnrýni á ríkisstjórnina? Borgarstjóri Dagur Björnsson svarar þó andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég hef í gegnum faraldurinn hrósað ríkisstjórninni fyrir það sem mér hefur fundist vel gert. En ég hef líka ekki dregið af því að mér hefur ekki fundist nægjanlega aðgert varðandi fjárhag og málefni sveitarfélaga, bæði á tekjuhliðinni og á útgjaldahliðinni. Sama sinnis eru allir bæjarstjórar sem raunar í Sjálfstæðisflokknum á höfuðborgarsvæðinu og megin þorri sveitarstjórnarmanna land allt. Sveitarfélögin voru allt síðasta ár skilin eftir í algjöru óvissu hvaða aðgerðir ríkið myndi koma við. Það var sagt almennum orðum að yrði staðið með sveitarfélögum, en samt sker Ísland sig algjörlega úr samanburði við Norðurlöndin þar sem að tekjufalli var bætt og útgjöldunum var mætt. Og það ekki gott fyrir fjárfestingu eins opinbera, eins og fjármálaráðherra hefur sjálfur bent á að sveitarfélögin veigruðu sig við að fara í fjárfestingarátak að Reykjavíkurborg og kannski Árborg undanskildu. Borgarstjóri Dagur Björnsson hefur lokið að svara andsvari. Og þá hefur óskað eftir að taka til máls Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við erum hér að ræða ársreikning fyrir 2020. Seinni umræða, við fórum vel yfir þetta síðast og málsvörn borgarstjóra byggist öll á því að kenna öðrum það ekki deilt að þessi rekstur ósjálfbær. Það kemur fram í umfjöllun endurskoðanda og fleiri aðila. Því að þegar þú skuldar sífellt meira bæði í góðæri og harðæri, að þá ekki von á góðu. En ósjálfbærni, skilgreining á því það að eyða meiru heldur en aflar. Það hefur verið umræðan mannkynið núna í langa tíma að við séum að eyða meiru en við öflum, að við séum að losa meira heldur en við þolum og það nákvæmlega sama á við rekstur Reykjavíkurborgar að þegar skuldirnar vaxa alltaf, sama hvernig viðrar, þá sá rekstur algjörlega ósjálfbær. 368 milljarðar í skuldir. Þetta 12 milljónir á 4 manna fjölskyldu í Reykjavík.
Þetta er ekki lítið. Skuldaaukningin er gríðarleg á alla mælikvarða. Alveg sama hvort að menn leika sér með skuldaviðmið þar sem að undanþágum er beitt eða skuldahlutfall er notað þar sem að við notum bara tekjur og heildarskuldir eða hvort við notum krónutölu eða prósentur. Viðmið við aðra eða hvaða aðra mælikvarða sem að við kjósum, þá er þetta alltaf þannig að við erum að bæta okkur meiru heldur en aðrir. Nú, mér langar aðeins að setja hlutin í samhengi að því að við erum að ræða hérna ársreikning 2020 að við vorum í þessum sal að samþykja hér áætlun 15. desember á síðast ári, þar sem að áætlunum var endanlega samþykkt og þar var útkomuspá varðandi árið. 2 vikum fyrir áramót var samþykkt hér í þessum sal útkomuspá sem gerði ráð fyrir einhverjum allt öðrum tölum heldur en við erum hér að tala í dag. Og maður spyr sig hvað gerðist frá 15. desember til 31. desember á síðast ári. En bara til þess að setja þetta í samhengi þá voru skuldirnar taldar verða 377 milljarðar áramót en þær voru eins og ég sagði áðan 368. Þannig að þetta var ekki samhengi í þessu. En síðan er það COVID. Það er talað að COVID hafi valdið miklu vanda og rúmi 2 milljarðar fóru vissulega í aðgerðir og við stóðum saman að þeim aðgerðum. En þessi 2 milljarðar eru bara brot af heildar umfangi borgarinnar. Borgin var með þetta er 1% af heildar umfangi borgarinnar og hefur mjög lítil áhrif á heildina. Og svo við rifjum upp að kjörtímabilsins að í lok ársins 2018 þá voru skuldirnar 299 milljarðar. 299 milljarðar og á því ári skrifuðu þeir sem eru í meirihluta, þeir 4 flokkar sem að bera ábyrgð á þessum ársreikningi, þeir skrifuðu undir það að skuldir skyldu lækkaðar í góðæri. Og ég biðst afsökunar á að vera endurtaka þetta, en ég náttúrulega nefndi þetta í góðærinu, en ég verði að endurtaka þetta núna, að skuldir þær hækkuðu öll árin og voru 299 milljarðar í árslok kosninga ársins 2018. Þetta er gríðarleg viðbót. Við erum að tala 70 milljarða so far. Og síðan eins og við ræddum síðast, þá er tap á rekstri Reykjavíkur og afgangur rekstri Kópavogs, Garðabæjar og Hafnarfjarðar. Og skýringar á því hafa ekki komið fram. Við vitum það að útsvarið er hærra hér og að því það verður að benda meðaltekjur að þá ættu náttúrulega að vera hærri tekjur af vinnandi fólki þegar þú ert með hærra útsvar. En það er eins og í öðru, það er bent á annað að ríki borgi ekki nóg og svo framvegis. En ég er alveg viss það að önnur sveitarfélög glíma líka við sambærilegan vanda því að það er mjög sambærilegur rekstur í grunninn til. En við sjáum samt það á fjölda stöðugilda að hér hefur Reykjavík sérstöðu og er með 20% fleiri stöðugildi heldur en nágrannar sveitarfélögin. Gæti það haft áhrif á reksturinn? Gæti það verið? Svarið er já, það gæti verið. Nú, störfum fjölgaði, stöðugildum fjölgaði sér störfum 5%. Og þegar að verið að taka til varna og segja að einhverjir vilji skera niður, þá er það svolítið skrítin afstaða þegar að við erum einfaldlega að benda á það að þrátt fyrir óvenju bólginn rekstur er vel að bæta í. Og þegar við erum að fjárfesta 10 milljarða í hagræðingu með stafrænni tækni þá spyrir maður sig hvar er hagræðingin? Ferðamenn áttu að skila tjóni samkvæmt útreikningum sem birtir voru í febrúar, 27. febrúar í fyrra. Það voru 8 milljarðar í jafnaði sem átt að vera nettó kostnaður borgarinnar og það var ekkert endilega bundið við það að það veri lægri laun í þessum geira heldur en öðrum. Mismunandi geirar eru með mismunandi tekjur en það var einfaldlega verið að horfa á hverju skilar þetta til borgarinnar. Það var það sem minnisblaðið var. Það var ekki að skilgreina hverju skilar þetta til einstakra stétta heldur hverju skilar þetta til borgarinnar. Og þar stóð að það veri 8 milljarða tjón varðandi tekjur og gjöld varðandi ferðamenn og nú þegar þeir eru farnir þá ætti náttúrulega vera mikill léttir fyrir borgina. Svo einfalt er það.
En þetta er öðrum að kenna. Þetta er ríkinu að kenna í góðæri, ríkinu að kenna í harðæri. Þetta er ferðamönnum að kenna í góðæri og þetta er ferðamönnum að kenna í harðæri. Það væri heppilegra fyrir meirihlutann ef hann væri með varnarræður sem að gengi upp en væri ekki svona misvísandi. Nú, við erum hérna að fjalla um bókhald og hluti af bókhaldi Reykjavíkur er grænt bókhald. Ég reyndar sé ekki skjalið inn á síðunni, þráttur að það ætti að vera hér undir í skjölunum. En það var með miklum hátíðleik sem Reykjavíkurborg stóð að því að skuldbinda sig til þess að minnka losun af eigin rekstri, líkt og mörg fyrirtæki hafa gert á heimili. Og skrifað undir sáttmála þess efnis, þar sem átti til dæmis að hætta losun koltvísýrings af bifreiðum og miðað við áætlunina átti losunin að vera komin niður í 400 tonn af koltvísýringsígildum á síðast ári. En niðurstaðan var allt önnur, 800 rúmlega tonn. Þetta voru 828 tonn og jukust milli ára. Þannig að þegar að borgarstjóri heldur því fram að hér sé verið að fjárfesta í grænu plani þá á maður náttúrulega að horfa á hvernig gengum maður sjálfur. Hvað gerir borgin sjálf? Hún skuldbindir sig til þess að minnka losun og hún eykur hana. Hún skuldbindir sig til þess að hætta losun og hún gerir það ekki. Græna bókhaldið á náttúrulega að vera rætt hérna undir úr því að það farið í að gera það. Og ég veit ekki til þess að það hafi verið birtar niðurstöðurnar formulega úr græna bókhaldinu hérna, eða kynntar eins og margt annað, að þá myndast svokölluð viðhaldsskuld. Við sáum það í mörgum fasteignum borgarinnar þegar að viðhaldi var ekki sinnt nægilega og við þurftum að borga fyrir það dýrum dómum, meðal annars með myglu og ónýtu húsnæði. Og við sjáum það að nú er vara við því sem við höfum talað um, að húsnæði félagsbústaða er með allt og litla viðhaldsprósentu. Það er 1% sem er ætlað í viðhald á húsnæði sem á að endast miklu skemmur heldur en 100 ár. Þannig að þar er undirliggjandi og mjög ört vaxandi viðhaldsskuld upp á 10 milljarða. Og á þetta er bent núna í þessum skjölum. Nú, það vantar líka upp á fjármögnun Sorpu og á það verður að benda að það er misræmi í gögnum Sorpu annars vegar og borgarinnar hins vegar. Það er gert ráð fyrir því að eigendur komi með aukið framlag vegna endurvinnslustöðva, móttökustöðva, en ekki gert ráð fyrir því áætlunum borgarinnar. Sama er strætó. Það þarf að kaupa 10 vagna á ári, en á síðustu 3 árum hafa 2 vagnar verið keyptir. Og þeir eru ekki nægilega góðu standi og það kemur niður á þjónustunni, en það líka er dulin skuld upp á 2-3 milljarða sem liggur þar. Nú, síðan er það borgarlína. Það verkefni er fjármagnað að hluta, en ekki öllu. En reksturinn er algjörlega ófjármagnaður og miðað við þær forsendur, bjartsýnustu forsendur sem eru birtar, þá er þarf 2 milljarða í meðgjöf með reksturinnum til viðbóta við meðgjöf við strætó. Og við sjáum það að þegar við horfum á ársreikning og það er svona margt sem er í bígerð og pípunum sem við vitum sem er ófjármagnað, að þá er þessi ársreikningur ennþá verri. Við verðum að skoða hann í samhengi. Nú, úr skýrslu endurskoðanda segir orðrétt með leyfi forseta. Samkvæmt fjárhagsáætlun 2021-2025 þá mun samstæða borgarinnar ekki uppfylla fjárhagsleg viðmið sem settir í sveitarstjórnarlögum á komandi árum. Og síðan þegar við óskum eftir samstæðureikningi í samræmi við lög, þá er ekki orðið við því. Í staðinn kemur borgarstjóri hér upp í ræðu og flaggar minnisblaði sem að er gert til þess að afsaka það að við höfum ekki fengið þennan samstæðureikning. Og þegar við lesum í minnisblaðið, þá er mikilvægt að skauta ekki yfir eina setningu. Þar segir orðrétt með leyfi forseta að mati Fást mun það ekki hafa veruleg áhrif á ársreikninginn verði breytt aðferð. Frummat okkar bendir til þess sama að því gefnu að Reykjavíkurborg kjósi að beita
undanþágu heimildum í lögum ársreikninga mat og eigna gangverði sem almennt ekki beitt. Undanþágu ákvæðum sem almennt ekki beitt. Þá sleppur það. Það sleppur bara ef beitt undanþágu heimildum. Þetta stendur í bréfinu sem var notað sem rökstuðningur fyrir því að við fáum ekki samstæðureikning. Af hverju þurfum við alltaf undanþágur? Af hverju erum við ekki bara með samstæðureikning án undanþága? Við stærsta sveitarfélagið sem eigum að vera fyrirmynd annarra. Af hverju þurfum við undanþágu? Aðunarljós logar. Nei, ágæta borgarstjórn, við hljótum að vera sammála það að þetta gengur ekki lengi, en við vitum það að sumir ætlar sér bara að stoppa stutt og fara frá þessu og þetta verður annar manna vandamál. En við verðum að taka á þessu af festu, ekki með ónótum eins og hefur komið fram þegar að fólk að vara við, ekki með því að snúa út úr, heldur með því að viðurkenna vandann, númer 1, og þá kannski getum við tekist á við hann. Ársreikningurinn eins og ég sagði á síðasta borgarstjórnarfundi ekki gula spjaldið, hann rauða spjaldið, það loga öll rauð ljós, taprekstur, skuldasöfnun og fullt af skuldum sem eru faldar, sem að ekki birtast í ársreikningin, hægt að lesa út úr gögnunum, eins og varðandi viðhald og dótturfyrirtæki, sem að við berum ábyrgð á. Þannig að vandinn í raun og veru meiri, ekki minni. Og þessi blessaði hagnaður sem var birtur hér í fréttatilkynningum hérna á góðæristímanum, hann fyrst og fremst froða. Froða sem að byggir á endurmati fasteigna sem ekki stendur til að selja og þess vegna skilar hann ekki peningum. Og ef að þessar fasteigna væri gerðar upp með leigu, sjóðstreymi, þá augljóst að væri ekkert eigið fé í þessum íbúðum. Þannig að ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir þessu umræðu og vonum verði góð hér á eftir þegar að allir geta tekið til máls. En ég vonast til þess að við getum lesið líka rétta niðurstöðu úr þessu því að annars Trump falli næst ef við höldum að þetta sé í lagi. Borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum hér í síðari umræðu ársreikning fyrir árið 2020. Ársreikning sem ber fjárhag borgarinnar ekki fagurt vitni. En það ekki aðalega vegna heimsfaraldurs, því þrátt fyrir heimsfaraldur jukust tekjur borgarinnar á síðasta ári. En samt sem áður jókst skuldsetning samstæðunar 41 milljarð samhliða milli ára. Það gera 3,4 milljarða mánaðarlega, rúmar 112 milljónir daglega, tæpar 5 milljónir á klukkustund. Það samsvarar jafnframt rúmlega 1,2 milljónum á venjulega vísitölufjölskyldu á einu ári. Þeir tekjustofnar Reykjavíkur sem lög gera ráð fyrir eru nær fullnýttir. Borgin innheimtir hæsta lögleiða útsvar, fasteignaskattar á atvinnuhúsnæði eru ekki samkeppnishæfir á höfuðborgarsvæðinu og krónutala fasteignagjalda fer hækkandi árlega. Opinber gjöld af húsnæðisuppbyggingu eru jafnframt hærri í Reykjavík en víða í nágrannasveitarfélögum. Tekjutuskan undin til fulls samhliða stóraukinni skuldsetningu. Samhliða eykst rekstrakostnaður ár frá ári. Vandi borgarinnar ekki tekjuvandi, vandi borgarinnar útgjaldavandi, líkt og oddviti Sjálfstæðisflokks hefur ítrekað bent á. Það sýnir reikningurinn glöggt, verulega skortur á ábyrgð, ráðdeild og aga í rekstri borgarinnar. Þá hefur launakostnaður aukist tæpa 2 milljarða síðasta árið og stöðugildum A-hluta fjölgað 384 milli ára. Á kjörtímabilinu var jafnframt ráðist í stjórnkerfisbreytingar hjá borginni undir forystu Viðreisnar sem skapa áttu aukið hagræði í rekstri borgarinnar. Af lykiltölum mannauðs í greinargerð með ársreikningi sést glöggt að stjórnkerfisbreytingarnar fólu ekki í sér nokkurt einasta hagræði, heldur leitu til fjölgunar stöðugilda. Nema von maður óttist að stafræn umbreyting á þjónustu borgarinnar sem kosta á 10 milljarða
og sem unnin með því yfirlýsta markmiði að skapa aukið hagræði muni að endingu gera lítið annað en að fjölga hér opinberum starfsmönnum. Gleymum ekki að þau kerfi sem við byggjum íslenskt velferðarsamfélag á, menntakerfið, velferðarkerfið og heilbrigðiskerfið eru öll órjúfanlega háð afkomu og verðmætasköpun í atvinnulífi. Ef hér verða engir til að skapa verðmætin og greiða af þeim skatta, verður ekki unnt að reka hér þessi opinberu kerfi. Við megum ekki bregðast við auknu atvinnuleysi með sífelldri fjölgun opinberra starfa. Það er fullkomlega ósjálfbær þróun. Mikilvægasta atvinnuskapandi aðgerðin verður alltaf myndarlegri stuðningur við atvinnulíf og nýsköpun. Sveigjanlegra regluverk, einfaldari stjórnsýsla og lægri álögur. Þannig sköpum við skilyrði til verðmætasköpunar, verjum störf, sköpum grundvöll fyrir nýstörf og sköpum raunveruleg tækifæri til viðspyrnu. Ársreikningurinn sýnir jafnframt nærri 500 milljóna tilfærslur á fjárheimildum vegna þess að ekki reyndist unnt að bjóða áætluðum fjölda barna leikskólavist í Reykjavík og ekki voru áætlanir metnaðarfullar fyrir. En birtast glögg dæmi þess hve illa vinstri meirihlutinn stendur að leikskólamálum í Reykjavík. 100 barna sitja árlega á biðlista eftir leikskólaplássi. Ríkisstjórnin hefur tryggt lengra fæðingarorlof og staðið við sinn hluta baráttunnar að brúa bilið. Það verðist ætla að taka Reykjavíkurborg eilífð að klára sinn hluta verkefnisins. Á sama tíma reynist ekki unnt að bjóða öllum börnum með einhverfugreiningar viðeigandi stuðning á einhverfudeildum. 30 börnum af 38 er synjað sérstakan stuðning. Samkvæmt fyrirliggjandi upplýsingum myndi þjónusta við þessi börn kosta 100 milljónir árlega. Það er ekki há fjárhæð í stóra samhenginu. Raunar sama fjárhæð og meirihluti borgarstjórnar hyggst verja til stækkunar á Selalaug í Húsdýragarði, áframhaldandi dýraníðs. Það er ekki betur á því að tryggja börnum í viðkvæmri stöðu viðeigandi stuðning í skólakerfinu og láta hjá líða að loka villt dýr í sundlaugum í Laugardalnum. Borgarstjóri gerði hér í ræðu sinni að umtalsefni neikvæða rekstrarniðurstöðu sem hann skrifar á heimsfaraldur COVID. Höldum til haga að á síðasta ári birti Reykjavíkurborg niðurstöður ábatagreiningar vegna ferðaþjónustu í Reykjavík. Komst borgin að þeirri niðurstöðu að kostnaður Reykjavíkur af ferðamönnum nemi 8,3 milljörðum króna árlega umfram tekjur. Maður myndi þá ætla að ársreikningur ársins 2020 sýndi þess glöggmerki hvernig fækkun ferðamanna eða nær fullkomið brotthvarf ferðamanna hefði vænkað fjárhag borgarinnar, en því fer auðvitað fjarri. Þegar ferðamannaiðnaðurinn er hér í blóma er hann baggi á borginni. Þegar ferðamannaiðnaðurinn liggur hér í dvala virðist hann jafnframt baggi á borginni. Í þetta skiptið á að nota fækkun ferðamanna sem hluta af afsökun fyrir ósjálfbærum rekstri borgarstjórs. Það er ýmist í ökkla eða eyra. Borgarstjóri segir fækkun ferðamanna hafa leitt af sér atvinnuleysi og þar með tekjufall hjá borginni sem auðvitað vissuleyti rétt, en segir í sömu andrá að ríkið hafi ekkert hlaupið undir bagga. Raunin er að aðgerðir ríkisins vörðu raunar fjöldastarfa og vörðu leið tekjustofn borgarinnar eins og borgarfulltrúi Katrín Atladóttir kom hér inn á áðan. Við skulum ekki gera lítið úr þeim myndarlega stuðningi. Forseti, við ræðum nú ársreikning Reykjavíkurborgar vegna ársins 2020. Síðasta kjörtímabil horfði borgin fram á fordæmalaust tekjugóðæri. Á toppi hagsveiflunnar jukust skuldir borgarsjóðs og ekkert var gert svo búa mætti í haginn fyrir öðru árin. En nú hefur lukkan snúist og ljóst að yfirstandandi heimsfaraldur hefur þegar haft víðtækar efnahagslegar afleiðingar. Faraldurinn hefur sannarlega sett sitt mark á fjárhag borgarinnar. En ekki síst hefur óábyrg meðför almannafjár sett mark sitt á fjárhag borgarinnar og leitt af sér stöðu sem vinstri meirihlutinn er ábyrgur fyrir. En það eru leiðir út úr þessu ástandi. Við þurfum aukna ráðdeild í rekstur borgarinnar. Við sjálfstæðismenn viljum draga úr opinberum umsvifum. Sveitarfélag og ekki að standa í samkeppnisrekstri. Við viljum selja hvorutveggja, gagnaveituna og malbikunarstöðuna Höfða. Söluandvirði mætti ráðstafa til mikilvægra fjárfestinga, en það er rangt sem borgarstjóri fullyrti hér fyrir í dag að lántaka væri eina leiðin til að tryggja hér fjárfestingu. Hér má fjármagna fjárfestingu með sölu eigna eða fyrirtækja sem standi í samkeppnisrekstri. Við sjálfstæðismenn viljum létta álögum af fólki og fyrirtækjum. Við viljum tryggja samkeppnishæfa fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði og samkeppnishæf skilyrði til húsnæðisuppbyggingar. Við sjáum jafnframt auðveld tækifæri til lækkunar orkureikninga heimilanna. Við viljum að hjólin taki aftur að snúast hér í Reykjavík. Við sjálfstæðismenn viljum tryggja jöfn tækifæri fyrir öll börn að þroska hæfileika sína. Það gerum við fyrst og fremst með öflugu, sveigjanlegu og fjölbreyttu skólakerfi. Hér getur einkaframtak gegnt lykilhlutverki við að fjölga valkostum og gera fleirum kleift að finna menntun við hæfi. Við sjálfstæðismenn viljum draga úr opinberum afskiptum, einfalda regluverk
og gera stjórnsýsluna aðgengilega, einfalda og rafræna. Við viljum tryggja fólki og fyrirtækjum örugga afkomu og öfluga viðspyrnu, standa vörð frjálst, umburðarlynt og réttlátt samfélag og tryggja frjóan jarðveg fyrir sókn og framfarir, með ábyrgum rekstri, sanngjörnum álögum og auknu frelsi. Borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Forseti, mér finnst alveg ótrúlegt að láta eins og að það eina sem að skipti máli er hvort að tekjur hafi lækkað eða ekki. Kostnaður hefur aukist út af COVID, það eru margar ástæður fyrir því sem að borgarfulltrúinn ætti að þekkja til. Við ákvæðum líka hér á þessum vettvangi að blása í vegna þess að við vitum öll að það er gagnlegt fyrir samfélagið á erfiðum tímum að opinberað beri ábyrgð og að haldi utan að atvinnustig falli ekki og þess vegna eru skuldir að aukast. Það er ekki tilviljun, það er út af við ákvæðum það og þannig að mér finnst þetta vera ótrúlega villandi hjá borgarfulltrúanum og óábyrgt. Mér langar til þess að ávarpa selalögina sem borgarfulltrúinn talaði nú það þannig í lögum við megum ekki sleppa villtum selum út í náttúruna, þeir búa við mjög þröngan kost núna eins og staðan þarna eru selir sem að munu lifa nokkura áratugi viðbót. Hvað það sem að borgarfulltrúinn vill gera við þessa seli? Finnst honum aðbúnaður selana ásættanlegur eins og staðan finnst honum bara allt í lagi að þeir búi í allt of litlum rýmum. Nú tilætlunum líka svo að við nýtum þessa selalög til þess að taka á móti villtum dýrum í hremmingum. Finnst borgarfulltrúanum bara að það sé ekki á ábyrgð yfirvalda sem að bera þessa ábyrgð samkvæmt lögum að halda vel utan villt dýr. Mér finnst þetta vera populismi og mér finnst þetta vera óábyrgt og þetta er villandi. Borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir svarar þá andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, við skulum halda því til haga að aðgerðir vegna COVID nema aðeins 1% af auknum útgjöldum samstæðunar á síðasta ári. Þannig að það er ekki hægt að nota þær til skýringar á niðurstöðu í ársreikningi. Varðandi selalögina að þá teldi ég fara best á því að þeir selir sem nú í Húsdýragarðinum færu í það verkefni sem nú í Vestmannaeyjum, þar sem tekið á móti dýrum í hremmingum eða dýrum í sambærilegum aðstæðum og við getum bara hreinlega lokað þessari selalög í Húsdýragarðinum enda á Húsdýragarðurinn að vera fyrir húsdýr en ekki villt dýr. Veitir það ansvar öðru sinni Dóra Björk Guðjónsdóttir? Nú hafa yfirmenn aðstöðunar í Vestmannaeyjum sagt að þeir geti ekki tekið á móti selum vegna þess að mannvirki ekki byggt fyrir seli og hefur því neitað fyrir það að það komi til greina. Þannig að hvað vill borgarfulltrúinn gera? Finnst henni bara að sé ástæða til þá að drepa selina sem nú þegar eru til staðar? Af því að hljómar eins og það sé eina lausnin sem að borgarfulltrúinn að vitna til að sé í boði hér og mér finnst það bara ekki ásættanlegt en kannski finnst borgarfulltrúnum allt í lagi að drepa dýr. Mér finnst það bara ekkit mjög sniðugt og ég vil ekki standa fyrir slíku. Svara þá ansvar öðru sinni Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta er auðvitað fráleitur málflutningur. Við skulum halda því til haga að frá því að Húsdýragarðurinn stofnaður hefur að minnsta kosti 30 selkópum verið slátrað í garðinum. Ég myndi bara vilja kanna þennan möguleika til hlítar og frekar þá nota þann kostnað sem ákvarðaður hefur verið til stækkunar selalaugar til að styðja þá við þetta úrræði í Vestmannaeyjum. En mér finnst ekki að við að setja það fordæmi í Húsdýragarðinum og stækka þessa laug eingöngu til að ýta undir hugsanlega áframhaldandi framhald af þessu fyrirkomulagi. Borgarstjórinn gera stutta athugasemd. Borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir gera stutta athugasemd. Já, forseti og borgarfulltrúinn hefði kynnt sér málin hefði vitað að það er löngu hægt að drepa kópi í Húsdýragarðinum sem betur fer og það myndi vera miklu dýrara að gera þessar breytingar á Kvinni í Vestmannaeyjum. Þannig að við erum því að fara hagstæðustu leið og við erum að fara skynsamlega leið til að halda vel utan dýr og borgarfulltrúinn ætti kannski bara að kynna sér þetta mál aðeins betur. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Skúli Helgason borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við ræðum hér ársreikning borgarinnar fyrir síðastliðið ár. Eins og allir þekkja þá þetta ársreikningur hinna fordæmalausu aðstæðna bæði í þjóðarbúinu og reyndar allan heim og auðvitað hefur það áhrif á stöðu borgarsjóðs rétt eins og ríkissjóðs og sveitarfélagana almennt.
Halli borgarsjóðs er 2,8 milljarðar. Ef við setjum það í samhengi við halla ríkissjóðs upp á 200 milljarða, þá er hallin svona það bil rúmt prósent af halla ríkissjóðs. Á sama tíma á velta borgarsjóðs er rúmlega 10% af veltu ríkissjóðs. Frá því sjónarhorni verður ekstra niðurstaða borgarsjóðs að teljast vel viðunandi við mjög erfiðar aðstæður þó að vissulega séu tekjustofna borgarinnar eins og annarra sveitarfélaga mun takmarkaðri en ríkisins, sem er reyndar umræða út af fyrir sig. Hvers vegna ríkisvaldi skapar sveitarfélögum á Íslandi svona miklu færri og fátæklegri tekjustofna samkvæmt lögum heldur en tíðkast í löndunum í kringum okkur, til dæmis á Norðurlöndum eins og borgarstjóri kom inn á í sinni ræðu. Varðandi skóla- og frístundasvið sem að ég ætla að gera umtalsefni, þá var rekstur ársins þungur sem nærri má geta og markaðist mjög af afleiðingum heimsfaraldursins. En á hitt ber að líta að okkar fólk á sviðinu, bæði miðlægt og úti á starfsstöðunum, vann ótrúlegt þrekvirki við vægast sagt krefjandi aðstæður við að halda uppi eins miklu skóla- og frístundastarfi og nokkur kostur var miðað við aðstæður. Engum blöðum er það að fletta að við náðum flestum öðrum þjóðum betur að halda því sem næst óskertu starfi, þó að vissulega hafi einstakar starfsstöðvar orðið fyrir skráveifu skemmri tíma. Beinn COVID-kostnaður eins og við þrif og smittvarnir var verulegur og hefur auðvitað áhrif á útkomi ársins því að hann fékkst ekki nema hluta til bættur. Á tekjuhliðinni vógu áhrif faraldursins líka þungt, en tekjur vegna vistunargjalda í leikskólum og frístund og fæðisgjalda í leik- og grunnskólum drógust verulega saman vegna lokunar og skertra daga. Helstu stærðir í rekstri sviðsins líta svona út. Launakostnaður hækkaði rúmar 300 milljónir umfram fjárhagsáætlun en annar rekstrarkostnaður 1,1 milljarð, en sviðið hefur nokkurt skeið vakið athygli á því að fjárheimildir til að mæta þessum lið og öðrum rekstrarkostnaði dugi ekki fyrir raunverulegum útgjöldum. Halli ársins losar 1,4 milljarð og munar þar mest beinan og óbeinan kostnað sem að rekja má til faraldursins. Hluti hallans skýrist þó af kerfisbundinni vanfjármögnun ákveðinna liða eins og ég fer betur yfir á eftir. Og ef við skoðum nánar útkomu ársins eftir fagskrifstofum og rekstrareiningum sviðsins þá lítur myndin svona út. Grunnskólaskrifstofan rekin með 1 milljarðs halla sem skýrist að langmestu leyti af öðrum rekstrakostnaði. Leikskólaskrifstofan með 0,5 milljarð í halla sem skýrist sömuleiðis að mestu af öðrum rekstrakostnaði en frístundin er gerð upp í jafnvægi. Á móti kemur að miðlægsskrifstofa er gerð upp með rúmlega 170 milljóna króna afgangi sem að skýrðist að mestu af því að þróunarverkefni sem að höfðu fengið styrk úthlutun frestuðust yfir áramót vegna COVID. Ég nefndi áðan að helsti veikleikin í fjármögnun sviðsins felst einkum í öðrum rekstrakostnaði sem að undanfarin ár hefur farið fram úr heimildum og má hér sjá nánari sundurliðun á þessum rekstrakostnaði. Þar munar talsvert miklu og er megin skýringin að þessi liður hefur ekki fylgt verðlagi undanfarin ár. Það hafa komið verðbætur upp á 25% frá 2008 og sama tíma á neyslu vísitala án húsnæðiskostnaðar hefur hækkað 73% og munar minna. Það er þó mikilvægt og gleðilegt að þetta atriði er núna sérstaklega til skoðunar og meðferðar í vinnu við nýtt reiknilíkan grunnskólana og ég gerir mér vonir að þetta atriði verði þar viðurkennt í eitt skipti fyrir öll og fjárheimildir færða til samræmis við veruleikann í kjölfarið þó vissulega sé svigrúmið akkurat núna minna en alla jafna. Þetta er að mínum mati eitt mikilvægasta verkefni framundan í rekstrarumhverfi skólastarfsins í borginni. Það er mikilvægt að gegnum lýsa þennan rekstur stærsta sviðsins reglulega og það erum við sannarlega að gera með þessari heildarendurskoðun á reiknilíkunu sem stýra dreifingu fjármagns til stofnana. Það er líka í gangi rýni á gjaldskrársviðsins sem að við vonumst til þess að skili niðurstöðu núna síðar á þessu vori og ég bind miklar vonir við. Þar erum við með öflugan utanaðkomandi ráðgjafa sem er að fara yfir bæði samanburð við önnur sveitarfélög og reyndar við útlönd líka. Ef við rýnum helstu skýringar á frávikum í rekstri þá líta þær svona út að það eru COVID-útgjöld og tapaða tekjur sem að skýra 565 milljónir af halla ársins, rúmlega þriðjung. En aðrar helstu skýringar eru aukin útgjöld vegna langtímaveikinda upp á 110 milljónir og 120 milljóna króna frávik vegna sérstaks stuðnings við börn með sérstakar þarfir en kostnaður vegna þeirra varð 120 milljóna króna hærri en fjárheimildir gerðu ráð fyrir.
Það er gömul saga og ný að þessir liðir reynast iðulega að útheimta meira fjármagn en gert er ráð fyrir í áætlunum og þarna aftur standa vonir til þess að ný úthlutunarlíkön með þeirri samanburðarrýni sem nú stendur yfir muni skapa okkur grundvöll til þess að styrkja áætlanagerðina í málaflokknum til framtíðar litið og því von á betri tíð hvað það varðar. Nú, aðrir þættir sérstaklega nefni ég viðhald og endurnýjun áhalda og eigna sem að stór liður undir öðrum rekstrakostnaði að hann 450 krónum yfir áætlun. Þannig að þessir 5 þættir skýra megin hlutan af fráviki ársins eins og sjá má. 1345 milljónir af rúmlega 1400. Samandregið, ótrúlegt ár í öllum skilningi. Það sýndi í verki magnaðan styrk skóla og frístunda starfsfólksins okkar í borginni og þolgæði barna og fullorðinna í skólasamfélagi sem var auðvitað frábært að sjá og við getum sannarlega verið stolt af okkar fólki og því hversu vel það stóð sig við aðstæður sem að engan hefði órað fyrir þegar við fórum inn í síðastliðið ár. Við erum á mjög spennandi staði í málaflokknum og nýja menntastefnan sem við vorum að kynna og fagna í raun og veru í gær á menntastefnumótinu skapar okkur bæði mikinn faglegan stöðuleika og skýra framtíðarsýn. Auk þess sem að við erum að byrja að sjá uppskeru þeirra fjölbreytt þróunar og nýsköpunar verkefna sem að við höfum verið að styrkja frá því að menntastefna var samþykkt hér í salnum í árslok 2018. Við erum að innleiða stafræna byltingu kennsluhátta, efla íslensku kennslu barna með annað móðurmál, styrkja verulega samstarfið við velferðarsvið til þess að skerpa á alhliða þjónustu við börn og fjölskyldur þeirra úti í hverfunum. Við erum að brúa bili með risaátaki í fjölgun leikskólaplássa og svo mætti lengi telja. Rekstrarlega var árið erfitt, en þó var niðurstaðan að sumarleiti betri en búast hefði mátt við í ljósi þeirrar miklu röskunar sem að varð í tengslu við heimsfaraldurinn. Á fundi skóla og frístundaráðs í morgun var áheyrnarfulltrúi sem að lýsti þessum ársreikningi sem frábærum. Ég ætla ekki að taka svo djúpt í árinni en þessi ummæli skýra það að mörgu leyti niðurstaðan betri en þessar erfiðu aðstæður hefðu gefið okkur tilefni til þess að ætla. Nú, tími minn á þrótum. Ég þakka fyrir þá góðu vinnu sem að unnin var af starfsfólki skóla- og frístundasviðs og fjármál- og áhættustýringarsviðs. Við ætlum að fara hratt upp úr þeim öldudal sem að COVID-faraldurinn hefur skapað okkur og erum með áætlanir á öllum sviðum það. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi, tveir, var borgarfulltrúi að biðja um andsvar Örn Þórðarson. Og 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og styttist í andsvarstími 1 mínútu. Þá fyrst Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Takk fyrir það, forseti ágæta borgarstjórn. Borgarfulltrúi Skúli Helgason talaði kerfisbundna vanfjármögnun. Það semst annar rekstrakostnaður sem hefur ekki verið vísitölubættur núna í yfir 10 ár. Innri endurskoðun benti okkur á þetta árið 2019 en samt hefur þetta ekki verið leiðrétt sem mjög ótrúlega sorglegt. Og það ekki hægt að skella sig á skólastjórnendur ár eftir ár að klóra sig út úr rekstrinum án þess að við höfum leiðrétt úthlutunarlíkanið því það einfaldlega rangt. Og mér finnst það dapurlegt að núna sé að sigla inn í nýtt skóla og aðeins að hafa komið leiðréttinguna og því spyr ég borgarfulltrúa Skúla Helgason hvort það verði ekki búið að laga úthlutunarmódelið áður en nýtt skólaár hefst. Borgarfulltrúi Skúli Helgason svarar þá andsvari. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég gerir mér vonir að þessi vinna við úthlutunarlíkanið sem hefur staðið undanfarin misseri að hún klárist á þessu vormisseri, þannig að ég vona sannarlega til þess að við sjáum það í notkun á næsta skólaári. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mig langar að spyrja borgarfulltrúa Skúla Helgason varðandi kostnaðinn við smitvarnir og lagri vistunar og fæðistekjur, hvort að það hafi komið bæting inn á sviðið vegna þeirra og sömuleiðis tekjuaukningu vegna fjölgun á frístundaheimilum, hver hún hafi verið. Skúli Helgason borgarfulltrúi svarar þá andsvari. Eins og ég kom inn á í minni ræðu, forseti ágæta borgarstjórn, þá komu
bætur að hluta til vegna þessa kostnaðarauka út af COVID en þó ekki að öllu leyti og það skýrir þennan halla sem er á sviðinu að nokkru leyti að það vantar þarna upp á rúmar 200 milljónir til þess að þessi kostnaður hafi að fullu skila sér. Það er rétt að það var tekjuauki í frístundinni sem að skýrir það að frístundin lokar árinu í jafnvægi og það er einfallega út af meiri aðsókn, meiri þáttöku barna í frístundastarfinu á síðastliðnu ári sem er kannski mjög eðlilegt. Það er minna við að vera, eða var minna við að vera árinu 2020 út af COVID og þörf fyrir þjónustu frístundar þeim mun meiri. Og þá hefur óskað eftir að veita ansvar Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það er rétt, við vorum á fundi í morgun í skólafrístundaráði og fórum yfir ársreikninga og fengum mjög góð og skýra greinagóða yfirferð hjá fjármálastjóranum. Það er alveg rétt að liðið ár er hérna margt óvanlegt, ef ekki flest, og það auðvitað hafði áhrif á niðurstöðuna. En það sem ég vildi segja það er að þrátt fyrir þetta þá er ágætt að horfa fram veginn og ég heyri að það að formaðurinn gerir það og við þurfum að árætta að fjármál og fjárveitingar til skóla og frístundasviðs þurfa að endurspegla rauntölu og raunkostnað á sviðinu. Og það hefur margoft verið bent á þetta misræmi og sennilega hvergi með skýrara hætti og beinskeyttari en í skýrslu innri endurskoðunar fjárveitingu til sviðsins. Og í því máli þá þarf auðvitað fjárveitingavald borgarinnar sem er borgarráð að herða sig og forgangsraða með hagsmuni skóla og frístundasviðs í meiri forgangi og ég ætla þá að spyrja formann skóla og frístundasviðs hvort að ég megi þá líta svo á að það sé fyrir því pólitískur vilji að stíga þessi skref sem upp á vantar. Og ég ætla líka að þakka fyrir að þetta nýja úthlutuna líka sé rétt við það að fæðast. Það er komið tími til. Takk. Þá svarar ansvari Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég held að við séum í fyrsta sinn að fá í hendurnar tæki til þess að geta framkvæmt þessa leiðréttingu svo við sé í. Og svo vinna, hún tengist því líka að það er verið að vinna góða greiningu á samanburðinum á fjármögnun skólakerfisins í Reykjavík samanburði við önnur sveitarfélög og jafnvel litið út í heim. Og það er bara hárrétt aðferðafræði við að vinna þessi mál. Niðurstöðurnar liggja ekki fyrir, þar af leiðandi hafa menn ekki fengið kynningu á þeim og ennþá síður er komin lína það hvernig menn ætla að bregðast við niðurstöðunum en það styttir sem sagt mjög í það að þessar niðurstöður verði tilbúnar og þá mun ekki standa á okkur að klára að vinna með þær. Veitir og ansvar öðru sinni Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég ætla þá að líta þá svo á að það sé pólitísku vilji til þess að stíga þetta skref sem upp á vantar og gott að við höfum þetta tæki, vonandi kemur það til með að virka eins og vera ber. Þannig að ég held að við séum á beinibrautinni í þessum málaflokki. Takk fyrir það. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason svarar þá ansvari öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er fullur vilji að standa vel að fjármögnun skóla og frístundastarfsins í borginni í framtíðin alveg eins og við höfum gert á undanförnum árum. Það hefur verið verulega bætt í á undanförnum árum, það hefur verið mikil áhersla á að styrkja launin sérstaklega og við höfum gert tímamóta kjarasamninga í þeim efnum. Við höfum verið að bæta við fjármagni í að styrkja starfsumhverfið hjá okkar starfsfólki og sömuleiðis aðstöðuna í gegnum margföldun á fjármagni til viðhalds og endurbóta, núna undanfarin 3 til 4 ár. Svo ég nefni svona helstu dæmin sem að vega þungt í okkar fjárhag. Þá hefur Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi lokið við að veita svara ansvari öðru sinni. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er algjört gluggaveður úti. Hitinn fer niður fyrir frostmark á kvöldin, fuglarnir eru hættir að syngja enda kalt og ekki hefur komin inn úrkoma að ráði í fleiri daga. Í fyrsta sinn hefur verið lýst yfir óvissustigi almannavarna vegna hættu á gróðureldum. Undarlegt ástand. Síðasta ár hefur þó þotið ótrúlega hratt áfram, þrátt fyrir það að við höfum verið nánast á stöðugu óvissustigi, hættustigi að neyðastigi hér í Reykjavík. Núna fer hér í borgarstjórn fram síðari umræðu ársreikning Reykjavíkurborgar 2020.
Hér dæmi nú hver fyrir sig, hver borgarfulltrúi fyrir sig, hver flokkur fyrir sig, niðurstöður þessa reiknings. Frá árinu þar sem við vorum á þessum skrýtna stað. Þann 29. apríl var send út fréttatilkynning frá Reykjavíkurborg með leyfi forseta, þá ætla ég að lesa upp úr henni, en þar segir: tekjufall, bæði í skatttekjum og öðrum tekjum, tilvitnun lýkur. Er hér satt og rétt sagt frá? Nei, það er það ekki og leiðristist það þau hér með að hluta. Reykjavíkurborg á ekki við tekjuvanda að stríða. Þvert á móti þó hækkuðu tekjur borgarinnar 6 milljarða árið 2020. Sú staðhæfingi þessari fréttatilkynningu að tekjufall bæði í skatttekjum og öðrum tekjum hafi orðið vegna COVID stenst því ekki skoðun. Slæm fjárhagsstaða Reykjavíkurborgar er út af því að hér er verið að eyða efni fram. Í október 2020 kom góð umfjöllun í markanum í fréttablaðinu fjárhagsstöðu Reykjavíkurborgar. Þar kom fram líkt og við sjálfstæðismenn í borgarstjórn höfum verið að segja allt frá kosningum með leyfi forseta að skuldastaða Reykjavíkurborgar væri mjög slæm. Skuldir hafa hækkað jafnt og þétt síðustu 10 ár og í september skuldaði hver og einn Reykvíkingur 902.156 krónur. Tilvitnun lýkur. Í árslok 2020 voru skuldir á hvern Reykvíking orðnar 932.330 krónur. Skuldir Reykjavíkurborgar hafa vaxið gríðarlega á síðustu 10 árum, meira en 70%. Samt vantar inn í þessar tölur skuldir utan efnahagsreikning. Þegar þær eru teknar með versnar staðan mun meira. Það er undravert þegar skuldastaða borgarinnar er skoðuð að heyra meirihlutann tala þessa gríðarlega slæma skuldastaða komi til út af COVID. Hér er 10 ára uppsafnaður vandi sem byrjaður að bíta fast. Skuldirnar hafa aldrei verið hærri en núna, 386 milljarðar. Alla daga ársins jukust skuldir samstæðunar 112 milljónir á dag. Síðustu 10 ár hefur peningum verið eytt hraðar en þeir hafa komið inn. Það er merkilegt. Það sem sögulegt tekjugóðari hefur verið á því tímabili. Það sjá það allir að vandinn er ekki komin til á nokkrum mánuðum. Vissulega hefur COVID haft áhrif á stöðuna, en því miður var Reykjavíkurborg það illa statt sveitarfélag að búið var að senda ósk aðstoð til ríkisins á vordögum árið 2020. Ríkið nýtti uppsveiflu síðustu ára til að greiða skuldir verulega niður, en á sama tíma hefur borgin aukið skuldir sínar þrátt fyrir einstakt góðæri. Það er ljóst að það komið að skuldadögum og þeir vera núverandi meirihluta í Reykjavík erfir. Líkt og kemur fram í umsögn sem Reykjavíkurborg sendi til Alþingis vorið 2020 með leyfi forseta. Vandinn snýst hins vegar ekki aðeins skammtíma fjármögnunarvanda, heldur stefnur í algerlega ósjálfbæran rekstur til margra ára. Þessi ósjálfbærni er ekki hægt að leysa með hækkun leyfilegra skattlagningar eða þjónustugjalda eða með stórfelldum niðurskurði í útgjöldum borgarinnar, sem varða að langmestu leyti leik- og grunnskóla og velferðarþjónustu. Hefðbundnar aðferðir eru ekki í boði. Það er ekki hægt að leysa þetta með stórfelldum lánveitingum, þar sem veltufé frá rekstri mun ekki til margra ára standa undir afborgunum. Tilvitnun lýkur. Hvernig núverandi meirihluti ætlar að taka á þessum vanda er mér ekki ljóst, en hann er stór og það er ekki hægt að horfa fram hjá honum lengur. Borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, sannlega gaman að vera hérna í salnum aftur eftir ansi gott hlé. Við erum hér að ræða ársuppgjör Reykjavíkurborgar fyrir árið 2020. Þetta var ótrúlegt og sérstakt ár og ég vona að við eigum aldrei eftir að upplifa neitt þessu líkt aftur og ég held að á margan hátt eins og hér hefur verið farið yfir, þá getum við verið stolt af útkominu engar síður hvernig við komum út. Það er ég allavega þessi formaður velferðarráðs og muni auðvitað að nota þessar nokkru mínútur sem að ég hef hér til þess að ræða ársuppgjörið, kannski sérstaklega að þeim málaflokki sem að heyrir undir velferðarsvið.
Og þar var álagið á síðustu ári ekki bara mikið og ekki bara greiðalegt heldur á tímabili alveg eiginlega þannig að maður skildi ekki alveg hvernig allt hélst gangandi því að við vitum það að COVID lagðist mjög þungt á margar stofnanir okkar. Við erum þarna með milli 70-80 sólarhringsúrræði sem þurfti að vera opin allan tíman, alveg óháð öllum smitvörnum eða mögulegum sýkingum eða mögulegum sóttkvíar ráðstöfunum hverju sinni. Þannig að þarna þurfti að bregðast við með mikilli kænsku og hugmyndaauki og mér finnst eiginlega ekki hægt að fara yfir síðasta ár og ársreikning án þess að nefna það að mér finnst bæði stjórnendur og starfsfólk velferðarsviðs hafa sýnt útrúlega bara hæfni og getu sína í starfi á síðasta ári og það alveg sama hvort við erum að tala fólk sem að vinnur í skólaþjónustu eða inn á heimilum fatlaðs fólks eða á hjúkrunarheimilum eða við hvað sem í rauninni. En ársuppgjörið kom í rauninni þannig út að við vorum nánasta pari og það leit svo sannarlega ekki þannig út mitt ár og ég held að þetta sé svona alltaf því þetta var svona alltaf því ógjörningur en klókir stjórnendur og velferðarsviði eiga náttúrulega allan heiðurinn á því að ná að sigla þessu svona að við endum þarna nánast á pari við áætlun. Hér sem sagt rekstra niðurstaðan og þið sjáu það að þetta í rauninni heildarútgjöldin sem þá rúmur 31 milljarður. Fyrsta tablan í greinagerðinu og ég geri nú ráð fyrir að þið séu öll búin að lesa greinagerðina og bendi öllum á sem að vilja kynna sér betur starf velferðarsviðs að gera það, hún mjög góð og ég ætla ekki að endurtaka allt sem stendur þar en þar sjáum við, þar í rauninni fyrsta myndin án bundinna liða. Þarna eru bundnir liðir inni sem eru eins og við þekkjum fjárhagsaðstoð og húsnæðisstuðningur, sérstakur húsnæðisstuðningur og þá þetta heildartalan og þetta auðvitað eins og áður að mestu leyti laun. Ef við skoðum þetta án bundinna liða þá eru það þessar tölur og ef við berum það saman við síðustu ár þá sjáum við að við erum alltaf að gefa í velferðarmálum og það eitthvað sem við auðvitað ákveðum hér í hvert skipti þegar við gerum fjárhagsáætlun og það mikilvægt. Enda Reykvíkingum líka að fjölga. Ef við horfum hérna á fjárhagsaðstöðuna og útgjöldin þar, þá það því miður þannig að útgjöldin jukust á síðasta ári, kemur okkur kannski ekki á óvart þar sem við vitum að þeim sem að þurftu á fjárhagsaðstöðu að halda fjölgaði. Við vorum árin þar og undan búin að vera að vinna svolítið markvisst að því að reyna að fækka þeim sem á þessum stuðningi þurfa að halda með öflugum stuðningi og við erum sannarlega að grípa til þeirra ráða líka núna að hjálpa fólki til vinnu og virkni. En þið getið séð hér hvernig þetta skiptist niður á mánuði og að það svona kannski horfir allavega ekki til verri vegar og þarna full vinnsla í gangi en það erfitt fyrir fólk að vera statt þarna með þessa framfærslu. Hér eru fjöldi notenda sem þið getið séð og borið saman þá í desember 2019 og 2020 og hlutfall þeirra. Breytingin á milli ára svo sem ekki kannski, það má deilum það hvort hún hvað fólki finnst þetta. Þetta allavega hefur stóraukið álag á sviðinu og þarna var sannarlega gott að við vorum búin að rafvæða þennan feril þannig að það auðvelt fyrir fólk sem ætlar sér að sækja fjárhagsaðstoð til framfærslu eða fjárhagsaðstoð almennt að gera það í Reykjavík. Hér getum við séð að fólki sem með erlent ríkisfang hefur fjölgað mjög mikið. Þetta mjög mikið af fólki sem við erum að sinna fyrir hönd ríkisins, fólk sem hefur nýlega fengið stöðu og við leggjum okkur auðvitað fram að gera það og gera það vel. En þessum hópi hefur fjölgað mikið og við vorum með velferðarkaffi og fengum fólk sem að sérhæfa sig að þjónusta fólk á arabísku og sýrlensku og ýmsum tungumálum og ég hvet ykkur bara til þess að hlusta það ef þið viljið kynna ykkur betur hvernig verið að þjóna þann hóp. Nú svo langaði mig bara rétt svona fyrir ykkur hér í borgarstjórn að fara bara yfir nokkra svona lykiltölur. Það eru tæplega 2000 mann sem að vinna á velferðarsviði.
og það eru 112 starfsstæðir. Að meðaltali eru þarna 3200 tæplega starfsmenn á mánuði. Þannig að þarna er mikil starfsemi. Það voru 17.167 einstaklingar, Reykvíkingar sem fengu þjónustu á síðasta ári. Margir fá fleiri en eina þjónustu en hver og einn telst bara einu sinni og það er nokkuð margir, stór hluti af okkur, Reykvíkingum sem fá þarna þjónustu og þeim fjölgar 11% að milli ára sem er eðlilegt kannski því að árið 2020 var okkur mörgum mjög erfitt. Rúmlega 3.400 sem fengu fjárhagsaðstoð, þar er fjölgunin eins og ég sagði áðan 17%, sérstakur húsnæðisstuðningurinn sama og eins þeir sem fengu úthlutað félagslegt húsnæði og þetta er eitthvað sem við höfum rætt hér oft og gleðjumst alltaf sérstaklega yfir að við erum að ná að byggja upp meira af félagslegu húsnæði. Heimaþjónusta hins vegar minnkaði, það voru færri sem að óskuðu í rauninni eftir henni en heimahjúkrunin, við gerðum góðan samning um það og liðverslan jukust bæði. Það voru færri sem að fóru með ferðaþjónustu fatlaðra og aldraðra. Eðlilega, fólk var kannski að fara svo lítið minna, en þá voru hins vegar mun fleiri, 60% fleiri sem að kusu að fá heimsendan mat og það var bara virkilega skemmtilegt og kannski hluti af því að við vorum að hringja í fólk og vekja athygli á þeirri góðu þjónustu. Nú, það er mikil aukning á umsóknum skólaþjónustu, það er eitthvað sem við erum að vinna í að leysa. Það er fá fleiri börn núna stuðningsþjónustu, stuðningsfjölskyldu. Við höfum líka komið inn á það að það er mun fleiri tilkynningar til barnaverndar. Það er eitthvað sem liggur fyrir og er eitthvað sem við þurfum að leysa á þessu ári hvernig við mætum. Við erum auðvitað búin að auka í barnavernd og fylgjumst grannt með hvernig það allt saman gengur. Og þetta var svona um það bil, það sem ég langaði að segja ykkur. Hvet ykkur til að lesa greinargerðina og halda áfram að gera Reykjavík að þeirri frábæru velferðarborg sem að hún er og þarf að halda áfram að vera þannig við getum staðið vel með borgarbúum í gegnum allt þetta COVID, líka uppgjörið. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilminsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, góða borgarstjórn. Ég var nú með hér í síðustu viku mína oddvita ræðu ársreikning. Í dag langar mig að ávarpa aðeins gagnrýni minnihluta sem hefur framfarið, sem sýnir kannski aðeins munina á okkur í meirihluta og minnihlutanum. En eftir því sem ég heyri og skil, að þá er hjá þeim ekki tími til að taka stórar ákvarðanir eða sína djörfung. Heldur kannski frekar að halda í íhaldssemina og breyta engu. Minnihlutinn leggur til að borgin skreppi saman bara á erfiðum tímum í stað þess að rísa úr vandanum með stórum grænum skrefum eins og okkar áform eru. Og það er tvennt sem ég tek núna sem að ég var ekki að svara í síðustu viku sem ég tek út sem einkenni málflutning þeirra. Og það er að Reykjavíkurborg væri ekki að skera niður. Af hverju erum við ekki að skera niður? Og að Reykjavíkurborg væri að gera of vel við starfsmenn með því að brjóta ekki kjarasamninga. Hvað ertu að segja? Þetta er það sem ég tek út úr málflutningi minnhlutans. Sveitarfélag er nefnilega ekki fyrirtæki og sveitarfélag er ekki heimili. Það er tómur hljómur í þessu hjá Sjálfstæðisflokki í borgarstjórn þegar horft er hérna yfir í næsta hús hvernig sjálfstæðismenn þar hafa brugðist við sama ástandi í fjármálaráðuneytinu. Þeir hafa gert það nákvæmlega með sama hætti og við hér, enda tóku við leiðsögn og hvatningu frá þeim að setja aukin útgjöld í fólk og setja aukin útgjöld í framkvæmdir og gera það með skuldsetningu. Og við vorum alveg með opin augun og eyrun þegar við gerðum það. Af því að við vitum það vel að rekstur opinberra aðila er ekki eins og rekstur fyrirtækja eða heimili. Opinberir aðilar hafa samfélagslega skyldur, það þekkjum við,
og sterk og öflugt sveitarfélag eins og Reykjavík getur tekið á sig skellinn og það höfum við sagt. Að það fleira sem ég tek hér frá. Það bæði Sjálfstæðisflokkur og miðflokkar í borgarstjórn gagnrýna að launakostnaður jókst og stöðugildum fjölgaði. Gagnrýna það að staðið var við gerða kjarasamninga. Gagnrýna að vinnuvikan hafi verið stytt og við höfum tekið þátt í því að bæta líf borgarbúa. Mér langar aðeins að staldra hér við. Því að meirhlutinn, hann gerði einmitt þetta. Hann hækkaði laun, hann stóð við kjarasamninga og hann stytti vinnuvikunar. Og borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Alda satt hjá við gerð kjarasamnings við kennara og leikskólakennara hjá Sambandi íslenskra sveitarfélaga. Og Sjálfstæðisflokkurinn í borgarráði satt hjá þegar við samþykktum kjarasamningu Eflingu í borgarráði í mars á síðasta ári. Kjarasamning sem tók mið af grunni lífskjarasamninga sem gerðu var milli aðila vinnumarkaðarins með aðkomu ríkisins. Lífskjarasamning sem ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks, Vinstri grænna og Framsókn stóð að. Og leiðarljós þessa samnings var að hækka lægstu laun umfram önnur laun og að stytta vinnuvikuna en á saman tíma ná fram markmiðum stöðugleika. Og samningur Reykjavíkurborgar við Eflingu endurspeglar þessar áherslur meirihlutans. Leiðrétta lægstu launin, leggja áherslu á kvennastörf og að stytta vinnuvikuna. Og við lofuðum að bæta vinnuumhverfi og kjör kvennastétta. Að bæta líf borgarbúa ein af okkar helstu áherslum. Að stytta vinnuvikuna rímar við þær áherslur. Og þetta verkefni í rauninni bara rétt að byrja. Breyting sem að verða á styttingu vinnuvikunar svo stór að við höfum ekki sambærileg dæmi frá nálægum tíma. Fyrir hálfri öld var vinnuvikan ákveðin í 40 klukkstundir en nú komin tími til að taka enn stærri skref og bæta starfsumhverfið og auka jafnrétti með því að fækka vinnustundum. Við stöndum nú frammi fyrir samfélagslegri umbyltingu, samfélaginu öllu til mikilla bóta. Breyting sem verður hornsteinn þróunar vinnumarkaðs inn í komandi framtíð. Og starfsfólk og vinnuveitendur geta haft gagnkvæman ávinning að bættum vinnutíma og því þurfum við að ræða, og við komum til með að gera það hér á næstu misserum, við þurfum að ræða hvernig við viljum nýta þessa breytingu sem best. Markmiðið aukin lífsgæði. En þetta vildi Sjálfstæðisflokkurinn í Reykjavík ekki gera. Ekki hækka launin, satt hjá. Munum það að markmiðið að auka lífsgæði. Og stytting vinnuvikunar krefst þess að breyta vinnustæðamenningu og nútímavæða vinnuumhverfið. Og við erum bara rétt að byrja. Með færri vinnustundum getum við dregið úr umferð. Við tölum alltaf umferð hér, við erum að tala samgöngur. Stytting vinnuvikunar getur dregið úr umferð. Stytting vinnuvikunar getur líka breytt því að fólk vinnur á fleiri stöðum og hefur tækifæri til þess eftir COVID. Hlutir sem voru ekki til fyrir COVID. Við getum líka dregið úr hraða og streitu í samfélaginu og því höfum við meiri tíma til að lifa og njóta og sinna okkar nánustu. Enn og aftur auka lífsgæði. Þetta eru eðliskref sem við tókum þátt í á síðasta ári að bæta lægst launustu stéttirnar og kvennastéttir. Þetta vildi Sjálfstæðisflokkurinn í Reykjavík ekki gera. Með færri vinnustundum getur íslenskt samfélag tekið stór skref í átt að hinu norræna afslappaða lífstíl. En eftir stendur fullt af spurningum. Hvernig viljum við nýta þessa frístundir? Við þurfum að spyrja hverju næstu skref eru. Mér langar að spyrja inn í framtíðina og það ekki vegi að horfa aðeins inn í framtíðina þó við séum að ræða ársreikning hér í fyrra. Eðlilegt að samræma vetrarfrí í skólum? Við eigum eftir að taka þá umræðu. Ekki bara innan sveitarfélagsins heldur jafnvel líka bara á höfuðborgarsvæðinu, mögulega að samræma okkur allt land. Hvað ætlum við þá að gera varðandi sumarfrí? Viljum við taka einhverja umræðu sumarfrí og breyta því og fara líka í átt til félaga okkar í Skandinavíu og gera kerfið okkar þannig að hér verði 80% í sumarfrí í júlí og samfélagi verði í hægagangi. 20% verði síðan í vinnu eins og vaktavinnufólk og aðri sem við þekkjum alls staðar í kringum okkur. Viljum við ræða þetta? Við þurfum að ræða þetta. Hún tók gildi 1. maí, stytting vinnuvikunar hjá vaktavinnufólki. Við eigum eftir að ræða þetta og þetta eru gríðarlega spennandi viðfangsefni. Og af hverju? Jú, það að því að þau breyta samfélaginu okkar. Og hvað gerðum við í COVID á árinu 2020? Við þorðum að taka þessar ákvarðanir. Og þessi meirhluti hér, sem stendur hér, eins pólitískt fjölbreytilegur og hann stóð saman að þessu.
Hann þorði að taka stöðu með fólkinu, með fjárfestingum og uppbyggingu, með fyrirtækjum og við erum stolt af því. Sannarlega var ársreikningur 2020 ekki eins og við ætluðum þegar við áætluðum fyrir honum á haustdögum 2019. Sannarlega ekki, því að við vissum ekki neitt COVID-19. En mér langar líka, þegar alltaf að tala góðæri hér, ég skora á ykkur, farið í hagtölunar, hvenær var síðasta góðæri? Það var sannarlega ekki 2019, það var hluta árs 2018, en besta góðæri var síðast 2017. Þannig að það er tómt hjal að tala það að hér hafi verið eitthvað góðæri á þessu kjörtímabili. Það þarf ekkert annað en að fara bara í almennilegar hagtölur, skoða atvinnuleysi, skoðum þetta allt saman. Hér var ekki góðæri 2019. Það var bara þannig, það vissum við, það sáum við í rekstri borgarinnar eins og skot. Það eru ótrúlega spennandi tímar framundan. Okkar áætlanir standa því að vaxa okkur út vandanum, auðvitað maður svolítið bjartsýnn núna. Það eru allir konur, eða mjög margir konur með bólusetningu og það gríðarleg bjartsýni, þó það sé nú ekki bara því að við erum með svo gott veður hérna og við erum farin að sjá ferðamenn koma til landsins, þannig að við erum kannski svolítið mikið bjartsýn. En ég held við eigum alveg inni smá von, því að við viljum vaxa út úr vandanum. Við erum með 10 ára fjármálaáætlun sem við stöndum við og ætlum að styðjast við. Við ætlum ekki að skera niður þvert á allar ráðleggingar hagfræðinga og stofnana. Vill Sjálfstæðisflokkurinn í Reykjavík að við skerum niður? Nei, við ætlum að hlusta á innlenda sem erlenda ráðgjafa og við ætlum að hlusta á fjármálaráðherra Bjarna Benediktsson. Og við ætlum að hlusta á ríkisstjórnina undir forystu Vinstri grænna. Og við ætlum að vaxa. Og við ætlum að fjárfesta. Og við ætlum að þora að standa með fólkinu og með fyrirtækjunum í þessari borg. Við stóðum vörð störfin, við þorðum að hækka launin, við styttum vinnuvikuna, við fórum í atvinnuátak og vinnumarkaðsaðgerðir, af þessu erum við stolt. Við lítum björt og keik fram á við og það eru vonandi spennandi tímar framundan. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið máli sínu. 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að koma upp í andsvörum. Þannig að forseti styttir ræðutímann niður í 1 mínútu. Fyrstur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það ljóst að borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir ekki alveg í jafnvægi þegar að hún ræðir varla ársreikninginn en talar hins vegar með dylgjum Sjálfstæðisflokkinn og fleiri. Í fyrsta lagi þá það alrangt að samningur Eflingu hafi verið í takt við lífskjarasamningi því að meira að segja borgarstjóri sagði það sjálfur að þetta væri langt umfram hann og það hægt að kúgla það. En bara borgarfulltrúanum til upplýsingar, ef hann illa lesinn í þessum málum, þá það þannig að almenni markaðurinn hækkaði 8,5% og það langt umfram það sem gerist í Evrópu og Evrópusambandinu sem að borgarfulltrúanum sjálfsagt ánægði með, en sveitarfélögin hækkuðu laun 18,7% á sama tíma. Það 2,2 sinnum almenna hækkunin á almenna markaðnum. Nú að brjóta kjarasamninga eins og borgarfulltrúinn hélt því fram að við höfum hvað til. Ég vil fá dæmi það, því þetta ekkert annað en dylgjur og ósannindi, því við höfum alltaf staðið við samninga en við hins vegar sátum hjá við gerð þessara samninga. Og síðan með stórar ákvarðanir þá getum við líka rætt það, en þetta eitthvað sem þarf að fá svöruð, þetta eru dylgjur. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Takk fyrir forseti, ég átti mig ekki alveg á spurninguna og ég sem sagt að svara því hvort ég sé í jafnvægi. Eða eru konur bara vanlega ekki í jafnvægi, eða á ég kannski að svara því hvort ég sé mögulega illa lesin. Eru það kannski dylgjur líka? Nei, það var ein spurning. Takk fyrir. Á ég lesa spurningun aftur? Forseti biður borgarfulltrúa að grípa ekki fram í fyrir ræðumönnum meðan þeir hafa orðið. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að svara andsvari, þá óskar eftir að svara andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, nei, það var ekki spurning jafnvægi, það var alveg ljóst, en það var eins og spurning dylgjurnar. Það er að segja að borgarfulltrúinn hélt í ranglega fram hér í ræðustól að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins hefði hvatt til þess að Reykjavíkurborg myndi brjóta kjarasamninga. Það er alrangt og ég óska eftir dæmum það eða þá hún dragi orð sín tilbaka. Takk fyrir. Þetta er spurningin og var alveg skýr á þann. Takk.
Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, takk fyrir forseti. Ef að borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur skilið ormið þannig að ég sagði að þau væri að brjóta kjarasamninga á einhverju ákveðinni ákvörðun, þá var ég að vísa í það að Sjálfstæðisflokkurinn hvatti til þess að við myndum ekki samþykkja kjarasamninga og satt hér hjá við gerð kjarasamninga í borgarráði. Það er það sem ég er að vísa í. Athugasemd, já. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá gerir stutt athugasemd borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, ég hafði ekki áttað mig á að misskilningurum væri svona djúpstæður að borgarfulltrúin áttaði sig ekki á muninum á því að sitja hjá við gerð samnings annars vegar og hins vegar að standa við samning. Ef að aðili kaupir íbúð af öðrum aðila, þá er ákvörðunin eitt, en þegar að búið að skrifa undir samningin, þá þarf að standa við hann. Og það er það sem borgarfulltrúin sakaði okkur sjálfstæðismönnum að við ætlum að brjóta kjarasamning. Og ég vona að borgarfulltrúin átti sig á muninum á því að samþykja eða standa við og ég vonast til þess að borgarfulltrúin dragi þessi óheppilegu orð tilbaka sem eigi ekki við í þessum sal og er ekki borgarfulltrúinum sæmandi eða hans flokki. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að gera stutta athugasemd, þá gerir borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir stutta athugasemd. Já, ég þakka fyrir þessa hrútskýringu. Ég sem sagt fer úr þessu andsvari með það að ég sé ekki jafnvægi. Við hér séum við illa lesin. Ýmislegt sér mér ekki sæmandi og ég skilji ekki muninn á hvað sé samþykkt og hvað sé í að kæra þakkir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Þá veitir athugasemd borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég verð nú viðurkenna það, ég er svolítið hissa á þessari umræðu. Mér var verulega misboðið, persónulega, bara sem borgarfulltrúi og hafandi það vinnuveitendavald sem í því felst að þegar að þessu var vegið að við vildum ekki standa við kjarasamninga og ég vil bara óska eftir því að hún svari því Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi hvar og hvenær við höfum talað það að ekki standa við kjarasamninga. Ég spyr bara, má tala svona? Er það bara leyfilegt? En það væri mjög gott að hún myndi draga þetta tilbaka og þetta eru býsna stór orð og ég tek þeim mjög illa. Heyra hún er á flótta og það er ágætt. Og í framhaldi þá er kannski allir leið að spyrja líkum leið að þessa skýrslu sem að ræddu tap borgarinnar að ferðafólki að hvort að sú skýrsla sem að hún lagði fram og stýrði vinnu við að hvort að hún allir líka draga hana tilbaka í ljósi þess að það er ekki alveg allt að marka það sem þar kemur fram. En fyrst og fremst vil ég að hún útskýri það hvar og hvenar ég hef talað að það er ekki að standa við kjarasamninga. Mér finnst stórlega þér vegið. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Þakka forseti. Ég held að borgarfulltrúi Örn, mann ekki alveg, hvað segir Örn minn? Þórðarson geti alveg sofið rólega. Ég sakaði hann ekki persónulega neitt, þannig að hann getur verið rólegur við því. Ég var eins og kom áðan fram að gera athugasemd við það að Sjálfstæðisflokkurinn sat hjá og hvatti til þess, ef ég man rétt jafnvel í ræðum, að við myndum ekki hækka launin, við myndum ekki nýta árið 2020 í það, við myndum ekki standa við kjarasamninga. Það kemur alltaf inn á borð borgarráðs að samþykkja kjarasamninga. Þegar búið að aðilar hafa skrifað undir, þá kemur hann til staðfestinga borgarráðs og það er það sem ég er að vísa í. Ef að borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur tekið þetta svona nærri sér, þá finnst mér leiðilegt að heyra það og ég held þú getur alveg sofið rólegur, það var ekki hugmyndin. Varðandi ferðaþjónustupakkann, þá er þetta orðið svona þráhyggjuepli hér hjá Sjálfstæðisflokknum í borgarstjórn greinilega vill draga þetta stöðugt fram. Mér sýndist nú borgarstjóri svara þessu ágætlega áðan. Þetta snýst aðkomu ferðaþjónustunar að tekjum borgarinnar. Ég held að Sjálfstæðisflokkurinn skilji það full vel. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, takk fyrir svarið. Ég tek það fram að ég sef ágætlega yfir þessari skýrslu, mér finnst hún oft
gúnstu og kímin og bros út í annað þegar ég hugsa hana. En ég næ ágætlega að sofa. Ég hins vegar ekkert sem að ég myndi treysta mig til að sofa mjög rólega og yfirvegað ef það verið að bera upp á mig að ég vildi ekki að það veri staðið við kjarasamninga. Ég er feginn því að borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hafi dregið orð sín tilbaka og beðist afsökunar, en þá ætlum ég bara að segja framhaldinu að í þessum máli eins og öllum öðrum þá á maður að segja það sem maður meinar og líka meina það sem maður segir. Takk. Borgarfulltrúi Þórðarson hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá veitir andsvar borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn, þetta var mjög svo merkileg ræða á margan hátt. Það er alltaf merkilegt þegar aðilar í meirihlutanum komi hér upp í ræður og nýta sinn stutta tíma til þess að tala okkur í Sjálfstæðisflokknum. Og það er öllu verra samt þegar komið upp og fara ekki rétt með staðreyndalikt og borgarfulltrúi Eyþór Arnalds benti á hér og þessi málflutningur borgarfulltrúar Þórdísar Lóu Þórhallsdóttur var vægast sagt furðulegur ykkar okkar Sjálfstæðismanna. Og það er undarlegt þegar verið að kynna hér ásreikning með miklu stolti að það sé gert með þessum hætti. Það finnst mér bera merki einhvers konar vanmátt út af þessum reikningi og fyrst að brugðið sé við með því að tala stanslaust okkur Sjálfstæðismenn í stað þess að beina sjónum sínum frekar að þessum ásreikningi árið 2020. Borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, takk fyrir forseti. Ég verð að vera ósammála því, mér finnst fullkomlega eðlilegt að ég noti seinni ræðu mína sem oddviti Viðreisnar í Reykjavík. Fyrir ræðunni mína notaði ég til þess að fara yfir ásreikning og ræða bæði aðgerðir. Ég ræddi þar líka skuldamál, ég ræddi þar fjármálastefnu borgarinnar, en það var í fyrri ræðu minni. Hér hef ég tækifæri til þess að bregðast við orðum minnhlutans og ég tók sérstaklega Sjálfstæðisflokkinn þar fram, þar sem hann er stærstur, en ég var líka að vísa þarna í málflutning Miðflokksins sem einnig hefur gagnrýnt launahækkanir og styttingu vinnuvikunar og ýmislegt fleira, þannig að þessum orðum var nú beint að báðum. Ég er mörgu leyti stolt af síðasta ári og kannski að þá er ég leið stolt af ársreikningi þó að hann sé ekki eins og við viljum hafa hann á hverju ári, en ég er stolt af síðasta ári að því við fórum í mikla framkvæmdir, við fórum í að standa og aðgerðir og af því er ég stolt af því að þetta voru mjög svo skringilegi tímar og það hefði verið hægt að fara í ýmsar aðrar áttir eins og hér hefur komið fram og það gerðum við ekki. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið og þá varst þú? Forseti biðst afsökunar á því borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir veitir þá andsvar næst. Á ég að kveikja? Já, nú er það komið. Já, forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, já, þetta er merkileg ræða sem oddviti Viðreisnar hélt hér áðan, stútfull af dylgjum og náttúrulega ykkur sem er ekki svaravert. En úr því að þetta er seinni umræða hér ársreikning fyrir 2020, þá langar mig til að spyrja borgarfulltrúan Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur útskýringar. Ég er hér með útprentun úr DFF hér frá því á síðasta ári, 28. febrúar. Þegar hún segir með leyfi forseta, kostnaði Reykjavíkurborgar að ferðamönnum 8,3 milljarðar umfram tekjur. Borgarfulltrúinn var formaður þessa starfshóps. Hvernig var þetta fundið út? Var þetta ekki einn betlistafurinn til ríkisins sem átt að fara með því að koma þessum mikla kostnaða ferðamönnum á herðar borgarinnar? Hvaða sjónarspil var verið að leika þarna í þessari skýrslu? Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, kannski betra að kveikja á sér, forseti. Takk fyrir þetta. Takk fyrir Vigdís, því að fannst ræða mér merkileg. Ég tek það sem hrós.
enda eins og kom fram á hann þetta seinni ræða mín. En ferðaþjónustugreiningin sem vísað í hér ítrekað, hún snýst ekki um kostnaðartekjur af hverjum ferðamanni, hún snýst hins vegar að greina ferðaþjónustuna sem atvinnugrein og hverju hún var að skila til borgarinnar. Og við vitum að Reykjavík hefur haft ótrúlega mikið, ferðaþjónustan hefur haft ótrúlega jákvæð áhrif á Reykjavíkurborg og með því að bæta hér mannlíf og anda og í það viljum við halda. En við sjáum að ferðaþjónustan er jákvætt afl inn í borgina og við sýndum það á síðasta ári að við viljum styðja hana á erfiðum tímum. Og við gerum okkur algjörlega grein fyrir mikilvægi hennar og það hefur aldrei neitt annað komið fram í okkar málflutningi. En við þurfum líka að viðurkenna að nánast allar opinberar tekjur af atvinnugreininni renna til ríkisins. Og ef við skoðum tekjurnar á borginni á síðasta ári, þá sjáum við að útsvarið var undir áætlun og við verðum að viðurkenna það að ferðaþjónustan er láglauna atvinnugrein sem gefur sveitarfélagi einungis takmarkaðar tekjur og það var það sem þessi skýrsla snerist og ekkert annað. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, alltaf skánar það. Fyrst erum við sökuð það vilja ekki launahækkanir og svo lýsir oddviti Viðreisnar því hér yfir í borgarstjórn að ferðaþjónustan sé láglauna þjónustu starfsemi þannig að það sé nú vart hægt að telja hana með ef út í það er farið. Sko það er ekkert hægt að hlaupast frá þessari skýrslu og ég kem til með að ræða hana hér í seinni ræðu minni í dag en niðurstaða þessara ábatagreiningar að ferðaþjónustunni fyrir 2015, 16, 17 og 18 taldi tæpan 31 milljarð. Þannig að svo er Reykjavíkurborg með hinni hendinni að fara hér í eitthvað átakvarðandi það að kynna höfuðborgina. Samkvæmt skýrslunni sem var gefin út, þá vildi meirihluti bara alls ekki enga ferðamenn, því það var svo ofboðslegur kostnaður sem af þeim hlaust. Þannig að þess vegna segi það aftur forseti, hún var merkileg þessi ræða sem oddviti Viðreisnar hélt hér áðan, hún var ekki merkileg fyrir þess sakir að í henni fælist eitthvað sannleiksskot. Í henni var aðalega að finna ósanngjarna gagnrýni á þá sem sita hér í minnihluta sem eru samt með meirihluta atkvæði á bak við sig. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, já, ég myndi nú kannski vilja að við stöldruðum aðeins við þegar við erum að tala um atvinnulíf að þá verðum við að hafa augun svolítið opin fyrir því að mismunandi atvinnugreinar eru með mismunandi launastrúktúra og þessi skýrsla eða þessi ábatagreining sem var gerð, hún var til að skoða það hver ábatinn væri fyrir borgina af ferðaþjónustu. Það var hins vegar, stærsti kaflinn þar var ágæti ferðaþjónustunar og mikilvægi ferðaþjónustunar fyrir borgina og framhjá því skautar borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir algjörlega. En við höfum alveg verið skýr og við höfum ekki bara verið skýr í orði, við höfum líka verið skýr á borði. Við höfum gert nýja ferðamálastefnu, við höfum stutt við ferðaþjónustuna, við erum að styðja við ferðaþjónustuna, við erum að ræða núna í miklu samtali við ferðaþjónustuna sumarið í sumar, áfangastaðastofu á höfuðborgarsvæðinu og allt þetta sýnir það að við höfum mikla trú á ferðaþjónustunni. En við höfum líka augun opin fyrir því að greinin er flókin atvinnugrein og við getum ekkert horft fram hjá því. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd. Forseti, örstutt athugasemd. Þarna sýnir oddviti Viðreisnar, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, mikla vanþekkingu og vanmátt sinn gagnvart atvinnulífinu því að þegar hún talar hér niður ferðamannaiðnaðinn og það eins og hún sagði láglaunastéttir sem þar starfa, þá eru það sveitarfélögin sem fá alltaf fyrstu tæpu 15% af öllum launatekjum. Þannig að það verður alveg sama fyrir Reykjavíkurborg hvort við erum að tala hálaunastéttir eða láglaunastéttir. En þennan grundvallar skilning virðist oddviti Viðreisnar ekki hafa í þessu máli. Og ég minna það að Reykjavíkurborg leggur á hæsta leyfilega, löglega útsvar á landinu. Þannig að það eru miklar tekjur að koma inn að ferðaþjónustunni. En ég kem inn á það í ræðu minni á eftir.
Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að gera stutta athugasemd, þá telst andsvörum lokið og næst tekur til máls borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti og ágæta borgarstjórn. Staða sveitarfélaga á Íslandi er ansi sérstök. Við fáum okkar tekjur að miklu leyti gegnum útsvar og erum þannig mjög háð hagsveiflum, langt umfram það sem gerist almennt í heiminum. Sum hér inni gera lítið úr því, tala að það sé samt aukning, en tæknileg aukning á tekjum sem er samt langt minni en það sem eðlilegt hefði verið og það sem hefði verið ráðgert er samt tekjufall. Alveg eins og þau hafa gagnrýnt að greining hafi sýnt fram á að Reykjavíkurborg væri ekki að fá fjárhagslega hlutdeild í hagnaði af ferðaþjónustu í samræmi við þá þjónustu sem borgin veitir starfsfólki ferðaþjónustunnar eða innviði sem borgin heldur uppi sem styður við hana. Hafa haldið fram að þar með séum við að segja að við viljum ekki ferðamenn eða að við getum ekki mögulega hafa lent í tekjufalli vegna fjarveru ferðamanna í COVID. En það þýðir ekki að það hlutfall sem við fáum að hlutfall borgarinnar geti ekki versnað. Að tekjur sem að borgin hlýtur af þessum hóp dragist enn saman, en þjónustar sem borgin veitir því fólki sem starfar eða starfaði í þeim geira haldist óbreytt eða aukist og að innviðirnir sem þarf að halda við hverfi ekki þó svo ferðamennirnir geri það. Það getur verið tekjufall þó það sé líka rétt að borgin hafi ekki komið út í plús meira sér þegar best lét. Stór mínus er meiri mínus en lítill mínus. Þetta þykjast þau ekki skilja. En Sjálfstæðisflokkurinn rær að því öllum árum að halda því fram að COVID hafi í raun engin áhrif haft, gera lítið úr því og halda fram að hér sé í raun bara lélegan rekstur að ræða. Orðræða Sjálfstæðisflokksins, hvar sem hann er að finna, er í grunninn sú að engum öðrum en Sjálfstæðisflokknum sé treystandi til að fara með peninga. Þrátt fyrir það að sveitarfélög sem rekin eru af þeim séu almennt í verri málum en Reykjavík. Þrátt fyrir það að Sjálfstæðisflokkurinn sé í forsvari fyrir fjármálaráðuneytið á tímum þar sem skuldasöfnun ríkisins og rekstrarhalli er mun meiri en borgarinnar. En mér gremst það ekki. Ég ætla ekki að nota þessum ástæðu til að kalla þetta stjórnarskiptum. Til þess hef ég nægar aðrar ástæður. Ég raunar virði það við sjálfstæðismenn í ríkisstjórn að þau hafi gripið til þess. Þó ég hefði vissulega viljað gera þetta með þess öðrum hætti, þá lýsir þessi staða ríkissjóðs að minnstakosti vissu raunsæi sem að ég tel að ekki sé að finna hjá mörgum kollegum þeirra í Reykjavíkurborg. Ég myndi þá frekar benda á hvernig stefna Sjálfstæðisflokksins hefur leitt yfir okkur kerfi þar sem örfáir hagsmunaaðilar stjórna auðlindum landsins og stýra þeim auð í áróðursmiðla haldið úti af leppeigendum í aflandssjóði sem beitt er til mútugreiðslna og fleira. Einhver kann að halda fram að þetta sé ekki umræðuefnið hér, en mér þykir mikilvægt að árétta að engum er verr treystandi fyrir fjármunum Íslendinga eða Reykvíkinga en Sjálfstæðisflokknum. Og þá meina ég ekki bara að Pírötum, Samfylkingu, VG eða Viðreisn sem er treystandi, heldur líka Flokki fólksins, Framsókn, sósíalistum, jafnvel mögulega Miðflokknum, í raun bara hverjum sem er öðrum. Því jafnvel þó svo einhver þeirra getur tekið rangar eða illa ígrundaðar ákvarðanir, þá væru fæstir að jafn skipulega að moka undir sérhagsmuni á kostnað almennings. Sjálfstæðisflokkurinn á sér nefnilega stóra lygi. Stóra lygi sem þau leggja allt kapp á að viðhalda, sem þau endurtaka þar til fólk fer að trúa henni. Og sú lygi er sú að Sjálfstæðisflokkurinn sé fullur af alvarlegu, yfirveguðu fólki sem taki skynsamlegar ákvarðanir fjármál og sé treystandi fyrir þeim frekar en öðrum, jafnvel þá fólk sé hugmyndafræðilega ósammála þeim. Og það er vissulega satt einstaka aðila. Og fyrst og fremst aðila sem eru alvarlegir og ígrundaðir í fasi og trúðu lyginni og gengu þess vegna til liðs við flokkinn sem þau héldu að ætti mesta samleið með þeim. En sá hópur er ekki stærstur og ræður ekki för þegar á reynir. Því gildir þessa lygi eins og aðrar lygar að hún er lygi. Þau reka hið opinbera verr en aðrir flokkar og þau eru hallari undir sérhagsmunagæslu. Þegar sverfir að, þá segir klassísk hagfræði að hið opinbera eigi að gefa í fjárfestingum. Auka framkvæmdir, auka viðhald, auka þjónustu, taka upp í krafti stærðar sinnar og langtíma styrkleika slakan sem myndast á almennum markaði og sjá til þess að fólk verði ekki atvinnulaust í stórum stíl. Til þess getur þurft að fara í skuldasöfnun. Og höfum í huga að eftir því var kallað af hálfu ríkisins að íslensk sveitarfélög legðu lið í því að viðhalda atvinnustigi gegnum ástandið.
En sveitarfélögum á Íslandi hefur verið settur þröngur rammi slíka skuldasöfnun. Þó þeim hafi núna verið aflétt tímabundið þá var ekki alltaf svo. Eftir efnahagshrunið 2009 var staðan önnur en í dag. Lánsfé hvergi að fá og vextir eftir því háir, auk þess sem ekki var heimild til of mikillar skuldsetningar. Borgin einfaldlega varð að skera niður og fresta viðhaldi og innviðuppbyggingu. En þörfin fyrir viðhald og innviði hverfur ekki þó þeim sé frestað. Fólk þarfnast samt húsa. Þau hús þurfa samt skóla, vegi, rafmagn og lagnir. Byggingar og lóðir grotna samt niður og vegir slitna. Það verður til innviðaskuld, viðhaldsskuld. Og vextirnir af þeim skuldum í formi þess að hús sem grotna niður og mikið geta miklað og orðið ónýt, eða þurft mun meiri fjárfestingu til að verða í lagi en ef þeim hefði verið haldið við til fulls. Fólk sem fær hvergi hús flyttur í önnur sveitarfélög eða í íbúðir í útjöðrum eða á stöðum sem eru óhentugir fyrir þarfir þess. Og umferðin sem verður til við það að fólk þarf að komast í skóla eða vinnu típa af vöxtum á þessa innviðaskuld. Þess vegna getur verið augaleið að þegar hagur fór að vænkast eftir þá kreppu, þá var fjárhagsstaðan kannski ekki slæm. En það var mikil skuld uppsöfnuð í formi innviða sem átti eftir að byggja, viðhalds sem átti eftir að framkvæma, eða húsa sem þurfti að rífa eða endurbyggja af því að það var orðið of seint. Við vorum rétt að byrja að ná niður þeirri skuld þegar COVID skall á. Mjög óar við að hugsa hvar við værum stödd ef við hefðum ekki unnið í því að greiða niður þessa innviða og viðhaldsskuld meðan við gátum. Þess vegna var það nauðsynlegt árin eftir þennan tíma að fjárfesta vel í því að vinna niður skuldina. Þess vegna var ekki hægt að fara hraðar í að greiða niður aðrar skuldir. Miðað við ræður og áherslur borgarfulltrúa bæði meirihluta og minnihluta á kjörtímabilinu, það hefði síst mátt við því að gera minna í að ná niður þessum innviðahalla. En ef eitthvað þá höfum við verið gagnrýnd fyrir það að það gangi of hægt, að of mikið viðhald hangi enn á hakanum, en við gerum ekki hvort tveggja. Annarkvort setjum við fjármagn í viðhald og innviði eða við látum þörfina bíða og safnast upp. Þetta er raunveruleg skuld, raunverulegur halli, ekkert síður en yfirdráttur hjá banka. Ef við hefðum farið sömu leið og við neyddumst til þá, frestað framkvæmdum, frestað viðhaldi, dregið saman þjónustu, þá værum við bara að fresta hlutur sem við þyrftum hvort að fara í. Það yrði bara seinna. Og þessi sömu vextir myndu safnast upp. Það er fyrir utan samfélagslega kostnaðinn sem felst að því að fólk verði atvinnulaust í meira mæli. Við myndum ekki geta stutt það fólk sem verður atvinnulaust í halda virknisamanskapi. Við getum ekki aukið í til velferðarmála eða fyrir barnavernd, þar sem álag hefur aukist til muna á síðasta árinu. Þá kýs ég heldur að taka lán og greiða því vexti í peningum, frekar en í skorti á innviðum, húsnæðisvanda, myglu, atvinnuleysi og mannlegum harmleik. Ef við gerum það, þá kannski verðum við í þeirri stöðu að geta greitt niður það lán í næsta góðæri. En verðum ekki föst í að greiða niður þá innviða og viðhaldsskuld sem núna væri þá að safnast upp. Það snýst nefnilega ekki bara skuld eða ekki skuld, það snýst hvað skuldirnar kosta okkur og hvað við fáum í staðinn. Lán á lágum vöxtum skárra en lán á háum vöxtum. Lán til þess að byggja upp eitthvað sem samfélagi græðir á betra en lán til að fjármagna ósjálfbæran rekstur. Skuld sem við greiðum í peningum skárra en skuld sem við greiðum í mannlegum harmleik. Skuldir eru líka eitthvað sem við metum með tillit til stærðar kerfisins og með tillit til þess hvað eignir eru til staðar. Í Bandaríkjunum eru menn óðum að komast á niðurstöðu að skuldasöfnun ríkisins sé ekki vandamál svo lengi sem greiðslubyrðin eykst ekki hraðar en hagkerfið stækkar. En við búum ekki svo vel að geta prenta gjaldmiðil sem notuð til þrautavarar, en í grunninn er það samt rétt að skuldsetning sem stækkar kökuna meira en skuldin kostar til langstíma er góð hugmynd. Ekki síður er það góð hugmynd að taka lán á 2% vöxtum til að greiða niður lán sem var á 3% vöxtum. Reykjavíkurborg er að stækka, við erum að fjárfesta í grænni borg, í borgarlínu, betri samgöngum, betra umhverfi. Við græðum á þeirri fjárfestingu en hún kostar okkur. Íbúarnir græða á þeirri fjárfestingu. En staðreyndin er svo að Sjálfstæðisflokkurinn hefur gert það ljóst að hann hefði farið aðra leið. Hann hefði farið í niðurskurð, hann hefði ekki axlað ábyrgð á þessu efnahagshremmingum. Sjálfstæðisflokknum virðist það vera jákvæð niðurstaða að segja upp fólki og skera niður. Borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur lokið máli sínu og þá tekur næstur til máls borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta eru merkilegar ræður sem að dynja yfir okkur hérna yfir ársreikningi meirihlutans í Reykjavík og þegar meirihlutin er komin út í kalna þá á að bóksa Sjálfstæðisflokkinn í drasl sem er einhvern veginn rót alls hins illa samkvæmt því sem að framfyrir hér. Þetta er svo merkileg umræða að
ég veit ekki hvort að orðið djöflasýra sé nógu lýsandi fyrir það sem að hefur verið að koma hérna fram, en mér finnst það kannski bara alveg ágætis lýsing á því. En það bjart yfir borgin í dag og hefur verið bjart yfir höfuðborgarsvæðinu síðustu daga, fallegt veður og létt yfir fólki eftir erfiða tíð, en því miður þegar við förum að skoða ársreikning Reykjavíkurborgar þá náttúrulega eru allar tölur rauðar. Skuldir vaxa gríðarlega þrátt fyrir auknar tekjur, allir tekjustofnar í botni, alltaf sama sagan. Og það ýmislegt sem flýgur í gegnum hugan þegar ársreikningur borgarinnar skoðaður. Ég hef fyrst og fremst áhyggjur af því hversu skuldum hefur verið safnað upp að miklum krafti í tekjugóðir í síðustu ára eða efnahagskreppu. Það virðist engu máli skipta. Og hefði ekki verið fyrir þessa fjármálaóstjórn síðustu ára, þá væri staðan töluvert betri í dag. En líklega byrjum við sjálfstæðismenn ábyrgð á þessari skuldasöfnun ef marka má ræður sem að hafa komið hérna fram í dag. En eins og flestir vita með skuldir að þá er einn ókostur skuldir að það er að greiða þær á lokum. Og það er eitthvað sem við þurfum að hafa í huga. En í síðustu umræðum fjárhagsáætlun tók ég dæmi það þegar við vorum að ræða þau mál hvað áhrif skuldasöfnun hjá borginni getur haft áhrif og ég ætla að fara örstutt yfir aftur. Sorpa sem í meirihluta eigu Reykjavíkurborgar réðist í fjárfestingu á gas- og jarðgerðarstöð sem við höfum vonast eftir að muni bara skila góðum árangri fyrir sorpmálin í landinu og á höfuðborgarsvæðinu næstu árin. En til að gera langa sögu stutt að fór framkvæmdin á gæja langt fram úr áætlunum, hátt í 2 milljarðar framúrkeyrslu, engin axla ábyrgð en var þetta ekki bara einhverja smávægilega fjármuni að ræða, 2 milljarðar, lítið í stóra samhenginu virðist vera. Og svo fjármálaklúðrinu þetta varpa beint yfir á borgarbúa með gjaldskrárhækkunum. Þeir koma sér illa við fyrirtæki og fólkið í borginni. Og hvernig er þetta matreitt ofan í okkur? Jú, grænar gjaldskrár. Þannig að grænar gjaldskrár eru sem sagt samheiti yfir fjármálaklúður stjórnmálamanna í dag. Stóra málið eru þetta skuldasöfnun borgarinnar virðist vera bara non-stop og á endanum mun það koma niður á lögbundinni þjónustu og grunnþjónustu. Því miður. En það er bara svo margt einkennt í stjórn borgarinnar og ég ætla að nefna annað dæmi sem hefur komið svolítið hérna upp í dag. En borgin til þess að hafa tekið á sig 6 til 9 milljarða halla árin 2015 til 2018 vegna ferðaþjónustunnar. Mjög fjarstæðukennd framsetning áhrifum ferðaþjónustunnar og fjárhag Reykjavíkurborgar. Ferðaþjónustun verðist skila borginni halla þegar hún er upp á sitt besta, en svo þegar ferðaþjónustan liggur niðri, þá tapar borgin. Þetta er óskiljanlegt. Og mér finnst þessi dæmi gas- og jarðgerðarstöðuna og ferðaþjónustuna bara sýna ágætlega hvað er mikil vitleysa í gangi. Það er auðvitað komin tími bara á að borgin fari að einbeita sér að grunnþjónustu og lögbundinni þjónustu. Borgin í samkeppnisrekstri við önnur einkafyrirtæki. Í stað þess að einbeita sér að búa til blómlegt umhverfi fyrir fyrirtæki til að blómstri í borginni, þá eru þau að keppa við önnur einkafyrirtæki í borginni. Þetta er mjög einkennilegt allt saman. Samkeppnisrekstur. Það er það sem borgin vill standa í. Við þurfum að einfalda stjórnkerfið mikið, auka skilvirkni, lækka álögur. Við þurfum að gera allt til að fá fyrirtækin í borginni til okkar. Við þurfum að vera eftirsóknarverður staður. Verðmætasköpun er forsenda þess að halda uppi góðri þjónustu, velferðarþjónustu, skólaþjónustu og svo framvegis. Við þurfum að byggja félagslega kerfi upp á þann veg að fólk sem flytur inn í það sé gert kleift að fara út úr því. Það er því miður ekki þannig í dag. Þeir sem að flytja inn í félagsbústaði festast þar í fátæktargildru ókomna tíð. Við getum gert miklu betri í þessum efnum. Það er eiginlega sama hvert maður horfir, langi biðlistar í leikskólum borgarinnar, þvert á orðum annað, ítrekuð vandræði þjónustu börn vegna margra og uppsafnað viðhaldskostnaði í skólakerfinu, samgöngumálin í mólum, samgöngusáttmálin ekki virtur, verkefni þar sem er frestað eða ekki farið í,
biðlistar eftir þjónustu víða langir. Og svo það sem að maður hefði haldið að þessi meirihluti hefði mögulega einbeitt sér mest að, og það er þetta græna bókhald borgarinnar. Það er alltaf verið að tala um loftslagsstefnu og loftslagsvandann og borgin að gera svo mikið í þessum málum. Græna bókhaldið var kynnt 29. apríl síðastliðinn í borgarráði. Ég ætla að lesa örstuttan bút úr bókun sjálfstæðismanna sem raunir bara tekin upp úr tölum úr þessu bókhaldi. Notkun jarðefnaeldsneytis hefur vaxið verulega frá árinu 2018, sem sagt í Reykjavíkurborg, en þar hefur bensínnotkun aukist 40% frá því að þessi meirihluti tók við. Þá er aukning á dísil 5% og losun á CO2 ígildum hefur aukist 9% á kjörtímabilinu. Þetta er þvert að auglýst markmið borgarinnar en árið 2020 átti losun vegna eldsneytisnotkunar Reykjavíkurborgar að vera 425 tonn en var 827 tonn. Ljóst er að það plan sem unnið hefur verið eftir á þessu kjörtímabili er nærri því að vera grátt en grænt. Með leyfi forseta þá er þetta úr bókun sjálfstæðismanna við kynningu á græna bókhaldinu fyrir 2-3 vikum eða svo. En eins og segir, ætla bara að lokis á því að við getum gert miklu betur hér. Mál eru keyrið áfram í miklu ósætti, lítil sem engin samvinna er milli meiri og minnihluta, óþarfa átökum ákvarðanir víða borgina og svo framvegis traust borgarstjórn mælist hvað minnst af öllum stofnunum þjóðarinnar. Það því miður ekki tilviljun. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi óska eftir að koma upp í andsvari. Það er Pavel Bartósek. Virðulegi forseti, ég vil þakka borgarfulltrúi Egli Þór Jónssyni fyrir hans ræðu. Ég hnaut allavega einn hlut í hans ræðu sem ég tel að sé ekki réttur, en ég hef heyrt nú endurtekning hér í nokkur skipti, en langar þá að fá skýringar á. Hvað telur borgarfulltrúinn að fasteignaskattar á húsnæði einstaklinga sé háir í Reykjavík og hvað hátt er löglegt hámark þeirra samkvæmt lögum? Og hvað telur borgarfulltrúinn að fasteignaskattar á atvinnuhúsnæði séu í Reykjavík og hvert er löglegt hámark þeirra samkvæmt lögum? Ég langar að spyrja hvort borgarfulltrúinn viti þessar tölur, af því að það skiptir vissulega máli hvort það sé þannig að borgin geti með öngum móti ráðist í það að laga sitt bókhald með því að hækka tekjur. Borgarfulltrúinn heldur því fram að það sé í rauninni ekki hægt að bæta tekjur með því að hækka skatta, en mín skoðun er sú að okkar tekjur séu ekki í löglegu hámarki. Mér langar bara að fá skýrt svar á þessu. Heldur borgarfulltrúinn virkilega fram að skatttekjur borgarinnar séu í löglegu hámarki? Borgarfulltrúi Pavel Bartósek hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, hvet Pavel Bartósek borgarfulltrúa bara til að fletta þessum upplýsingum upp ef hann er í einhverjum vandræðum með þetta. Svara andsvari, veit andsvari sem. Borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Pavel Bartósek. Virðulegur forseti, ég var nú ekki lengi að því. Ég get glatt borgarfulltrúa með því að ég get upplýst hann það að tekjur sem þetta fasteignaskattar á húsnæði einstaklinga eru 0,18% en löglegt hámark er 0,625. Tekjuskattur fasteignaskattur á atvinnuhúsnæði 1,60 en löglegt hámark er 1,65. Þannig að það er klárt að við erum ekki í lögbundnu hámarki hvað varðar þessa tekjuskattsstofna og þá vil ég ekki að borgarfulltrúinn skilji mig þannig að ég ætli að fara þangað. Bara svo sé ljóst. Það er alltaf önnur spurning og alltaf önnur umræða og ég hef ekki talað fyrir því. En mér finnst bara rétt að við höldum fram hérna í sal borgarstjórnar það sem rétt er. Og það er ekki rétt að tekjuskattar borgarinnar séu í lögbundnu hámarki þegar einfaldlega eru það ekki. Borgarfulltrúi Pavel Bartósek hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þakka borgarfulltrúnum Pavel Bartósek fyrir að svara sjálfum sér hérna í
kjölfarið á spurningunni. Ég held að við deilum þeirri skoðun að við getum gert mun betur í að lækka álögur á borgarbúa og það er eitthvað sem að flokkarnir tveir sem að við störfum í eru held ég sammála um. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson hefur lokið máli sínu og lokið við að svara andsvari. Þá telst andsvörum lokið og næst tekur til máls borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætlaði nú bara að koma hérna örstutt upp til þess að ræða ársreikning Faxaflóahafna, hvar ég er stjórnarformaður. Rekstur Faxaflóahafna fór ekki varhluta af COVID, komu skemmtiferðaskipa féllu alveg niður, önnur farþegagjöld sömuleiðis, vörugjöld drógust saman, þannig að það má segja að það hefur orðið sanngjarnt tekjufall hjá Faxaflóahöfnum. Rekstrargjöldin eru í fremur föstum skorðum en það var fyrir svona hvað sem er dugnað árangri starfsfólks og góðri stjórnun sem hægt var að draga úr rekstrargjöldum 9% og var hagnaður reglulegri starfsemi fyrirtækisins 206 milljónir og ef tekinni sala dráttarbáta var hagnaður ársins 391 milljón króna. Greiddar voru upp skammtíma skuldir og er félagið svo til skuldlaust en gengið var á eigið fé sem var 14.876 milljónir í lok árs. Þar með var handbært eigið fé fór úr því að vera 1404 milljónir upp af árs en 564 milljónir króna í lok árs sem er 400 milljónum króna undir áætlun. Þetta er ekki margt annað að segja, reksturinn er samt sem áður í góðum höndum, Faxaflóahafnir komust nokkuð vel í gegnum þetta erfið ár og við erum farin að horfa fram á bjartari tíma. Það eru nokkur skemmtiferðaskip byrjar að staðfesta komur sínar í sumar, þannig að það er ljóst að við munum líklega fara fram úr áætlun þessa árs, þar sem við gerum ráð fyrir að engum ferðamönnum. Eiginfjárstaða félagsins er vissulega gríðarlega sterk og við horfum bara nokkuð bjartsýn fram á veginn og ég vil bara þakka stjórnendum og starfsfólki Faxaflóahafna fyrir vel unnin störf og erfiðum tíma á seinasta ári. Takk. Borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næsti máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, þegar við lítum yfir rekstur borgarinnar þá er alltaf mikilvægt að vera greina og skoða út frá kynja og stéttarvinkli og öðrum félagslegum þáttum sem að skipta máli. Til að draga fram hvort að fjármunum sé best varið, svona til að tryggja ánægju og öryggi borgarbúa og þeirra sem hér starfa. Og í greinargerð innleiðingu kynjaðrar fjárhags- og starfsáætlunar sem fylgir með í gögnum með ársreikningi að þá stendur með leyfi forseta. Markmiðið með greiningu þjónustu þátta er að kortleggja hvort halli á eitt kyn eða þá hópa sem mannréttindastefna Reykjavíkurborgar tekur til þegar kemur að þjónustu borgarinnar við íbúa og ráðstöfun fjármagns. Tilvitnun lýkur. Mér finnst að borgin eigi að taka á sig fjárhagslega ábyrgð til að veita þjónustu við borgarbúa og eins og kom fram hér áðan í máli Dags B. Eggertssonar borgarstjóra og kemur fram í ársreikningi að þá ef að halli af rekstri málefni fatlaðs fólks er tekið með inn í reikningin að þá sem sagt hefði niðurstaðan verið jákvæð. En eins og ég segi að þá eigum við að taka okkur ábyrgð og til þess að veita borgarbúum þá þjónustu sem að þau eiga rétt á.
Og í því samhengi spyr ég mig af hverju að draga línuna þar, af hverju göngum við ekki lengra. Það til dæmis fólk sem hefur átt fullina umsókn NPA og verið að bíða eftir að þjónustan geti hafist. Einstaklingur sem á rétt á þjónustu en gat ekki fengið hana þar sem að það var ekki til fjármagn og hvað réttlæti í því. Mér skilst þetta strandi á ríkinu og þetta snúið að fjármagnun. Og eins og kemur fram í skýrslu með ársreikningi að þá þegar kröfur hafa verið færðar til sveitarfélaga hafa ekki fylgt nægilegt fjármagn sem auðvitað ekki í lagi en á sama tíma ekki í lagi að borgarbúar sé að bíða eftir þjónustu til lengdar sem þau eiga rétt á og að því að ríki og sveitarfélög eigi eftir að leysa úr fjármagnun eða að því að ríkið ekki að standa sig. Það ekki eitthvað sem borgarbúi á að þurfa að finna fyrir. Að vera mitt á milli þessa reiptogs ríkis og sveitarfélags. Ef við skoðum fleiri svona þætti út frá því sem manni finnst ekki sanngjarnt, þá viljum við að almenningssamgöngur séu fyrir okkur öll. Samt ekki boðið fyrir notendur akstursþjónustu fatlaðs fólks að kaupa niðurgreidd afsláttar og tímabilskort nema að viðkomandi sé í framhaldsskóla og kostnaðurinn á ári getur verið verulegur. Ef við höldum áfram með þessa greiningu út frá fjármagni og skoðum þá þjónustu þætti sem þarf að greiða fyrir, þá tölum við að leikskólinn sé fyrsta skólastigið en samt kostar að fara í þann skóla. Og með leyfi forseta þá ætla ég að fá að lesa bút úr greinargerð innleiðingu kynjaðrar fjárhags- og starfsáætlunar sem fylgir með ársreikningi og fjallar jafnréttismat á breytingu á opnunartíma leikskóla. Og það kemur fram með leyfi forseta. Sá hópur foreldra sem mun eiga erfiðast með að bregðast við styttri opnunartíma fólk sem hefur lítinn eða engan sveigjanleika í vinnu, fólk af erlendum uppruna og fólk í vaktavinnu. Einnig með breytingin hafa mest áhrif á foreldra sem hafa lokið iðn, tækni eða stúdentsprófi og þar sem heildartekjur heimilsins á bilinu 550 til 799.000. Heilt á litið tillagan talin hafa neikvæð áhrif á jafnrétti kynjanna og koma einna verst niður á foreldrum af erlendum uppruna. Tilvitnun lýkur. Ég veit að verið að vinna í þessu en þetta sýnir fram á mikilvægi þess að við séum alltaf með þessi greiningatæki á okkur að þegar tillögur eru lagðar fram og við séum meðvituð hvernig kemur niður á ólíkum hópum samfélagsins og við séum alltaf að rýna í þetta. Og eins og kemur líka fram í þessari greinargerð sem fjallar einnig aðgerðir, fyrstu aðgerðir borgarráðs vegna COVID að þá stendur þar með leyfi forseta að almennt bendir ekkert til þess að markvisst hafi verið horft til kynja og jafnrétti sjónarmiða við útfærslu á tillögunum þrátt fyrir að gátlisti hafi verið sendur á sviðin og starfsfólk. Tilvitnun lýkur. Það ýmislegt mjög gott sem kemur fram í þessari greinargerð með ábendingum og punktum sem við þurfum alltaf að líta til og það svona verið að rýna betur í þetta síðan þarna. Þannig ég vildi bara svona draga þetta fram upp á mikilvægi þess að við séum alltaf að rýna alla tillögur og allt sem við gerum út frá þessum vinkli. Svona sem dæmi, hlutfall barna sem eru skráð í mat hér í borg, það er hátt, en hvað börnin sem eru ekki skráð í mat, hver eru ástæður fyrir því, hvað segja tölurnar sem við sjáum ekki. Það hefur áhrif á tekjur borgarinnar þegar vistunar- og fæðistekjur skóla lækka, en ég vil búa í þannig borg að skólarnir séu að fullu gjaldfrjálsir, að við séum að leggja áherslu á það að þau sem geti greitt til samfélagsins geri það og að það séu ákveðnir hlutir í samfélaginu sem við erum ekki að rukka fyrir. Þar með talið máltíðir sem börn borða í skólanum. Svo ég haldi svona áfram með þessi stétta og kynjagleiru. Það kemur þarna fram í þessari kynjaðri fjárhags- og starfsáætlun að það sé svona mismikið sem búið að greina og taka út. Og í þessu samhengi þegar við lítum yfir árið og skoðum það og gerum það upp, þá finnst mér eðlilegt að spyrja, erum við að greina stétta og kynjavingil afleysingastofu hjá mannréttinda og starfsumhverfissviði? Erum við að skoða hver helst að taka störf þar? Þetta kynnt sem sveigjanlegt
úrræði. En hvað gerist þegar fólk tekur störf þegar það er að leita eftir fast ráðningu? En þetta er kannski eina sem er í boði. Þurfum við sérstaklega að skoða þetta á tímum sem þessum. Það þarf að skoða þetta allt saman í tengslum við starfsöryggi. Og ég vildi svona aðeins nefna svona hvernig við erum að mæla líka starfsstaði borgarinnar og starfsánægju og líka starfsöryggi og hvernig við erum að leggja fjármagn í að tryggja það að allt sé hér í góðum málum. Nú, varðandi samgöngumálin, þá hef ég áhyggjur af því að staðan verði einhvern veginn nýtt til þess að færa rök fyrir því að þurfa að útvista, sem ég sé alls ekki sem einhverja lausn hér. Það þarf að byggja upp þessa þjónustu en ekki að útvista henni til aðila og það sé þá komin fleiri en eitt fyrirtæki sem er að sinna þjónustunni og já, ég get ekki séð að það sé góð lausn. Ég ætlaði að fá að lesa hérna bókun sem ég er með. Hún er svona: Á krepputímum er mikilvægt að standa vörð um grunnþjónustuna og tryggja fjármunum sé varið í að þjóna hagsmunum samfélagsins og þeirra sem standa höllum fæti. Sífellt þarf að greina rekstur sveitarfélagsins út frá stéttavinkli og öðrum félagslegum þáttum og tryggja enginn verði skilinn eftir. Reiptog á milli ríkis og sveitarfélaga má ekki leiða til þess að réttindi einstaklinga séu ekki uppfyllt. Það er nauðsynlegt að réttindi borgarbúa sé mætt, sé til að mynda litið til NPA-þjónustu, húsnæðis og framfærslu öryggis. Þar þarf að skoða hvað aðgerðir í stefnumótun borgarinnar eru mögulega ýta undir álag, langtímaveikindi og óöryggi. Mikilvægt er að tryggja að borgin sé svo sannarlega fyrir okkur öll. Þar þarf að skoða stéttaskiptingu, forgangsröðun og tekjuöflun. Fulltrúi sósíalista telur það forgangsatriði að fjármagnseigendur verði ekki undanskildir greiðslu útsvars til sveitarfélagsins. Nauðsynlegt er að hækka tekjur þeirra sem hafa lægstu tekjurnar, má þar nefna fjárhagsaðstoð og tryggja að ekki verði rukkað fyrir þá þjónustu sem börn njóta hjá borginni. Þar má nefna mikilvægt þess að grunnskólar séu gjaldfrjálsir þar sem öll börn séu við sama borð. Tekjuöflun á að koma frá þeim sem eru aflögufærir en ekki að byggja á gjaldtöku á máltíðum til barna svo dæmi sé nefnt. Í fyrri umræðu þá var ég með tvær spurningar varðandi byggingarréttargjald og ég þakka sviðsstjóra Halldóru Káradóttur fyrir svarið. Það var sem sagt varðandi áætlun hvort að hún hafi verið lægri vegna þess að minna hefði komið inn eða vegna þess að þetta hafi frestast. En mér finnst áætlun varðandi byggingarréttargjald og hvernig er staðið að því öllu saman og út frá áherslum Sósíalistaflokks Íslands sýna fram að mikilvægi þess að hið opinbera komi sterkar inn í uppbyggingu á húsnæði og sérstaklega á krepputímum. Sérstaklega í þessu efnahagsástandi þar sem við vitum ekki hvernig einkaaðilar endilega munu hvort þeir munu halda sér höndum eða ekki. Ég var einnig svona að leitast við að fá upplýsingar varðandi leigu hjá félagsbústöðum af því að við vitum að hækkun út frá vísitölu getur verið svona slatti biti ef að tekjur einstaklinga, til dæmis öryrkja, eru ekki að hækka í takt við þá hækkun. Þetta er eitthvað sem við þurfum að skoða út frá stéttagleirum, að vera alltaf meðvitið svona hvernig þessar lúmsku hækkanir hafa áhrif á fólki í borginni sem hefur minnst á milli handana og hvernig þetta fer allt saman inn í þessu kerfi sem að við erum með húsaleigubætur, sérstakan húsnæðisstuðning, hækkun vísitölu og allt þetta. Að við séum alltaf að greina þetta og sjá svona hvernig þetta hefur áhrif á fólkið hér í borginni. Ég sé að tíminn er fljótur að líða, þannig að ég læt staðnumið hér.
Þá hefur Sanna Magdalena Möstudóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, allar viðvörunarbjöllur hringja við framlagningu þessa ársreiknings. Og það er svo sem ekki fyrsta skipti á þessu kjörtímabili. Þrátt fyrir mikla tekjuaukningu á síðasta ári og raunar síðustu 3 árin og það að útsvari sé í botni, hafa skuldir aukist gífurlega frá því að þessi meirihluti tók við. Og maður velti því fyrir sér þegar að menn standi í rekstri hvort að þeir þurfi ekki að spyrja sig grundvallar spurninga, eins og það hvort að skuldir sé að hækka eða hvort það sé að lækka og hvort að reksturinn sé sjálfbær og hvernig eigi að bregðast við aðstæðum hverju sinni. Því miður er því ekki til að dreifa hér því ársreikningurinn ber með sér að reksturinn er ekki sjálfbær. Útgjöldin eru hærri en skatttekjurnar og borgin eyðir meira en hún aflar. Skuldir samstæðu borgarinnar hækka 41 milljarð króna eða 3.400 milljónir á mánuði í fyrra. Það er engin smá upphæð, það er svimandi upphæð. 112 milljónir á dag hækka skuldirnar, alla daga ársins. Á sama tíma og skuldir vaxa hjá borginni, þá skila nágrannasveitarfélögin afgangi. Kópavogur skilar afgangi af A-hluta og samstæðu, Hafnarfjörður skilar afgangi af A-hluta og samstæðu, Garðabær með lítilsháttar A-halla en afgang á samstæðu. Forseti, þrátt fyrir mikið tekjugóðæri á undanförnum árum og þrátt fyrir að í meirihluta sáttmálanum sé talað að greiða skuli niður skuldir í góðærinu, þá tókst meirihlutanum ekki að lækka skuldirnar. Það vekur á sama tíma eftirtekt að ríkinu tókst að lækka sínar skuldir á meðan Reykjavíkurborg hækkaði skuldirnar. Það myndu allir málsmetandi menn og þeir sem rýna ársreikninga telja þetta vera áfellisdóm yfir fjármálastjórn meirihlutans, hvernig skuldirnar hækka og vaxa og að heildarskuldirnar séu komnar núna í 386 milljarða króna og hafa aldrei verið hærri. Þetta er ekki meirihlutanum sem stýrir hér borginni til sóma. Þetta sýnir mikil lausatök á fjármálunum. Það segir sér sjálft að það er ekki nokkur heilvita maður sem skuldsetur sig út úr fjárhagsvanda. En Reykjavíkurborg telur það vera réttu leiðina og hefur því miður fallið í þá gryfju. Og skuldaþróunin hún byrjaði strax að hækka í upphafi kjörtímabilsins og nú eru liðin 3 ár af þessu kjörtímabili og það hefur engin breyting orðið á, því miður. Og skuldirnar hafa vaxið 89 milljarða, hvorki meira en ég minna en 89 milljarða. Og halda áfram að hækka, þrátt fyrir fögur fyrirheit meirihlutans í upphafi kjörtímabilsins að greiða ætti niður skuldir. Allar afsakanir hafa verið notaðir í bókinni fyrir þessari skuldasöfnun. Og nú síðast átti að fela sig á bak við COVID og tala tekjufall vegna faraldursins. En það stenst enga skoðun. Það stenst enga skoðun þar sem að tekjurnar jukust 6 milljarða og sveitarfélögin fengu tekjur af úrræðum ríkisins. Það gleymdist nefnilega hérna í tali borgarstjóra og fleiri borgarfulltrúa áðan að minnast á það að sveitarfélögin fengu heldur betur tekjur af úrræðum ríkisins. Ríkið hefur sýnt ráðdeild og ríkið hefur safnað fyrir mögru árunum og ríkið gat brugðist við þeim áföllum sem hafa dunið á vegna COVID. Á sama tíma og Reykjavíkurborg satt með hendur í skauti og gerði engar ráðstafanir fyrir því að þurfa að mæta áföllum og það hefur sýnt sig á öllum þeirra viðbrögðum í þessum faraldri.
Þrátt fyrir alla þessa skuldsetningu þá hefur, og skuldasöfnu, þá hefur meirihlutanum ekki tekist almennilega að sinna þeirri grunn- og lögbundnu þjónustu sem að Reykjavíkurborg ber að gera. Biðlistar þeir hafa haldið áfram að lengjast og endurbótum og viðhaldi á skólahúsnæði verulega ábótavant og það hefur ekki tekist að vinna á margra ára uppsöfnuðum viðhaldsvanda með þeim afleiðingum að nemendum og starfsfólki hefur verið boðið upp á heilsuspillandi húsnæði. En á sama tíma finnst meirihlutanum sæmandi að skuldsetja Reykvíkinga til þess að sólunda í gæluverkefni. Gæluverkefni sem að mega alveg bíða þangað til betur árar. Það þarf að bregðast við þessum fjárhagsvanda og það þarf að gera sem fyrst og það þarf að hagræða, það þarf að spara. Því það ekki bara skuldirnar sem hafa hækkað, heldur hafa útgjöldin hækkað og rekstrarkostnaður hefur hækkað verulega á öllum sviðum. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi kom hér inn á það að við vildum ekki bregðast við þeim vanda sem að efnahagskreppan í COVID færði okkur í hendur. Það er rangt. Við vildum gera fyrirbyggjandi ráðstafanir og ef að meirihlutin hefði gert það sem hann lofaði í upphafi kjörtímabilsins að lækka skuldir, þá væri staðan betri núna. Þá gætum við brugðist við vandanum betur. Ársreikningurinn hann staðfestir að það eru engin merki það að meirihlutin hafi reynt að fara í fyrirbyggjandi aðgerðir og sína ráðdeild til að mynda með sölu fyrirtækja eins og á malbikunarstöðinni eða gagnaveitunni, að sjálfsögðu á Reykjavíkurborg ekki að standa í samkeppnisrekstri. Það er hagræðing sem að myndi skila borginni einhverju sem gæti mætt þeim vanda þeim fjárhagsvanda sem við stöndum frammi fyrir núna. Eða þessir 10 milljarðar sem áætlaðir eru í stafrænar lausnir. Ég segi eins og oddviti okkar borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds sagði hérna áðan. Það hefur ekki verið sýnt fram á að þeir 10 milljarðar muni skila hagræðingu. Það var fróðlegt að heyra það frá borgarstjóra eða frá borgarfulltrúum í meirihlutanum hvernig þeir sjá það fyrir sér, að það muni skila borginni meiri hagræðingu. En borgarstjóri virðist vera ánægður með þessa skuldsetningu þó að borgarbúar séu ekki ánægðir með hana vegna þess að þessi skuldsetning hún mun á endanum lenda á skattgreiðendum sem að greiða fyrir það með sköttum sínum og hærri gjöldum og það er alveg ljóst að nú er einungis 1 ár eftir að þessu kjörtímabili og meirihlutin þar heldur betur að bretta upp ermarnar ef hann ætlar að standa við loforðin sem hann gaf í upphafi kjörtímabilsins og greiða niður skuldir og lækka hér álögur á borgarbúa. Trúi lokið við máli sínu og næst á mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég vil nú byrja þessa ræðu mína á því að þakka starfsfólki fjármálaskrifstofunnar, fjármálaskrifstofu Reykjavíkur fyrir þeirra vinnu hér við þennan ársreikning og aðstoð við okkur borgarfulltrúa í fjárhagsáætluninni allt síðasta ár. Og einnig þakka ég ytri endurskoðendum fyrir þeirra aðkomu að þessu máli því það var margt sem skýrðist við yfirferð þeirra hér á lokuðum fundi í borgarráði. En ég vil minna alla það að það er hlutverk okkar sem að sitjum í minnihlutanum að hafa ríkt eftirlitshlutverk með sérstaklega fjármálum borgarinnar. Það er okkar skylda og þegar við erum gagnrýnd fyrir það
að nota þetta eftirlitshlutverk okkar af fullum þunga, þá það skot í myrkri frá meirihlutanum því við erum einfaldlega kosin til þess. En hér birtist í dag, eins og í fyrri umræðu, brellu og blekkingameistarar þeirra sem ábyrgð ber á þessum ársreikningi, en það borgarstjóri og meirihlutinn, vegna þess að hér sífellt verið að rugla umræðuna með það að í borginni hafi orðið tekjufall. Ársreikningur 0-punktsgreining á því hvernig reksturinn var í þessu tilfelli á árinu 2020. Það verið að tala hér aftur í annar umræðu það að tekjur hafi dregið saman. Tekjur jukust á árinu, milli ára, frá árinu 2000 til 2020. Áætlanirnar hins vegar stóðust ekki, sem sýnir það hvað mikið hægt að setja inn í fjárhagsáætlun mikla bjartsýni, eins og ég hef farið hér yfir og fór yfir í andsvari við borgarstjóra hér á þessum fundi, til dæmis hvað byggingarréttarsalir alltaf of áætluð. Nú það sem kom hér líka inn á árið 2020, það voru tekjur sem kannski ekki var reiknað með, eins og til dæmis hækkun frá Jöfnunarsjóði íslenskra sveitarfélaga. Þannig að, og svo náttúrulega hækkaði útsvarið og svo hækkuðu fasteignagjöldin. Það sem að vandamálið það það að hér ekki verið að spara og hagræða. Og borgarstjóri hefur gagnrýnt mig fyrir það að taka ekki heilshugar undir þessa viðspyrnu sem að svo kölluð hér í þessum sal, þetta græna plan, þessa fjárfestingaráætlun, en ég vilji hins vegar fara hina leiðina í sparnað og niðurskurð. Þá rétt að rifja það upp, sem að hefur verið imprað á hér í dag í ræðum, að árið 2013 var ég formaður fjárlaganefndar Alþingis, forsætisráðherra var Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, fjármálaráðherra var Bjarni Benediktsson og það var farið af fullum þunga í hagræðingu og niðurskurð. Og það var hvergi gefið eftir. Gæluverkefni voru tekin út. Ég man að utanríkisþjónustan var til dæmis tekin niður 500 milljónir á einu bretti. Hún starfar enn, skilar afgangi meira segja núna undir stjórn þáverandi varaformanns fjárlaganefndar, Guðlaugs Þórs Þórðarsonar. Þetta var leiðin sem að ég hélt að væri velkomin hér í þetta hús þegar ég kosin borgarfulltrúi. Það því með miklu stolti að ég segi frá því og ég tek að sjálfsögðu ekki gagnrýni borgarstjóra nærri mér að þessi leið var árangursrík hjá ríkinu því þarna byrjaði íslenska ríkið að greiða niður skuldir. Greiddu niður skuldir í stórum stíl, svo við tölum nú ekki þetta stórkostlega verkefni sem að farið í, sem að undir daglegu tali kallast stöðugleikasáttmálinn, að ná tilbaka fjármagni af kröfubúum föllnu bankana. Þetta var stórkostlega aðgerð og líklega einsdæmi í íslenskri sögu. En að vísu náttúrulega tók ekki nema 6 ára að glutra þessum árangri niður í ríkisfjármálum og 2019 var ríkissjóður komin aftur í halla. En þetta hélt ég að væri kærkomin gjöf hér inn í þetta hús að leggja til sparnað og hagræðingu og útrýmingu á gæluverkum. En þarna greinir okkur borgarstjóra heiftarlega á, því miður. En þá líka rétt að rifja það upp. Rifja hér upp frétt sem að birtist í viðskiptablaðinu 20. febrúar sem ég las á vefnum vfb.is í ljósi þess að borgarstjóri og meirihluti fór hina leiðina að gefa í og stór auka lántökur, hafa borgina lánadrifna yfir skuldsetta, en í þessari úttekt, virðulegi forseti, sem ég ætla að vísa hér í með þínu leyfi segir: Reykjavíkurborg stefnir á metári útgáfu skuldabréfa upp á alls 34 milljarða í ár. Þá erum við að tala árið 2021. En þeir tæpu 10 milljarðar sem gefnir voru út í fyrra voru þá nýtt met.
Borgin íhugar möguleikan og útgáfu styttri skuldabréfa en áður hefur tíðkast sem bera nú talsvert lægri vexti en lengri bréf og hefur borgarráð þegar samþykkt heimild þess efnis til handa fjármálasviði. Þar spilar inn í að hluti lántöku borgarinnar fyrir, hlustiði, rekstrarhalla frekar en fjárfestingum. Tilvitnun lýkur. Þarna kemur það fram að það hefur verið að fjármagna rekstrarhallan á lánum en það er ekki verið að fara í fjárfestingar. Eins og hér er alltaf talað í þessum sal af borgarstjóra og þeim borgarfulltrúum meirihlutans sem hér tala. Það er verið að fara í lántöku til að fjármagna rekstrarhalla en ekki fjárfestingar. Enda úr því það er búið að vera hér til umræðu þessi 10 milljarðar sem eiga að fara í þessa stafrænu umbreytingu, þá erum við hvergi að sjá að það sé fjárfesting. Okkur er ekki sýnt fram á það. Og það veit engin hver árangur verður eða hvort að þessir 10 milljarðar leiði til hagræðingar. Mér er það stórkostlega til efs út af því að meir og minna öll þjónusta er keypt af fyrirtækjum utan úr bæ og ég hef sagt það fyrir í bókun að Reykjavíkurborg er ekki hugbúnaðarfyrirtæki. Þetta er sveitafélag sem ber að sinna lögbundnu hlutverki sínu og sinna grunnþjónustu til hagsbóta fyrir borgarbúa en ekki vera sólunda svona og leika sér með þær tekjur sem borgin fær. Síðan segi hér áfram í þessari fréttaúttekt Viðskiptablaðsins með leyfi forseta. Agnar Tómas Möller, sérfræðingur á skuldabréfamarkaði, segir að borgin og félög hennar eru með lengstu skuldabréf á Íslandi. Það má því reikna með því að álag lengstu borgarbréfana á undirliggjandi vaxtagrunn væri hann til í sömu tímalengd, séu kannski 110 punktar, 1,1%. Vaxtaferillinn er svo bara upphallandi. Álagið er að hans mati meira en eðlilegt getur talist. Menn geta haft sína skoðun á því hverjir eru eðlilegi langtímavextir. Þeir þurfa ekkert endilega alltaf að fylgja skammtímavöxtunum en það er nokkuð borðliggjandi að það markaðsálag sem sveitarfélög standa frammi fyrir þessar mundir getur varla talist mjög eðlilegt. Tilvitnun lýkur. Þá fer borgin og tekur hér fyrir alhlutan á 2 árum lán upp á 46 milljarða og samstæðan enn meira. En þá ætla ég að fara í hinn hlutan ræðu minnar og ég fagna því að oddviti Viðreisnar, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, hefur á ný tekið sæti hér inn í salnum. Því að hér er einmitt líka vísun í grein. Kostnaður borgarina vegna ferðamanna mun hærri en tekjunar. Og ég kom aðeins inn á þetta hér í andsvari. Að það var þannig að það var settur á stað greiningahópur undir forystu formanns Viðreisnar. Og greiningin var kynnt í borgarráði á síðasta ári og þá kom fram að árið 2018 hefðu beinar og óbeinar tekjur borgarinnar ferðaþjónustu numið tæpum 10,5 milljarði en kostnaður rúmum 18,7 milljörðum. Kostnaður umfram tekjur voru því rúmlega 8,3 milljarðar. Og svo er birtur hér 4 árs listi varðandi niðurstöðu þessarar ábótagreiningar sem að þessi hópu fór í og þá er það niðurstaða hópsins að tap borgarinnar vegna ferðamanna á árabilinu 2015, 2016 og 2017 og 2018 hafi verið tæpur 31 milljarður. Að sjálfsögðu var þetta allt sem var mjög gagnrýnt hér á þessum tíma. Og skýrslunum var nú að með minni breytt, eitthvað til betrunar varðandi þessari vitleysu sem kom út úr þessum hópi, enda myndi ég formann Viðreisnar á það hér áðan að það er nú þannig að fyrstu tæpu 15% af öllum útsvarstekjum renna fyrst til sveitarfélagana en ekki til ríkisins, þannig að það er bara útsvarið af ferðamönnum hér frá þeim sem starfa í ferðaþjónustunni er gríðarlegur. Borgin fær öll tæpu 15% til sín fyrst áður í ríki fær nokkra einustu krónu.
Þannig að víst hafa sveitarfélögin miklar tekjur af ferðamönnum í gegnum útsvarið. Hitt er bara ósannindi. En virðulegi forseti, tíminn líður svo hratt, ég á bara eftir 4 mínútur hér að máli mínu. Þannig að ég ætla bara að fá að lesa hér upp bókun sem að ég ætla að leggja fram hér á þessum fundi og hún er svo með leyfi forseta. Það er rangt sem borgarstjóri heldur fram að tekjufall hafi orðið hjá borginni á árinu 2020. Ársreikningar eru byggðir á rauntölum en ekki áætlunum eða skýjaborgum. Útsvarið hækkaði 3% á milli ára, fasteignaskattar hækkuðu 4%, sértekjur sviða hækkuðu 1% og framlög jöfnunarsjóði sveitarfélagi hækkuðu 7% á milli ára. Vandi Reykjavíkur er skulda- og eyðsluvandi en ekki tekjuvandi. Skuldir samstæðu Reykjavíkurborgar jukust 41 milljarð milli áruna 2019 og 2020 eða úr 345 milljörðum í 386 milljarða. Lántökudrifinn rekstur er afleiddur og hækkaði launakostnaður 12% á milli ára og störfum fjölgaði 5%. Samkvæmt lántökuáætlun fyrir árið 2021 er áætlað að samstæðan auki skuldir sínar 52 milljarða og á borgarsjóði 34 milljarða þeirri lántöku upphæð. Lánakjörum borgarinnar hrakar. Snemma árs 2020 fór borgarstjóri með betlistal til ríkisins og ætlaðist til að ríkið kæmi myndarlegri fjárhæðir inn í rekstur borgarinnar. Sú ferð bar ekki árangur. Þá greip borgarstjóri til þess ráðs að hefja fjárhagslegar deilur við jöfnunarsjóð sveitarfélaga. Sú ferð bar ekki árangur. Þá var farið í nýjar lántökur. Borgarfulltrúi Miðflokksins skrifar undir ársreikninginn með fyrirvara og situr hjá við afgreiðslu hans vegna skoðana ágreinings uppgjörsaðferðir samstæðu reiknings Reykjavíkurborgar vegna félags, bústaða og Orkuveitu Reykjavíkur. Tilvitnun lýkur. Virðulegi forseti, eins og borgarfulltrúum er kunnugt þá samkvæmt sveitarstjórnarlögum ber okkur að skrifa undir ársreikninginn en eins og segir í bókum minni þá geri ég það með fyrirvara. Þar með er ég að fría mig ábyrgð á því að bera ábyrgð á ársreikningi Reykjavíkurborgar fyrir árið 2020 og hér ætla ég að lesa fyrirvaran með leyfi forseta. Ég tel vera verulega skekkju í niðurstöðum samstæðureiknings Reykjavíkurborgar. Ofmatið er vegna eigna félagsbústaða og Orkuveitu Reykjavíkur. Skekkjan hefur veruleg áhrif við mat á niðurstöðu samstæðureiknings borgarinnar og gefur hann því ekki rétta mynd af fjárhagsstöðu borgarinnar. Hlutfall eigna og skulda er þannig verulega skekkt. Á óvissu tímum er nauðsynlegt að ársreikningurinn gefi lánardrottnum ekki ranga mynd af fjárhagsstöðu borgarinnar. Ég undirrita ársreikningi því með fyrirvara. Virðulegi forseti, ég ætla að lýsa því hér yfir. Það er 1 ár eftir að kjörtímabilinu. Við erum að fara inn í fjárhagsáætlun fyrir árið 2022 sem er kosningaár. Ég býð hér fram krafta mína til borgarstjóra og meirihlutans til að aðstoða þau við það að ná böndum á rekstrinum til þess að fjárhagsáætlun 2022 verði ekki uppbólgin því það er kosningaár. Við vitum það vel að þegar kosningaár er í vændum þá er mikið freistnivandi hjá þeim sem eru við völd að halda völdum og slá þar út marga kosningavíxla. Ágæti borgarstjóri og ágæti meirihluti, rekstur Reykjavíkurborgar þolir ekki útbólgin kosningafjárhagsáætlun fyrir árið 2022. Þetta vildi ég sagt hafa hér að lokum við umræðu ársreikning fyrir árið 2020. Sporin hræða. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við máli sínu yfir borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórðardóttir fallið frá ansvar. Nei, já. Þá er næstur á mælendaskrá Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, forseti og ágæta borgarstjórn. Þetta hafa verið alveg ágætar umræður og stundum er talað að það sé orðin lítill munur á hægri og vinstri í pólitík en mér finnst að
þessar umræður hafi sýnt þar mjög greinilega að þegar kemur að þessum lið, umræður ársreikninga, þá vinstri og hægri mjög skýrir valkostur og það nú gott fyrir alla að hafa skýra valkosti. Það annars vegar kannski þeir sem eru til hægri telja það að lágir skattar séu göfugt markmiði sjálfu sér því að það leiði til margs góðs og það ákveðin rök fyrir því. Svo það við hin sem að teljum að skattar séu upplagt til jöfnunar, þessu jöfnunartæki. Og svo það líka þessi viðhorf það hvernig skuli bregðast við kreppu, annars vegar með niðurskurð og hagræðingu eða þá að ráðast í aukna fjárfestingu, skapa fleiri störf og fá þrótt í atvinnulífið í borginni. Það líka klár afstaða og klár munur þar á vinstri og hægri held ég að mér sé ótt að segja. En ég ætlaði ekki að segja mikið meira vinstri og hægri, heldur ræða hér aðeins til að byrja með sundlaugarnar því að hafi COVID leitt eitthvað í ljós þá var það hvað sundlaugarnar eru Reykvíkingum ofboðslega mikilvægar. Það voru margir sem að söknuðu þeirra sem voru þegar þær voru lokaðar að mig minnir 200 eða við skulum segja opnunartími var skertur 237 daga á árinu 2020 og hvorki meira né minna. Og voru margir sem að fundu fyrir því. En nú hafa þær verið opnaðar að mestuleyti að fullu aftur og Ylströndin líka. Og ekki nóg með það heldur stendur til á þessu ári 2021 næsta haust að opna nýja og sérlega glæsilega sundlaug, Dalslaug í Úlfarsárdal. Og ég var að lesa það núna í fréttum að það stæði til á morgun að skrifa undir viljayfirlýsingu milli eða bæjarstjórinn í Kópavogi og borgarstjórinn í Reykjavík ætlaði að skrifa undir sameiginlega viljayfirlýsingu að byggja náttúrulaug í Fossvogsdal sem að verður frábært og aðeins lengra inn í tíman reiknað með sundlaug sem að þjónar Bryggjukverfi vestur og Ártúnsstöðum. Þannig að það margt að gerast og auðvitað hafa sundlaugagestir hér meira miðsvæðis notið mjög til að mynda nýja pottsins í Vesturbæjarlauginni sem alveg frábærlega vinsæll og alltaf troðfullur af fólki. Þegar hann var byggður og þá jókst aðsókn í Vesturbæjarlaugina gríðarlega mikið og sama nýju útilaugina við Sundhöllina. Þar jókst aðsóknin 100% bara á einu ári og ég nefni þetta bara til að hafa það á hreinu og við skulum muna það að það hefur verið gert hér verulega stórt og mjög þakklátt átak í uppbyggingu sundlauga og það verður áfram svo. En COVID hafði svo sannarlega mikil áhrif á íþrótta- og tómstundasvið, hafði einkum áhrif á tekjur sundlaugana og fjölskyldu- og húsdýragarðsins og Ylstrandarinnar, íþróttahúsa og tjaldstæðana. Nettó útgjöld vegna sundlaugana voru rúmlega 2 milljarðar sem var 135 milljón krónum eða 6,9% umfram fjárheimildir. Fjölskyldu- og húsdýragarðurinn var 53 milljónum króna undir fjárheimildum og þannig mætti áfram telja að einhverju leyti en þetta eru stærstu liðirnir. En rekstur íþrótt- og tómstundasviðs var 81 milljón króna umfram fjárheimildir eða 0,9 en sviðið var það verulegum áhrifum samsagt á COVID og þar munaði mest þessa miklu lokun á sundlaugunum. Ég ætlaði að nefna líka hér menningar- og ferðamálasvið. Tekjur sviðsins voru 317 milljón krónum undir áætlun sem að skýrist að langstærstum hlut og næstum eingöngu af COVID og það var enda gripið til ýmissa aðgerða til að bregðast við svo sem frestun verkefna og ráðninga en launakostnaður var þar að leiðandi 70 milljón krónur undir áætlun og annar rekstrakostnaður 222 milljón krónum undir áætlun. Og þannig að þrátt fyrir umtalsvert tekjutap á sviðinu rekstur þessa mestu jafnvægi sem á teljast vægast sagt mjög jákvætt í ljósi þessara miklu áfalla sem að sviðið varð fyrir. Og þakka ég starfsfólki bæði íþrótta- og tómstundasviðs
og menningar- og ferðamálasviðs kærlega fyrir frábæra vinnu. Ég ætlaði bara aðeins að nefna það að það munaði mestu tekjufall Borgarsögusafnsins sem var á þessu tímabili 119 milljónir króna og það var tekjufall Listasafns Íslands sem var talsvert minna en 53 milljónir króna. En söfnin voru lokuð í það bil 8 vikur á síðustu ári og voru margir sem söknuðu þeirra. Og þá ætla ég að víkja aðeins að strætó af því að ég þar stjórnarformaður og ætla að geta þess fyrst að fyrstu 2 mánuðir ársins 2020 gengu ljómandi vel, ef ég man rétt 8% aukning á farþegum og það hefði líka verið stöðug aukning allt árið 2019 og þá stóð til í byrjun ársins 2020 leitu mál þó það vel út fyrir strætó og ætlunin var að fara í 600 milljón króna fjárfestingu sem þurfti að fresta vegna ástandsins en samkomubann sem ríkisvaldið sett á hafði veruleg áhrif á strætó og rekstrartekjur voru 1,1 milljarður króna undir áætlun eða 658 milljón krónum lægri en árið á undan og það eingöngu hægt að rekja það til heimsfaraldursins og þeirra ráðstafana sem voru gerðar í framhald af því, en fargjöld drógust saman 25,5% milli ára sem í takt við fjölda farþega á árinu sem dróst 27,4% samanborið við fyrra ár. Þess má geta að strætó reyndi sitt besta til að bregðast við þessu og meðal annars náðist að spara 70 milljónir króna þegar það var sett á svoköllu laugardagstíðni síðastliðið ár en núna og búið að vera alllangan tíma þá tíðni strætó bara með eðlilegum hætti og þrátt fyrir erfitt ár að þá mikill sóknarhugur í fyrirtækinu, það á að innleiða nýtt leiðarkerfi og nýtt greiðslukerfi sem verður til mikilla hagsbóta fyrir þjónustuþega strætó eða strætófarþega, en undanfarin ár hefur þjónusta strætó verið aukin talsvert með lengri aksturstíma á kvöldin og helgar og meira síðan næturstrætó. Það hefur reynda verið lagt niður, þessi næturstrætó í bili, en vonir standa til að þjónustan muni smám saman aukast á ný. Þá hefur Hjalmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Katrín Alladóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég oft sammála þessum meirihluta og ég ekkert feimin við að styðja góð mál. Ég kem ekki bara upp til að gagnrýna, en það ekki mín pólitík að vera á móti, bara að vera á móti. Ég styð til dæmis göngugötur og borgarlínu og þéttingu byggðar. Mér finnst bara æðislegt að ferast á hjóli. Fyrir vikið ég oft kölluð samfylkingakona í hinum ýmsu kommentakerfum. En ég ekki og mun aldrei verða samfylkingakona eða annars konar vinstrikona að ég fyrirlít hvernig hér farið með fé almennings. Það eins og sumir flokkar sem búin að vera svo lengi í stjórn að þeir eru búin að gleyma hvaðan peningarnir koma. Og það frá íbúum Reykjavíkur, þeir sem eru skattgreiðendur hér. Það líka ótrúlegt að sjá þessa reiði í sumum fulltrúa meirihlutans, þrátt fyrir að sjá sama tíma að lýsa yfir slíkri ánægju með ársreikningin. Af hverju eru þau þá svona ótrúlega reið? Þessi skuldasöfnun ekki nýtilkomin. Hún hefur linnulaus í allavega 10 ár og það hefur ekkert að gera með COVID. Þessi skuldasöfnun hefur staðið yfir á fordæmalausum góðæristímum. Fjármálastefna meirihlutans hefur leitt borgina í ógöngur og það hefur ekkert að gera með COVID. Það þarf ekki að bjóða borgarbúum upp að háa skatta og fjármálaóreiðu gegn því að fá meiri borg.
Þá hefur Katrín Atladóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Líf Magnýjadóttir. Já, þá næstur á mælendaskrá Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum nú að ræða hérna ársreikning fyrir árið 2020 og mörgu leyti ágæt umræða og mörgu leyti alls ekkert svo ágæt. Mörg óviðeigandi orð látin falla og umræðan oft á tíðum kannski ekki eins og ég myndi vilja hafa hana. Ég ætla hins vegar að færa mig frá þessari umræðu tölur og frá þessum takti sem mér hefur fundist vera því mér oft á tíðum dapurlegur í dag. Ég ætla að ræða allt aðra hlið á uppgjöri fyrir árið 2020. 2020 var margt furðulegt ár, eða flest, og það kemur fram í ársreikningi, tölum og uppgjöri og ég ætla alls ekki að gera lítið úr þeirri alvarlegu stöðu sem þar uppkomin. En ég vil hins vegar nota þessar 8 mínútur sem ég fæ úthlutaðar til þess að ræða ársreikninginn 2020 og það sem var að gerast á vegum þessa sveitarfélags okkar, stofnunarinnar, fyrirtækisins okkar, Reykjavíkurborg. Og þar mér efst í huga þakkir til starfsmanna borgarinnar. Ég ekki bara að tala starfsfólks fjármálaskrifstofunnar sem auðvitað hefur unnið þrekverki ekki bara í því að undirbúa þessa ársreikninga sem við erum að leggja fyrir í dag, heldur líka að bregðast við því ástandi sem upp hefur komið. Mér líka ofarlega í huga starfsfólk skóla- og frístundasviðs, kennarar, starfsfólk í leikskólum, grunnskólum, frístundamiðstöðum sem hefur unnið mikið þrekverki, tekið á sér miklar byrðar í þessu ástandi. Mér þetta fólk ofarlega í huga. Líka fólkið sem vinnur fyrir okkur í aðhlynningu á velferðarsviði. Það hefur staðið sig gríðarlega vel við gríðarlega erfiðar aðstæður. Það mér ofarlega í huga á þessum tíma. Framvarasveitinni sem hefur hvergi líft sér. Það hefur, ég get auðvitað talið upp áfram allar deildir og svið borgarinnar sem hefur staðið sig alveg gríðarlega vel og þurft að taka á sig miklar byrðar, óþægindi, tekist á við flókið vinnuumhverfi, nýstárlegt framandi og gert það mjög vel. Það er búið að vera gríðarlega mikið álag á öllum starfsmönnum borgarinnar og fyrir það ber að þakka. Og ég ætla bara að færa öllu starfsfólki borgarinnar, stjórnendum og alveg sama í hvaða sviðum og deildum þetta fólk vinnur mínar bestu þakkir og rós til ykkar. Ég sjálfur kann að meta þetta framlag sem þið hafið sýnt og ég ætla að tala fyrir hönd okkar sjálfstæðismanna og segja það að við gerum það líka öll í Sjálfstæðisflokknum og ég veit reyndar að þetta á ekki bara við okkur í minnihlutanum, tala líka fyrir þeirra hönd að við gerum það öll og það er kannski ástæða til þess að nota frekar þetta tækifæri að margir búin að tala, fara yfir tölur og fjármálahugtök en ég vil bara nota tækifærið og þakka kærlega fyrir starfsfólki borgarinnar og stjórnendum fyrir þeirra frábæra og mikla framlag árið 2020. Takk. Þá borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Sabine Leskov. Forseti og borgarstjórnin þakka fyrir meira minna málefnalega umræðu hér ársreikning Reykjavíkurborgar fyrir árið 2020. Skipta skoðanir ársreikningar svo sem eðlilegar en annars var svo sem ekki mikið eðlilegt við árið 2020. Ég finn sífellt að ég að nefna hluti sem ég finnst að
ég hafi gert eða séð í fyrra, en þegar nánar gáð þá var þetta 2019, árið á undan COVID-inu. Það er eins og 2020 er ekki alveg inni í þessu venjulega tímaskinni okkar. En það er ekki vegna þess að ekkert gerðist 2020, heldur var það kannski of mikið í samanburði við venjulega ár. Og þetta er sagan sem þessi ársreikningur segir. Viðsnúningur var frá 2019, en rekstrarniðurstaða A-hluta var neikvæð hérna 5,8 milljarðar króna, en áætlun gerir ráð fyrir hún yrði jákvæð 1,5 milljarðar króna. Einnig voru skatttekjur og jöfnunarsjóður undir áætlun og svo framvegis. En þessi ársreikningur segir líka aðra sögu. Hann segir frá því hvaða stefna var tekin. Þessi stefna var ekki uppfinning þessa meirihluta eins og sér. Þessi stefna var tekin í langflestum, ef ekki öllum hagkerfum þessa heims, stórum og smáum. Ég bendi hér á að í borgarráðinu voru árið 2020 samþykktar aðgerðir fyrir 2,3 milljarðar sem sérstaklega voru eyrnamerktir COVID-viðbrögðum. Alþjóðlega efnahags- og viðskiptastofnun OECD segir í skýrslu viðbrögð við COVID að allan heim eru bæði ríkisstjórnir og sveitarfélög að byggja viðbrögð sín aðallega á, með leyfi forseta, public investment, digitalization and accelerating the transition to a carbon neutral economy, á góðri íslensku græna planið. Töluvert af fjárfestingu var flýtt, sem þýddi mikla aukningu á umsvifum innkauparskrifstofuna, en það hafa verið haft umsjón með 128 útboðum, 26 örútboðum og 172 verðfyrirspurnum. Rekstur innkauparskrifstofuna var samt 6,6 milljónum króna innan fjárheimilda. Varðandi innkaup á vörum og þjónustu A-hluta sem á útboða þá gerir ársreikningin sem sagt grein fyrir því hvernig innkaupum borgarinnar á vörum og þjónustu háttað og hvernig innkaupin hafa þróast í þessum flokkum milli ára. En formenn fagráða hafa hér gert grein fyrir sínum útgjöldum, en það er sem sagt sýnt fram hversu hátt hlutfall af rekstrarfé fer í aðföng og þjónustu. Innkauparskrifstofa hefur gert rammasamninga alla helstu vöruflokka sem tengjast almennum innkaupum á vörum og þjónustu þvert á svið. Þeir gefa möguleika á góðum kjörum og ákveðnum forsendum uppfylltum er heimilt að beita svokölluðum örútboðum innan rammasamninga sem hefur verið beitt töluvert. Öll örútboðin hafa skilað umtalsvert betri kjörum heldur en lægst bjóðandi bauð í sjálfu rammasamningsútboðum. Og helstu ástæðan er skipulagning innkaupa, stærðarhagkvæmni og lækkun viðskiptakostnaðar. Sem dæmi má kannski nefna langtíma leigja bíla fyrir Uskið, skrifstofurekstur á umhverfi Borgarlands, það var kostnaðaráætlun á tæplega 200 milljónir en örútboð skilaði samningum sem numu 145 milljónum. Það er bara eitt dæmi. Annað dæmi að rammasamning sem langar að nefna hér af sérstökum ástæðum og það er rammasamningur kaup á skrifstofuvörum og ljósritunarpappír. En hér fekk Múlalundur sem sagt í fyrsta skipti beinan aðgang að rammasamning, sem sagt í fyrsta skipti var farið svo leið að gefa verndum vinnustað beinan aðgang að rammasamningi. Þetta er held ég hérna alveg til fyrirmynda. Áhersla hefur mikið verið lögð á að birta sundurliða upplýsingar fjármál á vefsíðu borgarinnar sem heitir Opin fjármál og allir geta fylgst með. Mikið aukning hefur verið í rafrænum ferlum með stöðlum, innkaupastöðlum og vöruflokkunarstöðlum sem gefa okkur mikilvægt tæki að samræma og hagræða. Þessi útboðskerfi sem við hefum tekið í notkun er sem sagt áætlað að lækka umsýslukostnað fyrir kaupin. Aðeins stutt sem ég hafa eftir hér innflytjendur. Í dag búa rúmlega 21.000 erlendir ríkisborgari í Reykjavík. Fjöldi þeirra sem hafa flutt hingað til lands í þeirri efnahagsuppsveiflu hafa á undanförnum árum borið upp hagvöxtinn hér. Við höfum öll grætt á því. En þeim erlendum ríkisborgarum sem greiddu skatta á Íslandi fjölgaði til að mynda 28% milli ára 2017.
sama tíma voru þeir ólíklegri til að þiggja félagslega greiðslur en aðra tekjur hjá innflytjum sem sagt þessi voru 50% lægri. Nú staðan önnur, en ásækning sýnir að hlutfall notaðra fjárhagsástæða með erlend ríkisfang hefur aukist 10% frá júní 2019 til sama tíma ás 2020. Í vinnumarkaðsaðgerðum var þess vegna horft sérstaklega til þessa hóps, til dæmis með þeim 200 störfum fyrir einstaklinga á atvinnuleysisbótum og fyrir notendur fjárhagsaðstoðar án bótaréttar. Eitt sem ég ætla að nefna er nýju samningur við vegna flóttamanna sem hafa fengið stöðu hér, en það hefur og ennþá í þessum ársreikningi mikið kostnaður á borginni, en nú hefur verið sem sagt undirrita samningur til endurgreiðslu, ekki einungis á framfærslustyrki, heldur fleiri kostnaðarliðum, þannig að það má gera ráð fyrir að þetta séu tæplega 90 milljónir sem þetta dekkar núna, sem sem bent á að þetta þarf að tekjufæra með reglubundnum hætti yfir árið til samræmis við áfallin kostnað. Fullt af verkefnum mætti nefna hér, ég tek bara örfá dæmi. Samfélagslega nýsköpun sumri 2020 var velkomið verkefni heildræna móttöku vegna barna af erlendum uppruna, þar sem 10 sumarstarfsmenn voru ráðnir inn á alla þjónustumiðstöðvar Reykjavíkur til að vinna samfélagslega nýsköpun. Mikið hefur verið rætt jöfnunarsjóð, við erum ennþá að bíða eftir endanlega niðurstöðu, en í október 2020 voru 2750 fjöltengd börn í grunnskólum Reykjavíkur og úthlutað tæplega 109.000 krónur per nemanda sem verður reyndar hækkað núna í ár, en ef borgin fengi endurgreitt úr jöfnunarsjóði eins og öll önnur sveitarfélög fá, þá gæti þetta þýtt 400 milljónir bara fyrir þennan hóp. Breiðholtsverkefni, annað dæmi, 3 ára tilraunaverkefni með markmið að auka þátttöku hlutfall barna í íþrótta- og frístundastarfi í Breiðholti. Það voru samþykkt 20 milljónir og þessu árin vera 70 samtals. Tíminn minn að vera búinn. Ég ætla að þakka fyrir umræðuna hér í dag og sérstaklega starfsfólki fjármálasviðs sem hefur unnið hér. Þá borgarfulltrúi Sabine Leskov lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum hérna í síðari umræðu ársreiknings 2020. Við erum búin að fara ágætlega yfir þetta bæði í dag og í fyrri umræðu og það jöklega eyra. Annars vegar umræðan hversu slæm staðan og svo koma öll lofyrðin og hrósyrðin, hvað allt sé frábært. En það ekki hægt að líta fram hjá því, alveg sama hvað reynt að fæja og púsa staðreyndir, að fjárhagsstaða borgarna hefur versnað til muna og veltufé frá rekstrinum hefur lækkað milli ára meira en helming. Búið að ráðstafa í eitthvað annað, meir en helmingnum sem nota átti til að standa straum af afborgunu langtímaskulda og standa undir framkvæmdum. Sem þýðir að ef halda á áfram á þessari braut þarf að taka ný lán og talsvert mikið af þeim. Í stað þess að draga seglin saman þegar vind lægir og endurskoða forgangsröðin haldið áfram að taka lán. Og hér enginn að segja allt að stoppa og draga seglin svo saman að það sé bókstaflega ekki farið neitt áfram, heldur hér verið að tala að forgangsröða með öðrum hætti. Og það vegna þess að vandinn meiri hjá fólkinu í borgin okkar, biðlistar í sögulega hámarki og mikið fjármagn sett í annars konar verkefni sem vel mætti bíða þegar að svona hart á dalnum hjá fólkinu okkar. Tekjustofninn nú þegar fullnýttur svo ekki verið farið lengra þar.
Nú eins og hefur komið fram að þá langtíma skuldir A-hluta borgarsjóðs 64 milljarðar og hefur hækkað á einu ári 15%. Verðbólgan auk þess í 4,6%. Og það eru líkur á að vextir hækki á næstunni. Og þetta eru hættulegar aðstæður og bara skemmst að minnast hrunsins, en þá voru þeir sem höfðu tekið mikið að lánum einmitt í mikilli hættu með að fara illa. Nú eins og ég nefndi í fyrri ræðu að þá Sorpa, Strætó og félagsbústaðir sífellt að taka meira lánum og með ábyrgð borgarráðs og borgarsjóðsstjórnar og hvað þýðir það ef að þessi fyrirtæki fara yfir. En vandinn líka sá að áður en að COVID skall á að þá var staða margra í borginni bara virkilega slæm. Þúsundir voru þá að þiggja mat frá hjálparstofnunum sem dæmi. Og þessi ójöfnuður sem ríkir í Reykjavíkurborg náttúrulega bara mjög sérstakur í ljósi þess að það jafnaðarflokkur sem hefur verið hér við völd í mörg ár. Og það auðvitað Samfylkingin sem að skilgreinir sig held ég enn sem jafnaðarflokk. Margir búa við efnahagslegar þrengingar, fátækt og ennþá húsnæðisvandinn mikill þó að eitthvað hafi grynkað sem biðlista til félagsbústaða. Þá það ennþá nokkur hundruð mann sem bíða þar á lista. Nú síðan kom þessi græna áætlun sem var svona blanda af ýmiss konar. Alltaf þegar maður heyrir eitthvað grænt þá vill maður auðvitað vera jákvæður og taka þátt því að öll viljum við vera græn því að það gott í því ástandi sem í loftslagsmálum. En ennþá ekkert ljóst hvaða áhrif í rauninni hún hefur. Og það versta var og kannski þar sem að setti mig sem fulltrúa Flokks fólksins í mikla varnarstöðu var að inn í henni leyndist bara frekar óhuggulegur þáttur því að þar mátti finna að setja átti gríðarlegt fjármagn í þjónustu og nýsköpunarsvið til að ráðstafa í hlut sem mikilvægur, sem stafræn umbreyting, en þegar það var farið síðan að rýna í með eitthvað hætti, verið var að nota fjármagn, þá var nú heldur betur bara nokkuð mikið áfall. Þannig að reynt svolítið að nota græna planið sem ástæðu í rauninni til að eyða 10 milljörðum í svona alls konar frumkennda hönnun og óljós framtíðarverkefni á sviði stafrænnar þjónustu sem vel væri hægt að ganga einhvern veginn beint að og gera fyrir brot af þessari upphæð. Og það ekki annað hægt að spyrja hvort að þarna sé verið svona sveipa grænum slæðum eitthvað sem ekki einmitt beinlínis útskýrt, ekki skilgreint, til að það renni svona auðveldari í gegn ákvarðana tökuna. Nú áætlun stafræn umbreytingu kostar bara hreinlega allt of mikið eins og komið fram margsinnis hjá fulltrúa Flokks fólksins meðal annars. Og það þörf á rækilegri endurskoðun á hvernig verið að fara með þetta fjármagn. Þetta þarf að taka þetta skref, það ekki deilt, en ekki með því að opna krana, að peningakrana í ýmis verkefni sem hafa ekkert verið almennilega skilgreind og stundum bara ekki almennilega með skýr markmið. Og oft án sýnilegra afurða, jafnvel þó búið sér að vinna að þeim í 2-3 ár. Og þetta allt á kostnað grunnþjónustu við borgarbúa. Og fulltrúar Flokks fólksins svíður hreinlega að horfa á meðan á þessu gengur langa biðlista okkar minnstu og viðkomustu borgara eftir allskyns þjónustu á meðan eitt svið borgarinnar leikur sér að peningum undir því yfirskinni að koma upplýsingamálum borgarinni betra horf. En það ekki aðeins að fólk sé rekið heldur af þessu sviði, heldur eru ráðin enga fyrirtæki, ráðgjafafyrirtæki sem heldur betur eru að fá góðan skerf af þessum milljónum og milljörðum þegar upp staðið. 20 milljónir hefur verið eitt undanfarið ár í áskriftarsamning sviðsins við Gartner Group á Írlandi og annað eins til annarra ráðgjafafyrirtækja innlendra og erlendra. Fulltrúar Flokks fólksins með öllu fyrirmunað að skilja af hverju svona mikil þörf á margra ára yfirstandandi ráðgjöf til yfirmanna sem eiga að vera ráðnir vegna sérþekkingar sinnar og reynslu. Ekki sérþekkingin á sviðinu að einhverju leyti? Í raun hefði verið ódýrara að láta ráðgjafafyrirtækin bara sjá daglegan rekstur og ákvarðanatöku þessa sviðs
og spara þannig kostnað vegna yfirmanna. Mér langar svo að tala líka þetta hugtak nýsköpun, hvernig einhvern veginn búið að afbaka það og gera það að einhverju svona draumóra kenndu dæmi. En ég á ekki nema 8 mínútur eftir og ég ætla svona aðeins að fá að fara pínlítið í það sem að ég er búin að vera að spyrja og á eftir að fá svör. Og svona fengi pata því að búið að mublera upp einstök svæði í tengslum við þjónustu og nýsköpunarsvið. Og ég er svona að bíða eftir að fá fyrirspurnu svarað hvort og hversu mikið er búið að eyða í uppfærslur á húsgögnum og öðrum búnaði síðastliðin 4 ár. Vegna þess að málið er að þetta er ekkert að byrja núna. Svo bætist enn við að leigja á nýtt húsnæði fyrir tæpa 1 milljón á mánuði í 2,5 ár og slík eru umsvifin og umfangið sem að þetta fær núna á meðan allt annað, sérstaklega sem snýr að fólkinu, er að versna. En þetta er dýrt og þetta er dýrt spaug. Nú þegar umsvif í þjóðfélaginu aukast eftir COVID, miklu niðursveiflu sem við erum búin að vera í, er tími til að endurskoða þessa áætlun. Útdeila þarf fjármagni með öðrum hætti, taka fé frá þjónustusviðinu og nýsköpunar og setja yfir til skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs til að bæta þjónustu við börn, öryrkja og eldri borgara. Helmingur þess fjármagns sem þonið hefur fengið dugar til þeirra stafrænna umbreytinga sem sviðið þarf sé haldið skynsamlega á spilunum og að sviðið undir stjórn mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs hætti að haga sér eins og kóngar einhverjum einkamarkaði hugbúnaðar og tæknilausna fyrirtækja og ætla sér bara beinustu leið á toppinn í heiminum. Í ljósi alls þessa er erfitt að horfa upp á að borgarar fá ekki nauðsynlega þjónustu. Eldri borgarar ýmist fá ekki fullnægjandi þjónustu á heimili sínu eða geta ekki útskrifast á sjúkrahúsi því að það er ekki til íbúða hjúkrunarheimili fyrir það. Þensla borgarinnar á ákveðnum sviðum er gríðarleg. Í miðlægri stjórnsýslu eru mannaráðningar eins og enginn sé morgundagurinn og sama má segja fleiri svið. Árleg aukning 5%. Þannig að þetta getur ekki farið saman. Hér er forgangsröðin kolröng. Fólkið látið bíða á biðlista eftir aðstoð skólafagfólks 950 börn, á 400 barna bíða eftir að komast í helstu námskeið sem eru afar hjálpleg börnum og foreldrum. Fjölgun tilvísina er til skólaþjónustu vikulega og til barnaverndar. Þannig að það er ekki erfitt að sjá hvert er stemt í þessum málum. Fulltrúi Flokks fólksins hefur lagt til að samþykkt yrði að stofna til dæmis sálfélagslegt meðferðarúrræði fyrir eldri borgara sem búa á hjúkrunarheimilum eða í heimahúsi til að fyrirbyggja eða draga úr notkun geðlyfja, en ofsjónum var séð yfir hvað það kostaði að ráða 34 fagaðila eða cirka 50 milljónir á ári í samvinnu við ríkið, að þetta var ekki hægt að samþykkja. Þetta var of mikill peningur fyrir eldri borgarana okkar. Samt hefur verið viðurkennt að af meirihlutanum að þessir biðlistar séu stórt vandamál og eitthvað verði að gera. Og þá spyr ég, á að gera núna eitthvað korter í kosningar? Því að ég hef heyrt að já, það er verið að skoða þetta er sannarlega vandamál, það vantar fleiri sálfræðinga, svo núna býður sennilega að slá sér rækilega upp á að geta sagt, jú, sjáu þið, við höfum tekið á biðlistum. En það verður kannski eftir áramót, svona, þegar það fer að líða að kjörtímabilinu lýkur. Fulltrúi Flokks fólks hefur lagt til að þjónustuþáttum sem flokkast undir heimilisþrif og heimilishjálp verði fjölgað, því að eins og málum er háttað í dag að þá þarf bæði að bæta þjónustuna og bæta við þáttum, en þessu var hafnað líka. Og svo horfum við á vaxandi fátækt í borginni og ennþá bíða mörg hundruð eftir félagslegri íbúð. Skortur er á hagkvæmu húsnæði fyrir fyrstu kaupendur og þá sem hafa minnst milli handana. Þó allt sé nú horfið til betri vegar. Nú að lokum þá vil ég spyrja aftur, hvert er eiginlega verið að stefna með borgina? Hvert er markmiðið nú þegar að harðna hefur á dalnum og minna peninga? Hvar á forgangsröðunin að vera?
Hver skiptir mestu máli? Það sem skiptir mestu máli í öllu þessu að sjálfsögðu að það verði leitast við að hafa undirtökin í rekstri borgarinnar og fyrirtækjum hennar eins góð og frekast rund. Ef hallarekstur mætt með lántökum, jafnframt því sem á að taka lán til að ráðast í framkvæmdir, þá þetta bara skerjagarður framundan. Fólk sumt hvert sett á vonarvöl og áfram bíða börn eftir þjónustu í 100 tali meðan að við horfum á 10 milljarða á 3 árum fara í stafræna umbreytingu sem löngu byrjuð en hvergi glittir í afurð, hvergi sést hvað að koma út úr þessu. Á ekki að skerpa fókusinn á áherslum og finna hvað mikilvægast, hvernig væri að endur skoða þessa hluti, stokka upp á nýtt og byrja að hugsanlega að færa til fjármagn frá einu sviði yfir í annað. Hvað það sem skiptir máli? Eru það borgarbúar, velferð þeirra og líðan, börnin, fjölskyldur, eldri borgarar, öryrkjar og borgarbúar allir, þannig að allir hafi ís og á, þak yfir höfuðið, fái þá þjónustu sem þeim vantar nauðsynlega núna í kjölfar COVID eða það eitthvað allt annað? Á sama tíma og verið að losa sig við fólk á sviðinu að fá ráðgjafa fyrirtæki því líka peninga, maka krókin hérna úr borgarsjóði. Þannig að það eitthvað mikið skakt við þetta. Fulltrúi Flokks fólksins verður að skrifa undir þennan reikning eins og lög gera ráð fyrir en mun sitja að öðru leyti hjá í atkvæðagreiðslu og það í rauninni ekki hægt að sætta sig við að svona sé farið með peninga borgarbúa, bæði útdeilingin skökk, það þarf að skoða það upp á nýtt og síðan bara allt of mikið bruðl og sóun í gangi. Það verið að setja peninga í hluti sem þarf ekki að setja í núna og dulleri með stafræna umbreytingu, búa til skrifstofur í kringum það, leigja meira húsnæði, kaupa nýja möblur og búnað og hvað eina og dunda sér við að skoða hvað skemmtilegt að vera í gróðurhúsinu og sjá nú hvernig upplifun það og það skiptir nú engu máli hvað kemur út úr því. Heldur það prosessin eins og sagt sem skiptir máli og upplifunin og í þetta fara milljónirnar. Þetta náttúrulega ekki hægt að líða. Svona ekki hægt að koma fram við okkar fólk í borginni, okkar viðkvæmustu, börnin. Þetta ekki boðlegt. Þannig að það ekki hægt að taka þátt í þessu og ég veit ekki hvað býður okkar á næsta ári en vonandi nú mun þessi meirihluti aðeins sjá einhverja nýjar hliðar og nýja hluti og viðurkenna mögulega að það hefði mátt fara aðra leiðir því að markmiðið hlýtur ávallt og alltaf að vera það að fólki líði vel og það gott líf, við eigum bara þetta eina líf, við vitum allavega ekki annað og það okkar hlutverk að sjá til þess að allir hver einn og einasti getur notið sín hér í okkar góðu Reykjavíkurborg. Takk. Þá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir óskað eftir að andsvara ræðu borgarfulltrúans. Takk forseti. Mig langar að vita hvenær þessu ótrúlega eineltis áróðri gagnvart einu sviði borgarinnar eigi að linna. Mig langar að spyrja helsta sérfræðings innan borgarstjórnar þetta máli, sérfræðing einelti sem fór fyrir stýrihópum einelti. Hvenær þessu einelti á þjónustu- og nýsköpunarsvið á að linna. Mig langar líka að spyrja hana, hún segir í sinni ræðu að hægt sé að taka þessa áætlun 10 milljarða sem 3 ára áætlun niður helming og gera nákvæmlega sama. Mig langar að spyrja hana á hvaða forsendum það og hvaða greiningar liggja þar að baki. Hún leggur til að við færum á milli sviða og við hugum að öldruðum og tekur meðal annars þar fram verkefni sem eru á vegum ríkisins sem borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hlýtur átt að segja á að við getum aldrei farið að gera og mig langaði líka að spyrja hvernig ósköpunum á að vera hægt að færa fjármagn frá fjárfestingu sem að þessi 10 milljarðar eru yfir í rekstur
og þá myndu 10 milljarðar duga skammt ef við myndum þinna það út fyrir alla hópana sem hún taldi upp. Og að lokum spurði hún meirihlutann hver stefnan væri og þá langar mig að upplýsa hann það að hún alveg skýr og hún birtist mjög skýr í 10 ára áætlun okkar, fjárhagsáætlun okkar og fjármálastefnu. Hún birtist líka mjög skýr í græna planinu, þannig ég hvet hann til að lesa það vel. En í grófum dráttum þá erum við hér að byggja upp öfluga borg sem mætir loftslagsmarkmiðum með þéttleika og góðum samgöngum, bætum þjónustu og undir þann lið að bæta þjónustu við alla borgarbúa, að þar stafræna þróunin svo mikil. Og svo vil ég líka frábiðja allt tala það að hluti séu farnir á stað og ekkert komið út úr því, þegar borgarfulltrúinn veit að mæta vel að hér nú þegar búið að rafvæða ferilum fjárhagsaðstoð og hvurslags bylting hefur orðið í þeim umsóknarferli og hún á að þekkja það vel. Þá borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Já, forseti og ágæta borgarstjórn, ég vil nú bara biðja borgarfulltrúann Þórdísi Lóu Þórhallsdóttir að hætta þessu röfli einelti. Hér verið að gagnrýna ákveðna hluti og jú, þegar svona fólk komið upp við vegg og veit ekki hvernig á að bregðast við, að því að sennilega samviskan nú ekki alveg nógu góð, að þá gripið til þess að segja, æ, þú nú bara að leggja mig í einelti, eða mikið ertu nú vond við starfsfólkið. Ég veit ekki hvað ég hef ekki fengið að heyra í þessu sambandi. Vegna þess að þarna greinilega verið að snerta mjög viðkvæma bletti á einhverju sem að fæstir vita sennilega hvað í gangi. En það þarf ekki annað en að rýna í þessi verkefni og skoða lýsingar sem hægt að finna á vefnum hvað þarna í gangi og í hvað peningarnir að fara, að það ekki hægt að komast hjá því annað en að pota í þetta og gagnrýna þetta og ég gera það harðlega, en það hef ekkert að gera með hvorki einelti að vera vondur við starfsfólk eða leiðinlegur eða hvað eina. Þetta bara mitt hlutverk og þarna augsýnilega ekki verið að fara vel með fjármuni borgarinnar, en það stendur í reglum að framkvæmdavaldið og sviðsstjórarnir þeim ber að fara vel með fjármuni borgarinnar. Nú síðan var þarna ótal fleiri spurningar. Ég náði nú ekki að skrifa þær allar, en já, ég legg til að fjármagn sé fært milli sviða og ég alveg viss að það má gera ansi mikið fyrir 5 milljarða í stafræna umbreytingu, en það flestar þessar lausnir nú þegar til og hægt að teygja sig í þær, kaupa þær einhvers staðar frá, það þarf ekki að byrja að finna hjólið alltaf upp á nýtt, það búið að því. Og það þarf að setja meira fjármagn í önnur svið sem lúta beint af fólkinu. Þetta hljóta nú formenn velferðarráðs og skóla- og frístundaráðs að geta tekið undir. Má ég minna borgarfulltrúana líka á biðlista barna? Ég veit ekki hvort að það virðist bara ekkert káfa upp á hana að bíða tæplega 1000 börn eftir þjónustu. En ég get alveg að halda áfram að reyna að svara þessu spurningum og við getum kannski karpað aðeins áfram hérna í andsvörum. Þá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að svara andsvari. Ég minni borgarfulltrúa á að virða ræðutíma. Það heyrist ekki í útsendingunni þegar ég byrjaði að slá í bjölluna, þannig að það heyrist ekki heldur í ykkur. Þá hefur borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir óskað eftir að veita andsvar öðru sinni. Takk fyrir forseti. Já, við getum verið pólitískt ósammála, ég og borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir, og erum það nú oftast. En mig langar að spyrja, það að gera stöðugt grín að og tala niður, það ekki að leggja í einelti? Þá borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Já, nú verð ég nú eiginlega bara að fá að brosa að borgarfulltrúanum. Að gera grín, það bara ekki nokkuð maður að gera grín að neinu. Ef þetta væri nú grín, þá væri þetta gaman, en því miður þetta bara bláköld alvaran og graf alvarlegt mál. Og þetta bara sorglegri en tárum taki að nefna þetta og ég hef gert mitt til þess að reyna að vekja athygli innri endurskoðunar á þessum hlutum vegna þess að mér finnst þessi hlutir ekki verið í lagi. Og við höfum ekki leyfi til að fara svona með peningamál borgarinnar hérna. Þetta útsvarsfé borgarbúa sem að vinna hörðum höndum fyrir þessu og svona fer maður ekki með peningana.
Þannig mér finnst málið því miður bara langt því frá að vera grín og ég vil bara fá að halda fram að nefna þetta þar til að þeir sem að ættu auðvitað að vera ábyrgir og skoða þetta fyrir alvöru, bara að hlusta og taka eitthvað smá marka á að þarna verið að setja of mikið í eitthvað sem ekki nógu vel skilgreint á meðan allt og margir í þessari borg eiga sárt að binda. Ef þetta eitthvað flókið, þá veit ég eiginlega ekki hvað einfalt. Þannig að ég ætla nú enn og aftur að bara biðla til borgarfulltrúans, Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur, sem ágætlega held ég vel gefin og kraftmikil kona og borgarfulltrúi, að opna aðeins eyrun og augun fyrir það sem verið að segja og bara taka þátt í að skoða þetta og gera það með gagnrýni hugsun og losa sig eitt skipti fyrir öll við meðvirkni í þessu sambandi sem því miður bara landlægt vandamál í þessum meirihluta. Það borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og andsvörum þau lokið og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Páll Bartoszek. Virðulegi forseti, já, við vörðum störfin. Við vörðum störf hjá borginni með því að grípa ekki til uppsagna í miðri kreppu og við vörðum störf á einkaaðilum með því að viðhalda fjárfestingum í kreppu. Og við hjálpuðum fyrirtækjum með því að halda til streitu skattalækkunum sem boðað voru, jafnvel flýta þeim og fresta greiðslum. Og allt þetta var gert í samræmi við ráðningar sérfræðinga, í samræmi við áskoranir ríkisstjórnar og í samræmi við það sem opinberir aðilar eiga að gera í kreppu. Þessi ásetningur sem við tölum hér í dag líklega vonandi sá ásetningur sem kemur á versta ári COVID-kreppunnar. En hann ekkert annað en lýsing á því sem sveitarfélag að gera og á að gera til að takast á við kreppu. Þannig staðan núna og þannig verður hún á þessu ári líka. Og þetta hefur ríkið líka gert, svo það sé sagt. Ríkið hefur ekki tæklað kreppuna með uppsögnum, skattahækkunum eða stórfelldum niðurskurði. Hallinn hjá ríkinu á þessu tímabili mun verða það bil 500 milljarðar ef að trúa á greiningu sem gera það að verið. Það 500 milljón. Það þessar tölur. Og áður en fólk kemur hér og segir svo skal bara bæta benda annað, þá alls ekki tilgangur með þessari ræðu að reyna einhvern veginn að gera lítið úr því sem ríkið hefur gert, að gagnrýna það. Ef við ætlum að halda almennilega opinna og málefnalega umræðu ásetning og pólitík, þá verðum við að gera þá kröfu, hugmyndarfræðilega kröfu að fólk sé samkvæmt sjálfu sér, tali fyrir sama hlut á einu stað að öðrum. Flokkur minn, Viðreisn, stjórnarandstöðuflokkur á þingi. Við höfum ekki verið að gagnrýna ríkisstjórnina fyrir það að vera með hallarekstur á þingi. Við höfum ekki verið að segja hér 500 milljarða gat sem ríkisstjórnin hefur verið að búa til. Við höfum ekki verið að hvetja til ráðningarstopps eða stórfells niðurskurðar. Við höfum ekki gert það. Það væri bara kjánalegt. Maður verður að vera samkvæmur sjálfum sér og tala eins þar sem maður í völd og líka þar sem maður í hlutverki að gagnrýna. Stefnan verður skýr. Hver stóra myndin í þessu? Stóra myndin svo að tekjur drógu saman frá því sem áætlað var. Útsvar drógu saman 2,6 milljarða, aðra tekjur lækkuðu 4 milljarða frá áætlun. Launagjöld hækkuðu. Hefðu mátt bregðast við því, að sjálfsögðu hefðu mátt bregðast við því. Það hægt. Hvernig bregst maður við tekjutappi? Jú, með því að reyna að auka tekjurnar á móti, til dæmis með að hækka einhver gjöld. Hvernig væri hægt að bregðast við hærri launakostnaði, til dæmis með því að lækka, með því að segja upp fólki og skera niður. Það hefði svo sannarlega verið hægt. En það var ekki gert. Vegna þess að ég ekki á þeirri skoðun þegar stórhækka skatta í miðjum kreppum. Og fæstir hægri menn á þeirri skoðun. Ekki þeir hægri menn sem fara til með stjórn í fjármálaráðuneytinu. Og það bara fín og góð og gild ástæða. Hér hafa talað hægri og vinstri, það ákveðin munur þar á. En fólk getur líka verið þeirri skoðun það sé allt í lagi fyrir ríki að skuldsetja sig að hið opinbera í kreppum, en einfaldlega að leyfa einkaaðilum að njóta skattalækkana. Og við höfum verið að lækka álögur fyrirtæki í þessari kreppu. Og við höfum ekki verið að segja upp fólki. Og ég tel við höfum ekki átt að gera það. Og ég held að sé ekki hægt að standa hér og halda í fram að það sé einhver matarhólur sem hægt að finna öðru sem að grípa til þeirra aðgerða. Það einfaldlega ekki heiðarlegt. En það hefur kannski verið gerlegt. Margar okkar stofnunum fóru gegnum mjög mikilvæg þjónustustopp, ef svo maður segja. Heila stofnunum voru ekki opnar svo vikum skipti og í öðrum þá lást á sig niður í að stórum hluta. Fyrirtæki í þessari stöðu hefðu líklegast og mjög líklega hugleitt það að breyta þessum fjölda fólks sem vinnur hjá sér. Fyrirtæki hefur mörg gert. Áttum við að gera það? Áttum við að tæma launaskrárnar hjá okkur og fjölga fólki atvinnuleysisskrá á móti? Ég held að það hefði ekki verið skynsamlegt. Þannig að við gerum bara hið öfuga, fjölgum tímabundum störf hjá okkur,
Það var fjölgað 190 á velferðarsviði, 130 í skólum. Sumarstörfum var fjölgað vel yfir nokkuð hundruð. Svo styrktum við íþróttafélög og menningarfélög til að bæta fólki á sér. Þannig þetta voru bara mjög skýrar áherslur sem við fylgdum eftir. Mér langar aðeins að ræða hér 2 hluti sem hafa verið áberandi í umræðunni. Það annars vegar þessi umræða hvort tekjur hafi hækkað eða lækkað. Við erum öll fullorðið fólk, við kunnum að lesa, ég held að við séum öll sammála staðreyndir, en mér finnst kannski fullmikið tíma að fara í einhvern orð helgishátt. Auðvitað eru tvö skjöl sem skipta mestu máli þegar kemur að fjárhagsstjórn borgarinnar. Það annars var fjárhagsáætlunin sem gerð einhvern tímann fyrir áramót og síðan ársreikningurinn sem kemur eftir að viðkomandi fjárhagsári lýkur. Til þess að umræða sé gagnleg, þá auðvitað þurfum við að fara yfir það hvernig gekk að uppfylla viðkomandi fjárhagsáætlun og skoða frávik að henni, ekki að skoða frávik frá einhverjum árið þar undan. Það er ekki samanburð sem er gagnlegur neitt hátt. Þannig að við förum yfir umræðu, sjáum, við jukum okkar launa og gjöld út af hínu og þessu. Og ástæðan fyrir því að rekstrarniðurstaðan er ekki sú sem átt að vera, er að þetta hitt dróst niður á móti. Ég held að þetta sé fullkomlega skýrt að þetta sé rétt í samanburðinn og mér finnst svolítið skrýtið að gera mikið úr hinu. Svo er hitt þessi skemmtilega umræða ferðamálin og hvernig menn draga það allt saman upp. Og þar finnst mér að til þess að við getum verið örlítið heiðarleg, þá finnst mér gott að muna það að við eigum að reyna að setja fram, þó ég skilur sem pólitík, reyna að setja fram skoðanir móthreyfingupólitík á sanngjarnan hátt. Hér var ekki sett fram einhver skýrsla fyrir nokkur ári sem héldi fram að Reykjavík væri stór tap á ferðamönnum og það væri gott að losna við þá. Það voru þetta ekki þannig. En það var náttúrulega þannig að skýrslan fór í gegn hvaða áhrif þessi tiltekna grein hefði á fjárskriðum borgarsjóðs og það er bara eðlileg umræða. Og í þessari umræðu verður verið að minnast að ég sem kjörnfullur og allir aðrir lentu oft í umræðu frá fólki sem vildi til dæmis fara í ákveðnar fjárfestingar. Menn voru til dæmis að segja, hérna getum við örugglega byggt bara nýjan þjóðarleikvang, við erum þá svo mikla tekjur á ferðaþjónustunni. Við getum byggt skýli fyrir ferðaþjónustu aðila, við getum gert hitt og þetta, við hljótum að geta gert þetta svo mikið út af ferðaþjónustu tekjurnar svo rosalega miklu. Og það er ákveð svarið þessari spurningu að beinar tekjur á ferðaþjónustunni koma aðal til ríkisins. Og það er ekki rétt að heila gagnályktun frá því að segja að einhver hafi haldið fram að það væri best að losna við ferðaþjónustuna. Mér finnst það bara, ég skil pólitíkuna, en mér finnst ekki heiðarlegt að endurtaka það hvað ofan í æ. Virðulegur forseti, sama hvað við stöndum í pólitík, þá skulum samt gleðjast yfir því, og ég veit að við gerum það öll, að atvinnuleysi er að lækka. Það er mjög jákvætt og það er klárt auðvitað að þessi uppgangur sem nú vonandi verður að einkageirinn mun hjálpa okkur og mun verða sá aðili sem rífur okkur út úr þessu. Ég gleðst yfir því að sjá hótel rísa upp, nýjar vefverslanir sem selja alls konar dót verða til og nýja baðstaði frá nágrunum okkar í Kópavogi og Akureyri, Óskirhlíð og tónlistarhátíð og guð veit hvað eina. Það er bara gaman að sjá gróskunni í lífinu og gaman að sjá nýja veitingastaði sem bíða eftir því að opna á Laugaveginum. Máttur einkaframtaks sem mun leið okkur út úr þessu. En það er líka ljóst að þegar hann hefur tekið við sér þá þurfum við að huglega sér í borginni. Mikið af fólki sem við höfum ráðið er fólk sem við erum að ráða til þess að öfla við og minnka atvinnuleysi núna. Það er ekki víst að við getum haldið til streitu. Það er ljóst að við þurfum einhvern tímann að huga að hagræðingu og sjá til þess að rekstur verði öðrum megin. Það þarf ekki að draga úr og fækka á hagræða, það er morgunljóst og við verðum að vera hreinskilin með það líka. En að lokum, hér í Reykjavík þá gerðum við þetta það sem við þurftum að gera og erum að gera þetta. Við vörðum störfin, við tókum nauðsynlegt högg á borgarsjóð til að Reykjavík samfélag okkar kæmist í gegnum þetta allt saman. Og nú njótum við þess að það var út í vorið og bjartsýn og stolt af því sem við erum að gera. Og vegna þess að ég segi það nú óháða til pólitík að maður verður stundum bara glökkur á því að sjá mátt þessa samfélags til að takast á við erfiða hluti. En takk fyrir því ég er flókið málum mínu. Þá hefur borgarfulltrúi Pál Bartósek lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti. Ég vil þakka starfsfólki fjármála og áhættustýringarsviðs fyrir góða vinnu við þennan ársreikning. Ég vil enn og eftir þakka öllu starfsfólki Reykjavíkur fyrir góða vinnu síðasta árið við erfiðar aðstæður. Kærar þakkir. Ég vil líka þakka fyrir ágæta yfirferð hér í dag. Það hefur verið gagnlegt og áhugavert að hlusta á umræðuna.
En ég vil árétta ákveðið mikilvægt atriði sem tengist því sem hér til umræðu, sem hvernig beri að reka borgin okkar og hvernig hefur tekist til í erfiðum aðstæðum. Þó látið sé eins og málum sé einhvern veginn öðruvísi háttað, þá vil ég leggja áherslu á og undirstrika að Sjálfstæðisflokknum ekki treystandi fyrir styrkri fjármálastjórn. Hvorki hér né annar staðar. Hans helsta PR áráðursmarkmið að láta líta út fyrir að hann sé það. Að láta fólk trúa því að hann sé ofsalega ábyrgur þegar kemur að fjármálum, en hann það ekki. Að sama skapi lætur hann eins og allir aðrir séu gjörsamlega út úr kú þegar kemur að fjármálastjórn. Það heldur ekki rétt. Hvers vegna ég að nefna þetta? Jú, vegna þess að hann kemur hér upp undir mismunandi nöfnum og með mismunandi orðum en sömu skilaboðum sem standast ekki skoðun og það þarf bara að ávarpa það lýðræðisins vegna. Ekki til að vera leiðileg við ykkur sem hér eruð, þið eru mörg í raun alveg ljómandi ágætt og ég held ekkert fram að þið séu eitthvað slæmt fólk, alls ekki, en Sjálfstæðisflokkurinn og hans stjórnin ekki ábyrg, ekki heiðarleg, ekki góð. Það sem hefur komið fram í dag að flokkurinn hefði frekar viljað skera niður en að axla þá ábyrgð sem við ákváðum að gera í þessari efnahagskreppu. Jákvæð niðurstaða í Excel skiptir Sjálfstæðisflokkinn meira máli en líf fólks, atvinnustig í samfélaginu eða efnahagsástand samfélagsins. Þá vitum við það. Það hefur jafnframt komið fram að Sjálfstæðisflokkurinn hér í borgarstjórn hefði farið allt aðra leið en flokkurinn hefur farið hjá ríkinu og ekki hægt að skilja orðin öðruvísi en að fulltrúar í borgarstjórn hljóti að leggja fram vantraust á formann flokksins á næsta landsfundi enda gjörsamlega á öndverðu meiði við þá aðferðarfræði sem formaðurinn hefur notast við í fjármálaráðuneytinu. Það vitum við það. Það hefur jafnframt komið fram að flokkurinn hefði viljað halda að sér höndum og endurskapa þannig þá gríðarlegu viðhalds- og fjárfestingarskuld sem við sáum í síðasta hruni. Þá skuld sem við vorum rétt svo að ná að greiða niður þegar þetta ástand skall á. Þá vitum við það. Það ekki ábyrgt í núverandi efnahagsaðstæðum að fara í grimman niðurskurð ef hægt að forða því eins og fulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggja til. Það að mínu mati óábyrgt. Það ekki ábyrgt í núverandi efnahagsaðstæðum að láta innviðafjárfestingu sitja á hakanum eins og við sáum í hruninu ef það hægt að fara aðra leið. Það að mínu mati óábyrgt. Það ekki ábyrgt að kvarta yfir viðhaldsþörf og skemmdum á húsnæði í kjölfar viðhaldsskuldar vegna hrunsins leið og að gagnrýna fyrir of mikla innviðafjárfestingu. Það að mínu mati óábyrgt. Það ekki ábyrgt að sitja með hendur í skauti frekar en að fjárfesta í þágu efnahagslífs og atvinnuástands ef hægt að stíða við samfélagið í gegnum hremmingarnar. Það að mínu mati óábyrgt. Það ekki ábyrgt að státa sig af því að skila hagnaði í ársreikningi eins og bent hefur verið á að hafi gerst í einhverjum velvöldum nágranna sveitafélögum þegar við stöndum frammi fyrir einu mesta atvinnuleysi í sögu landsins. Það að mínu mati óábyrgt. Það ekki ábyrgt að láta velferð fólk sitja á hakanum í þágu aðeins betri afgangsfjármála borgarinnar, sérstaklega á tímum sem þessum. Það að mínu mati óábyrgt. Þetta óábyrgt hjal frá óábyrgum flokki. Það ekki bara óábyrgt, heldur líka hreint og beint skaðlegt. Það í raun algjör vitleysa að Sjálfstæðisflokkurinn standi fyrir ábyrga efnahagsstjórn. Hann stendur fyrir sérhagsmunagæslu, hann stendur fyrir spillingu og gæti ekki verið meira sama velferð einstaklinga. Þetta fyrirlít ég. Hann stendur fyrir þröngsýna og gamaldags nálguna efnahagsmál og þar sem hann við völd, veldur hann oft miklum skaða. Sjálfstæðisflokkurinn í raun kýli á samfélaginu. Hann hreint og beint hættulegur samfélaginu. Hann ekki ábyrgur, hann stendur ekki fyrir ábyrga fjármálastjórn, heldur stendur hann fyrir það að gata kerfin okkar svo fjármunir og eignir Hann ekki ábyrgur, hann stendur ekki fyrir ábyrga fjármálastjórn, heldur stendur hann fyrir það að gata kerfin okkar svo fjármunir og eignir almennings geti lekið ofan í þeirra eigin vasa. Það ekki ábyrgt, það ekki ábyrg fjármálastjórn. Sjálfstæðisflokkurinn ekki ábyrgur, hann stendur fyrir að láta heilbrigða skynsemi sitja á hakanum og halda að sér höndum á tímum sem þessum þegar skiptir mestu að hið opinbera axli sína ábyrgð. Það ekki ábyrg fjármálastjórn. Sjálfstæðisflokkurinn ekki ábyrgur, hann stendur fyrir það að búa til afgangi Excel á meðan velferð almenning situr á hakanum og á meðan fólk býr við langtíma atvinnuleysi. Það ekki ábyrg fjármálastjórn.
Sjálfstæðisflokkurinn er ekki ábyrgur flokkur og hann stendur ekki fyrir ábyrga fjármálastjórn. Sama hversu oft hann segist vera það, þá er hann það ekki. Sama hversu mikið hann þykist vera það, þá er hann það ekki. Það er bara þannig og ég upplifi að það sé á mína og okkar ábyrgð að árétta þetta svo fólk fari ekki að trúa þessum áróðri. Sjálfstæðisflokkurinn er ekki ábyrgur flokkur og hann stendur ekki fyrir ábyrga fjármálastjórn. Það er bara þannig. Punktur. Borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir andsvari. Já, takk. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir óskað eftir að veita andsvar. Ég get ekki orða bundist, sérstaklega í ljósi þess sem að borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir sagði áðan eftir að ég hafði haldið mína ræðu hér einelti þegar ég var að gagnrýna fjáraustur eins sviðsins. En þessi ræða, borgarfulltrúans Dóru Bjartar Guðjónsdóttir, er bara rosaleg. Þetta er bara skítkast dauðans. Ekki það að ég sé að halda eitthvað vörð hérna Sjálfstæðisflokkinn. Það er bara, við erum öll fólk hérna, en þvílíkt drullukast á einn flokk. Mér finnst þetta ekki boðlegt og ef eitthvað er einelti ítrekka, hvort sem er blöðum með hér, sem kemur frá sem borgarfulltrúa í garð einstaklinga og flokks, þá er það þetta. Og ég held við verðum bara að staldra hérna aðeins við og hugsa okkar gang því að bara ef við endur spilum þetta, lið fyrir lið, orð fyrir orð, þá hljóta allir menn að sjá að þetta er ekki mannsæmandi, hvorki hér né annars staðar. Þú skættir að fá að taka til máls undir fundarsköp líka. Borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir óskað eftir að svara andsvari. Forseti, ég get ekki séð að það sé einelti að gagnrýna flokk sem er valdamesti flokkur landsins og hefur setið við völdum meira og minna frá lýðveldisstofnun. Takk. Já, það er forseti vill á hverju það eru, Eyþór Vigdís. Eyþór Vigdís, gjör svo vel, úr sæti. Já, ég vil gera athugasemd við það að hér sé ræðutími misnotað með þessum hætti því að við erum ásátt við þá hefð að hér sé ræddur ársreikningur. Það er greinilegt að bæði borgarfulltrúinn sem talaði hérna áðan og forseti sem að stjórnaði hér umræðum voru ekki að fara eftir því og hér er verið að ræða eitthvað allt annað og ég geri bara miklar athugasemd við það að ræðutíminn ræðupúltið hér í borgarstjórn sem misnotað með þessum hætti. Að vera með ásakanir og dylgjur sem að í raun og veru fyrir þvert gegn siðareglum okkar og ræða ekki ársreikninginn. Og ég vil bara minna á það að við eigum að ræða ársreikninginn og ef það er ekki virt þá náttúrulega getum við alveg bara að fara að ræða eitthvað allt önnur mál hérna undir. Umferðarmál, húsnæðismál eða hvað einhver sé vondur í salnum. Og ég bara vil fá viðbrögð forseta hvort hann þykir þetta vera í lagi, af því hann er kosinn á okkur öllum. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, tekur þetta máls og fundarsköp. Forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Enn á ný gengur borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir fram með dylgjur og delringu hér úr ræðupúlti borgarstjórnar og það beinist allt gegn einu flokki. Ef hún hefur þessa persónulegu skoðun þá verður hún að hafa hana fyrir sig. Þetta er ekki boðlegt fyrir borgarstjórn Reykjavíkur. Við erum hér að ræða ársreikning 2020 og forseta bar að grípa inn í þennan orðaflaum sem að fór hér fram því að eins og oddviti sjálfstæðismanna sagði, forseti, þú ert kosin af okkur öllum með held ég einni hjásetu. Þú ert forseti okkar allra. En núna kannski skilum að það er kannski borgarfulltrúi sem að hefur látið hér á störfum vegna veikinda út af því að það er svo mikið andúð eða andstæða við hann í samfélaginu. Hún sagði sjálf frá því í blaðaviðtali. Ef að þetta er hugarflug og hugarheimur Pírata í Reykjavík. En þetta ber forseta að stoppa. Örn Þorláksson, vildir þú taka til máls við borgarfulltrúin?
Það er ekki búið upp á andsvör undir fundarskap föstudag. Næst er ákveðið að taka til máls Björn Gíslason borgarfulltrúi. Forseti hefur gefið borgarfulltrúa orðið. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er nú gaman að koma hérna í salin og sjá alla borgarfulltrúa hér í salnum. En þessi málflutningur sem að hér var viðhafður af borgarfulltrúanum sem var undan mér er náttúrulega fyrir neðan allar hellur. Og ég verð að segja það er mér algjörlega ótrúlegt að borgarfulltrúi eða forseti borgarstjórnar skuli ekki stoppa þennan orðaflaum sem að kemur úr munni þessa borgarfulltrúar. Er borgarfulltrúi í ræðu eða er borgarfulltrúi að gera? Ég er í ræðu. Gjör svo vel. Ég er bara að nefna þetta því þetta er algjörlega ótækt að menn hagi sér svona. Ef allir eiga að haga sér með þessum hætti, hvernig heldur það líti út? Forseti þarf að stoppa svona. En forseti, ágæta borgarstjórn, nú ætla ég að hefja lesturinn. Heildarskuldir Reykjavíkurborgar hafa aldrei verið hærri. Nú nema þær 386 milljónum króna en voru á síðasta rekstrarári 345 milljarðar króna. Með öðrum orðum hækkuðu skuldir samstæðu borgarinnar 41 milljarð króna á síðasta ári eða 3,4 milljarða í hverjum einasta mánuði. Óhætt er að segja að frá því þessi meirihluti tók við hafa skuldir samstæðu borgarinnar hækkað yfir 80 milljarða króna og það í mesta tekjugóðari Íslandssögunnar. Þessi staðreynd er raunar ótrúleg enda sagði meirihlutinn í svoköllum meirihluta sáttmála að þeir hygðust greiða niður skuldir á meðan efnahagsástandið væri gott. Það gerðist ekki og það á vakt Viðreisnar sem verður að teljast ansi óheppilegt fyrir þann stjórnmálaflokk sem gefur sig út fyrir að sýna ráðdeild en gerir það svo ekki. Höldum því til haga enda eiga skattgreiðendur í borginni betra skilið. Einu lengsta góðæristímabili Íslandssögunnar lauk fyrir rúma ári síðan. Fjölmargir nýttu sér tímann fyrir kreppu til að greiða niður skuldir, annað en borgin. En það gerði meðal annars ríkið. En nei, Reykjavíkurborg ákvað að safna 1 milljarð í skuldir á hverjum mánuði áður en kreppan skall á, þrátt fyrir að vera með flesta skatta í botni. Og það gerði hún í þessu sennilega lengsta góðæristímabili Íslandssögunnar. Ný gæluverkefni eru framundan eins og að setja 4.500 milljónir í bókasafn í Tryggvagötu eða Grófarhús eins og það er oft nefnt. Ekki er það vegna þess að það sé eitthvað að húsnæðinu eða það orði fyrir skemmdum. Nei, en kostnaðurinn er gríðarlega hár og ekki leggur fyrir hvað á að gera í þessum breytingum en helst hefur að það eigi að fara fram hugmyndasamkeppni málið. Nú sóun er víða og öll konumst við braggamálið sem var skólabókardæmi brul. Nú nýlega voru reist 5 smáhýs í Gufunessi sem kostuði 1,1 milljón fermetra og er það sennilega eitt dýrasta íbúðaverð á fermetr í Reykjavík. Að minnsta kosti jafnast það á við verð lúxusíbúða. Maður getur ekki annað en spurt sig hvort einhver heil brú sé í þessu. En ágæta borgarstjórn, ég held að borgarbúar eigi erfitt með að sætta sig við endalaust skuldsetningu borgarinnar ár eftir ár. Af hverju er borgin ekki að sýna fyrirhyggju í þessum skuldavanda og selja til dæmis malbyggingarstöðina Höfða sem er í samkeppnisrekstri og við ræddum hér á síðasta borgarstjórnarfundi. Nú Viðreisn hefur talað fyrir því að opinberir aðilar eigi ekki að vera að vasast í samkeppnisrekstri en samt eru þeir nú orðnir helstu málsvarar að hið opinbera. Reykjavíkurborg standi í slíkum rekstri. Í þessu samhengi má líka nefna gagnaveitu Reykjavíkur. En þegar öllu að botni hvolft er staðreyndin sú að borgin eyði meira en hún aflar og það getur engan veginn gengið til lengdar. Það sjá allir og það sjá allir borgarfulltrúar í þessum sal einnig. Forseti, ég vil loka máli mínu.
Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir óskar veita andsvar við ræðu hans. Forseti, hér er enn eitt dæmið óábyrga hegðun Sjálfstæðisflokksins sem að borgarfulltrúin Björn Gíslason myndist nú í raun á. Hann kaus nýverið gegn því að sett verða á fót heimili fyrir heimilislaust fólk, svokölluðu smáhýsi. Mér finnst það frekar óábyrgt. En mér langaði til þess að nefna það sem að borgarfulltrúin kom inn á og hneykslaðist mikið yfir minni ræðu. En í dag er ég búin að sitja undir því í marga klukkutíma að minnihlutinn tali að hve óábyrgur meirihlutin er í fjármálum í umræðu viðbrögðum við efnahagsstjórn og því er ekkert óeðlilegt við það að svara því bara tilbaka og fara yfir þá hegðun Sjálfstæðisflokksins þegar kemur að fjármálum. Þannig ég vil bara vísa á bug allri þessari gagnrýni en það bara sýnir það þegar við sjáum hve mikill fótur og fytur hafa verið uppi að fólk er mjög viðkvæmt fyrir þessu vegna þess að þetta er auðvitað allt saman áróður. Takk. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið veita andsvar og borgarfulltrúi Björn Gíslason óskar veita svara andsvari. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég hef ekkert kosið gegn smáhýsunum eða neinum þessum úrræðum síður en svo. Ég talaði mest um það í fréttum að það hefði þurft að nota peningana betur og fara betur með peningana í þessu úrræði. En varðandi það með þessa framkomu borgarfulltrúans Dóru Björk Guðjónsdóttur þá var það til skammar hér áðan og það er eiginlega hálf ömurlegt að þurfa að vera að ræða þetta með þessum hætti. Við erum allt og neðarlega hérna í trausti borgarstjórn og svona málflutningur sem á sér stað að hálfu borgarfulltrúa Dóru Björk Guðjónsdóttur, hún er bara til þess að lækka þetta traust enn frekar. Og ég var mjög óhress að forseti skuli ekki hafa tekið inni og gripið inni þetta. Sjálfstæðisflokkurinn er ekki hér á dagskrá, við erum að tala um ársreikningin. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir veitir andsvar öðru sinni. Forseti, ég vísa bara til fundargerð borgarráðs núna fyrir einhverjum tveim vikum síðan. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir veita andsvar öðru sinni. Og þá er andsvörum lokið og næst hefur óskað eftir máls Sigríður Arndís Jónsdóttir. Ef Sigríður Arndís Jónsdóttir fellur frá orði þá er klukkan 18:05 og næstur er óskað eftir máls Eyþór Ástráðsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég ætla nú ekki að hafa þetta löng orð. Ég hefði viljað að fulltrúar meirihlutans hefðu fjallað meira um ársreikninginn og minna um önnur mál. Mér finnst eftirtektarvert að sjá hvað þeir fulltrúar sem hér hefa talað að hálfu meirihlutans eru með bökum hildar og greinilega líður illa með þennan ársreikning og þessa stöðu. Það er eina skýringin á því hvernig þeir hafa hegðað sér hérna í dag. Það er ekkert annað. Hér eigum við að tala faglega og yfirvegað staðreyndir og tölur. Ákveðið að ræða bara einn hlut hér í dag ársreikning en þeir sem ekki treysta sér til þess á þessum stutta ræðutíma sem við höfum hér hvert og eitt, þeir greinilega er að forðast að ræða þar sem er til umræðu hér í dag. Og það dæmir sig sjálft. Það er bara þannig. Og því meiri sem að dónaskapurinn og dylgjurnar verða, því meira er það staðfest að meirihlutanum líður illa með þessa stöðu. Og hérna, það var talað um að við værum ekki til í stórar ákvarðanir hér fyrr í dag í umræðu. Ég vildi ræða það efnislega hérna í lokin. Við erum nákvæmlega flokkur sem er til í stórar ákvarðanir. Og við höfum viljað að borgin fari úr þessum samkeppnisrekstri sem hún er í fyrir milljarðatugi í gagnaveitunni og malbikunarstöðinni og ég skiljum ekki á hvaða vegferð þessi meirihluti er að vera að halda því til streitu á meðan að skortur á leikskólaplássum og bráðabirgðalausnir blasa við alls þar. Við viljum fara í stóra lausnir varðandi húsnæðismálin sem er allt og lítið rædd
og að það verði hér hagstæðalóður á ný, en það er engin lóð til ef einhver vill sækjum hér í Reykjavík. Þannig að við erum til í stóra lausni þar. Félagsbústaðir eru ósjálfbær rekstur eins og kemur glögglega fram hér í þeim skjölum sem við höfum skoðað í dag. Bæði varðandi reksturinn beint en svo líka vegna þess að viðhaldir ábóta vant eins og við höfum séð. Og við höfum komið einmitt með stórar hugmyndir varðandi þetta stærsta fasteignafélag landsins að íbúarnir geti búið við það öryggi að eignast íbúðir sem núna er í félagslega kerfinu. Það er dæmi stórar hugmyndir sem myndu breyta stöðu borgarinnar. Við erum líka að gera borgina skilvirkari og höfum komið margar tillögur þar að lútandi. Þannig að erum við til í stórar ákvarðanir? Já, við erum til í stórar ákvarðanir. Það er einmitt það sem vantar. Og þegar að meirihluta fulltrúarnir koma hérna upp og hrósa sér að því að, eða segja það að þetta sé vegna COVID útgjalda, þá verður að halda því til haga að útgjöld vegna COVID sem eru eyrnamerkt þar eru ekki nema rúmt 1% af heildarútgjöldum borgarinnar. Það er ekki einhverja miklar útgjaldaaukning, einhver mikil útgjaldaaukning vegna COVID. Ríkisstjórnin hins vegar var að halda upp í tekjutengdum atvinnuleysisbótum og öðru. Það voru stórar ákvarðanir og ég vil minna á það að við vorum tilbúin að taka stærri skref hér vegna þess að við stóðum saman að þessu fyrstu skrefum vegna COVID en það urðu aldrei seinni skrefin. Þau áttu sér ekki stað. Þannig að það eina sem hefur verið gert er að lengja í nokkrum gjaldögum en eins og við vitum þá er hengingarólin áfram hengingaról þó að lengt sé henni. Ég bara hvet þá sem að líður illa yfir þessum ársreikningi sem að hér er verið að leggja fram að líti í speil og velta því fyrir ykkur hvernig við getum bætt stöðu borgarinnar saman. Þannig vinna sveitarstjórnarmenn all land þegar þeir eru að takast á við vandann sem er verulegur. Það heyri ég á þeim sveitarstjórnarmönnum sem ég hef samskipti við víð um land. Þeir eru að takast á við erfiðan rekstur af ábyrgð. Ég er ekki að gera lítið úr vandamálunum, en ég er að gera lítið úr því að lausnirnar séu ekki farnar. Ég er að gera athugasemdir við það að það sé ekki tekið á vandanum. Honum er velt áfram. En það er vandinn með skuldirnar að þær þarf að greiða, eins og Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi kom inn á hér áðan. En nú er borgin farin að taka styttri og styttri lán. Langtíma fjármögnun er aðeins dýrari, þannig að til að lækka vaxtakostnaðinn þá fari styttri og styttri lán og yfirdrátt og strætó og fleira. Þannig að ég leyfi mér að segja að það er ekki bara verið að taka lán, það er verið að taka víxla. Og víxlar í musturinu er ekki góðir. Og ég óska öllum góðs gengis að takast á við þetta en ég bara vona að við getum gert það eins og fólk en ekki svona með einhverjum hroka og vandlætingu. Það nefnilega er ekki góðir faraskjótar. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi Alexander Brím hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hans. Forseti og ágæta borgarstjórn, það er reyndar alveg góður punktur að við ættum ekki að grípa til hroka og vandlætingar, ekki viljum við stíga á þær tær sem að Sjálfstæðisflokkurinn er með og það svið sem þau hafa að helga sér hvað best sem er hroki og vandlæting þegar að sannleikurinn sker of nærri hjartanum. Við skömmumst okkar ekki fyrir þennan ársreikning og við skömmumst okkar ekki fyrir að tilheyra þessu meirihluta og við skömmumst okkar ekki fyrir að taka þátt í samstarfi sem hefur beinlínis leitt til þess að Sjálfstæðisflokkurinn fær ekki með völd í borginni. Það er alveg gífurlega mikilvægt og markmið út af fyrir sig. Það er bara þannig. Ég er ekki búinn. Við erum stolt af því að tilheyra ábyrgum meirihluta sem bregst við með ábyrgum hætti í efnahagskreppu frekar en leggja áherslu á jákvæða niðurstöðu í töflureikni og við leggjum frekar áherslu á velferð almennings og velferð samfélagsins. Þau mega auðvitað gagnrýna okkar viðbrögð við kreppu og það er bara pólitík og það er bara eðlilegt, það er eðlilegt aðhald. En við hljótum þó líka með að gagnrýna þeirra sögu, þeirra viðbrögð þegar þau hafa verið við stjórn, þegar upp kemur kreppa. Það hlýtur að vera sanngjarnt að við berum saman það sem við gerum við það sem að þau leggja til, hafa gert áður eða má lesa út úr þeirra gagnrýni á okkar viðbrögð að þau myndi vilja gera í staðinn. Það hlýtur að vera bara eðlilegt, það hlýtur að vera bara pólitík. Og ef meirihlutinn er til umræðu og okkar stefna, okkar ákvarðanir, þá hlýtur hinn kosturinn líka að vera til umræðu. Það er ekki ómaklegt að gagnrýna flokk sem gagnrýnir okkur, það er bara pólitík.
Borgarfulltrúinn Alexander Briem hefur lokið við að veita andsvar og þá hefur óskað að svara andsvari Eyþór Lastrar Arnalds borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við erum að gagnrýna verkin. Við erum ekki að ráðast á fólkið. Við erum að gagnrýna það sem við sjáum hér í tölum og staðreyndum í ársreikningnum og skýrslu endurskoðanda og endurskoðananefndar. Ég sakna þess að það sé ekki farið að ræða það. Sagnfræði er góðra gjalda verð og við getum alveg rætt sögulegan bakgrunn Samfylkingarinnar sem mynduð af mörgum flokkum og hvað þeir gerðu einhvern tímann fyrir einhverjum áratugum. En það bara ekki á dagskrá þessa fundar. Og þeir sem kjósa að ræða eitthvað allt annað, þeir eru að afvegaleiða umræðuna. Ég saknaði þess að borgarfulltrúar skyldi ekki ræða efnislega þennan ársreikning og ég geri miklar athugasemdir við það að það sé verið að verja fundartímanum í eitthvað allt annað. Eina sem ég get lesið út úr því það að þeir fulltrúar meirihlutann sem hafa talað sé að forðast umræðefnið. Veitir þú ansvar öðru sinni, Alexander Briem borgarfulltrúi? Forseti, ég verð að segja að borgarfulltrúi sem ekki getur lesið annað út úr því þá ekki alveg nógu læs á aðstæður eða orð. Ég vil til dæmis benda á það að ég kom hér upp í minni ræðu áðan og fór þar vel yfir af hverju við gerum það sem við gerum, af hverju okkar viðbrögð eru eins og þau eru og af hverju við viljum ekki fara þá leið sem að Sjálfstæðisflokkurinn virðist vera að leggja til. Kom engin viðbrögð við því. Ég var síst jákvæðari gagnvart Sjálfstæðisflokknum en það fóru ekki allir upp í andsvör eða umræður fundarsköp við minni ræðu. Þetta virðist vera eitthvað persónulegt gagnvart odditanum, Dóru Björt. Ég vil líka segja það að það ekkert ómálefnalegt við það þegar að þið gagnrýnið það sem við höfum gert, að við gagnrýnum þá á móti það sem þið vilduð hafa gert í staðinn og bendum á hvernig það hefði verið verra, af því að það hefði verið verra. Takk. Borgarfulltrúi Alexander Briem hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og forseti minnir á að nota hefðbundin ávörp, nöfn og starfstitla þegar að borgarfulltrúi áherslu hér. Vill borgarfulltrúi Eyþór Lastrar Arnalds bara stutt. Gjörðu svo vel. Já. Ég held að sé bara ágætt að við séum að ræða þetta því að þessi upphlaup þau eru okkur til mikilla vansa, tel ég, og það er það sem við upplifum hérna í dag og þá náum við ekki að ræða aðalmálin. Ég hefði viljað að meirihlutinn notaði vald sitt því að hann er með völdin þannig að þeir fjóru flokkar sem eru í minnihluta kæmu miklu meira ákvarðanatöku heldur en hér er gert. Þannig það unnið í öllum öðrum sveitarfélögum. En þið hafið kosið að misnota valdið með þeim hætti að vinna ekki úr okkar tillögum, vísa þeim frá eða fella þær og það er ólýðræðislegt og óskynsamlegt. Borgarfulltrúi Eyþór Lastrar Arnalds hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Og þá síðastur á mælendaskrá borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, við erum nú að ljúka annarri umræðu ársreikning Reykjavíkurborgar fyrir síðasta ár sem að fer í sögubækurnar ekki vegna þessa ársreiknings heldur vegna heimsfaraldurs koronaveiru og þeirra áhrifa sem sá faraldur hefur haft á hagkerfi heimsins, hagkerfi Íslands, hagkerfi borgarinnar. Stóra spurningin sem lá undir á síðasta ári var hvernig rétt að bregðast við og ég er sannfærður það að viðbrögð borgarinnar voru rétt. Hér á fundinum hefur kannski kristallast ákveðin ágreiningur sem ég bið borgarfulltrúa að hugleiða að við erum að tala orðið ábyrgð og það er notað svolítið á báða bóga og andstæð þess að eitthvað sé óábyrgt. Og þá verðum við að spyrja okkur hver hin ábyrga leið í gegnum faraldurinn og efnahagslega áhrif hans átti að vera. Var hin ábyrga leið að standa með rekstrinum eða skera niður? Var hin ábyrga leið að fjölga störfum í samvinnu við Vinnumálastofnun til þess að koma til móts við þá sem voru atvinnulausir eða gera það ekki? Var hin ábyrga leið að auka í fjárfestingar og taka lán fyrir því eða var það ekki? Þetta kjarni þess sem að
í mínum huga er ábyrgð eða ekki ábyrgð gagnvart þeirri stöðu sem við höfum verið í. Og ég er afskaplega stoltur að við stóðum með starfseminni, stóðum með verkefnunum, stóðum með þjónustunni, stóðum með þeim sem eru atvinnuleysir, stóðum með fyrirtækjunum sem að mörg hver hafa verið að berjast í bökkum, stóðum með þeim sem að þurftu á því að halda við kemum til móts við greiðsluvanda, en líka fórum í það fullt sjálfstraust að setja fram áætlanir til næstu ára aukna fjárfestingar í þágu umhverfisins og græna plansins, í þágu hagkerfisins og efnahagslífsins, í þágu samfélagslegu verkefna og þjónustu við borgarbúa í skólum, í velferð, í menningu, í íþróttum, í þeim verkefnum sem borgin stendur fyrir. Samstarf er auðvitað alltaf lykil atriðið þegar við búum í borg og hlusta á sjónarmið annarra. Samtalið í þessum sal verður stundum átakasamt, en það sem mestu skiptir er að við vinnum úr stöðunni sem er í hagkerfinu og í borginni með fólkinu fyrir utan þennan sal, og ég held að við höfum gríðarlega góðan grunn til þess í græna planinu og langtíma áætlunum Reykjavíkurborgar sem byggja á rökstuddri nálgun það hvernig er skynsamlegt og best að bregðast við efnahagslegu áfalli eins og þessu, en líka koma okkur hraðar inn í græna framtíð og takast á við þau lykilverkefni sem bíða okkar í húsnæðismálum, í velferð, skólum og umhverfismálum. Þannig að það er með miklu stolti sem að við leggjum fram þennan ársreikning. Já, hann er í mínus. Við vissum það fyrir ári síðan að hann yrði það. Við vissum ekki hvað mikið. Hann er í minni mínus sem við bjuggumst við þegar við vorum að reikna sviðsmyndirnar. En hann endurspeglar að við erum að takast á við ástandið af ábyrgð og festu, erum að nýta okkur sterka stöðu borgarinnar til að halda því áfram næstu ár, og við ætlum að beita borginni með markvissum hætti og skýrri framtíðarsýn til þess að auka lífsgæði, koma okkur eins hratt út úr núverandi stöðu og hægt er inn í bjartari og betri tíma. Og ég get ekki neita því að þegar ég fekk seinni Pfizer-skammtinn rétt fyrir hádegi í morgun, að þá horfði ég til sólar, tók sólgleraugun niður og horfi bjartsýnn inn í sumarið. Ekki bara fyrir mína hönd, heldur fyrir okkar allra hönd og borgarinnar. Borgarstjóri Davíð Björn Eggertsson hefur lokið máli sínu og þá hafa fleiri ekki gott sér. Það er ekki, það verður að biðja andsvar á meðan á ræðu stendur. Já, þá er umræðu lokið og mælskrá tæmd. Fyrir liggur að samþykkja ársreikning Reykjavíkurborgar fyrir árið 2020, samanber annan lið fundargerðar borgarstjórnar frá 4. maí 2021 og verður nú gengið til atkvæða. Reikningur er þá borinn upp við atkvæða, fyrst hér í sal og svo mun forseti óska eftir afstöðu þeirra borgarfulltrúa sem sitja fundinn í gegnum fjarfundabúnað. Þau ykkar sem samþykkja að staðfesta ársreikning Reykjavíkurborgar frá 2020 við að gefa merki. Já, við erum samt með fyrirvara, þessi áritum við fyrirvara. Því er komið fráfæri, þau sem móti kunna vera, og þá verður gert nafnakall. Sigríður Arndís Jóhannsdóttir. Já, samþykkja. Hildur Björnsdóttir. Samþykkt með fyrirvara. Og þá er reikningur samþykkt með 21 atkvæði, 2 greiða ekki atkvæði.
Fleira liggur þá ekki fyrir þessum fundi og er fundi slitið klukkan 18:21. Fyrir áætlun.